Афанасьев Егор Афанасьевич 1934 сыллаахха Үөһээ Бүлүү Мэйигэр төрөөбүтэ. 1954 сыллаахха орто оскуоланы бүтэриэҕиттэн хаһыат үлэһитэ. 1958 сылтан республиканскай хаһыаттарга эдэр коммунистка, Кыымҥа, Саха сиригэр корреспонденынан үлэлээн, төрөөбүт республикатын үгүс оройуоннарыгар сырытта. Хабаровскайдааҕы үрдүкү партийнай оскуола журналистскай отделениетын бүтэрбитэ. Элбэх брошюралар, ол иһигэр «Рационализатор», «Дьонум барахсаттар», «Сэрии тулаайаҕа» диэн очеркалар кинигэлэрин автора. Егор Афанасьев Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах гражданина. Олоххо туох суоҕай? Кэпсээннэр, очеркалар. Бүлүү, 1997 сыл. Эдьиэй, эн олоруох тустааххын. Егоровтар ийэлэрэ Мария Гаврильевна хас телефон тыаһаатаҕын аайы сүрэҕэ субу айаҕар тахсыахтыы мөхсөр буолан барбыт. Барыта 11 оҕоломмутуттан урут биирэ суорума суолламмыта. Аны билигин Дьокуускайга олорор ыал кыыһа Танята күннэтэ мөлтөөн иһэрин туһунан СГУ-га медицинскэй факультекка үөрэнэр Дунята телефоннуу турар. Бэҕэһээ икки атаҕа баҕана курдук истэ, хараҕа кулгааҕа мөлтөөтө диэбитэ. Икки бүөрэ тэҥҥэ мөлтөөн иһэр. Өрүһүйэр кыах биир эрэ баар үһү. Хаана сөп түбэһэр донор бүөрүнэн солбуйдахха эрэ өрүһүллүөн сөп. Онно бииргэ төрөөбүт инитин, балтын дуу гиэнэ барыа этэ диэбит үһү эмтиир бырааһа. Ити киэһэ аһыы олорон Мария Гаврильевна бастыҥатын көннөрө-көннөрө Телефон мин суохпар тыаһаатаҕына, ийэтин киэнэ сөп буолуо дуу диэн ыйыттын эрэ, ол кырдьаҕас киһи гиэнэ хайыа баҕайы эбитэ буолла диэбитэ. Остуолга олорооччулар бары саҥата суох буола түспүттэрэ бэйэ-бэйэлэрин сэрэнэн көрсүбүттэрэ. Эйиэнэ да бэрдэ суох буолбаат, хайа уонна кырдьаҕас киһи клетката ол эдэр киһи гиэнин кытта хантан сөп түбэһиэҕэй Аны иккиэн диэн баран аҕалара Сөдүөт остуолуттан туран хоһугар киирэн сыппыта. Ити киэһэ Дьөгүөрэптэр бары эрдэ сыппыттара. Ким да утуйбут муннун тыаһа өргө диэри иһиллибэтэҕэ. Олортон саамай хойут Люба утуйбута дуу, суоҕа дуу. Элбэҕи да эргитэ санаабыта. Иллээх, эйэлээх оҕо саастарын, Танялыын саас ньургуһун хомуйалларын, сайын Дьоло саппыкы фермаларыгар ынах хомуйалларын, ньирэй көрөллөрүн, сүксэ-үксэ уолаттары кытта саабылаһан оонньуулларын, онтон улаатан, үөрэнэн, Таня библиотекарь идэлэнэн Дьокуускай уолугар кэргэннэнэр үөрүүтэ-көтүүтэ, онтон оҕолонуулара, сайын уоппускаларыгар кэллэхтэринэ Сардааналара Любаттан түспэккэ да ол айдааны буолааччы. Бары Бөкөөс ферматын аттынан киэһээҥҥи бүлүүлэригэр сөтүөлээн, сылаас уунан ысыһан үөрэллэрэ-көтөллөрө. Люба ону көрө-көрө Таня дьоллоох, балтым олоҕор табыллыбыт дии саныыра. Таня барахсан ол бэйэтэ билигин биир эрэ өрүһүллэр түгэннээх. Ол түгэн мүччү тутулуннаҕына Сардаана тулаайахсыйар, кэргэнэ оҕолоох огдооботуйар. Оннук эрэ буолуо суохтаах. Таня өрүһүллүөхтээх. Ити нөҥүө күнүгэр Люба Ороһу предприятие директора Василий Поликарповичка кабинетыгар киирэн саҥата-иҥэтэ суох умса көрөн олорбута. Василий Поликарпович Люба балта Таня ыалдьарын туһунан урут истибитэ, онон сэрэммит курдук «Хайа Люба туохтан соҥуйдун? Балтыҥ өрүттүбэт дуо? Балыыһаҕа көрөр киһи наада диэбиттэр, онно мин эрэ бардахпына хатаныыһы. Оччоҕо бастаан отгуул биэриим, онтон салгыы хайдах буоларгытын көрөн баҕар, быһайын туһамматах уоппускаҕын биэриэхпит диэбитэ. Сайыҥҥы үүт ас үгэнин саҕана Любовь Федотовна курдук үчүгэй специалист тэрийээччитэ барара чэпчэкитэ суоҕа да Василий Поликарпович бирикээһин кинигэтин ылбыта. Люба балтыгар бүөрүн биэрэргэ быһаарыммытын, Таняны эмтиир быраас истэн баран өр саҥата суох олорбутун уонна сэрэммит курдук туттан олорон, киниэхэ бүөрү, атын киһи бүөрүн олортоххо үчүгэй буолуон туһунан ким эйиэхэ эппитэй? Балтым Дуняҕа эппит этилэр. Бүөргүн биэрэрин туһунан дьоҥҥор, кэргэҥҥэр эппитиҥ дуо? Дьоммор эппэтэҕим, кэргэним суох. Ыарахан операция, баҕар иккиэҥҥитигэр табыллыа суоҕун эмиэ сөп. Оччоҕо Оччотугар да кэмсиниэм суоҕа, оннук бүөрү биэрии, онтон үчүгэй буолбут ыарыһахтар бааллар эбит. Киһи биир бүөрүнэн олорор түбэлтэтэ эмиэ үгүс. Кини Таанньа, мин балтым, өссө кэргэннээх, оҕолоох. Онон кини олоруохтаах, диэн баран быраабыка диэн ылыныы диэбит курдук көрөн олорбута. Балтыгар Таня эттиҥ дуу? Этэ иликпин. Ылыныа дуо? Ол эрээри үнүр биир эмэ дьон биир эмиэ дуонар көстүө дуо? Биир эмэ дуонар көстүө дуо диэх курдук ыйыппыта. Биһиги ол-бу оһолго түбэспит киһиттэн ылыахха сөп этэ диэбиппит. Эйиэнигэр кэллэҕинэ туох диэбитэ буолла? Дьэ оччоҕо эн бүтэһиктээхтик быһаарыммыт буоллаххына, маннык гыныахха диэн баран быраас туран кэлбитэ. Эн анализтан, оннук түгэҥҥэ наада буолар бэрэбиэркэни барытын оҥоробут, ол кэннэ дьэ этиэхпит. Операция Саратов куоракка эрэ оҥоһуллар. Биһиги дьону ыыта онно ыыталыыбыт. Соторутааҕыта Абыйтан уонна Сунтаартан барбыттара. Билигин операцияҕа бэлэмнэниигэ сыталлар. Дьолго Люба тиийэн көрүөҕүттэн Таня улахан кризиһэ быстах бириэмэҕэ ааһан атаҕын илиитин испитэ тардыбыта. Хараҕа да сырдаабыта, кулгааҕа да син балачча истэр буолбута. Люба баһаарта маҕаһыынтан фрукта булан сиэтэрэ, күнү-күннүктээн оҕо саастарын, дьоннорун тустарынан иэйэн туран кэпсэтэллэрэ. Киэһэтин чуумпу эрэ буоллар таһырдьа бэс чагдаҕа тахсан олороллоро. Таня эн биһи өйүүн Саратовтыыр буоллубут. Мин бары аналиһы бардым, барыта сөп үһү. Хааммыт үкчү группалаах, сүрүн ирдэбиллэргэр эппиэттиир донор мин үһүбүн. Табахтаабаппын, арыгыны испэппин, кэргэним суох. Онон докумуоммутун барытын бэлэмнээтилэр. Люба өрүһүспүттүү Таняттан харда тылы этитэр түгэн биэрбэттии түргэнник кэпсээн бүппүтэ. Оо, үлүгэр эбит онтон. Эн Баҕар мин биир эмэ сыл барыым даҕаны, табыллыбатын эйиэнэ, оччоҕо мин оҕобун эн көрөҕүн дуо? Тоҕо урут тэппэт тэҥий диэн баран сар түспүт хараҕын уутун платогунан бокуойа суох оттубута. Уоскуй Таня, элбэх дьон биир бүөрүнэн олороллор, мин да олоруоҕум. Быраастар барыта иккиэҥҥитигэр этэҥҥэ буолуо дииллэр. Уонна эн соҕотох буолбатаххын, оҕоҥ, кэргэниҥ, ийэбит, аҕабыт. Ийэбитигэр эттиҥ дуо? Суох, көннөрү Таня Саратовка эмтэнэ барар буолла, онно миигин көрөөччүнэн, арыалдьытынан ыыталлар диэтим. Ийэлээх аҕам үөрүүлэрэ сүр. Үтүө сүрэхтээх Любаны Саратов куорат балыыһатын неврологическай отделениетын үлэһиттэрэ олус истиҥник көрсүбүттэрэ. Манна эмиэ операцияҕа бэлэмнэнэн ыйтан ордук бэлэмнэммиттэрэ, эмтэммиттэрэ. Элбэх аналиһы барбыттара. Били урут кэлбиттэриттэн биирдэстэрэ табыллыбакка өлбүтэ. Биирдэ Биирэ киһи үөрүөн курдук барыта этэҥҥэ ааһан сотору дойдулуур буолбуттара, уочарат Любалаах Таняҕа кэлбитэ. Эппиппит, эһиги баҕарбыккыт курдук операция барыта этэҥҥэ диэн хирург Александр Борисович Полисо, Полизов сүр эйэҕэстик мичээрдээн турара. Любовь Федотовна аны сүүрбэччэ хонугунан дойдулуоҥ, Татьяна Федотовна эн үтүө сүрэҕиҥ курдук балтыгар биэрбит бүөрүҥ да Таняҕа уһун дьоллоох олоҕу хааччыйдарыгар биһиги эрэнэбит. Биһиги отделение үлэһиттэриттэн Люба сүүнэ улахан баһыыбата тут. Диэн баран Александр Борисович нуктаан эрэр Люба сымнаҕас чачархай баттаҕын имэрийбитэ. Егоровтар ыраах Саратов куораттан переговор кэтэһэ сатаан баран бэйэлэрэ телефоннарга күһэллибиттэрэ. Онуоха хирург Полизов Танялаах Люба иккиэн операцияны этэҥҥэ аастылар. Амарах сүрэхтээх Люба дьиҥнээх хорсун киһи эбит. Кини аны уонча хонугунан мантан дойдутугар көтүөҕэ. Таняны саҥа бүөрэ хайдах олохсуйан эрэрин чинчийиэхпит, онтон өссө эмтиэхпит. Онно үчүгэй буоллаҕына дьэ ый кэриҥинэн дьиэтигэр атаарыахпыт. Герой ийэ Мария Гаврильевна аҕата Федот Васильевич сэрэйбиттэрин курдук буолбутуттан дьэ нус-хас буолбуттара. Кинилэр Любалара ураты амарах, аһыныгас, үтүө сүрэхтээх олус эрэнэр, итэҕэйэр этилэр. Ол гынан баран итинник түгэҥҥэ ким да кимиэхэ да туох да диир кыаҕа суоҕа. Любалаах Таня билигин иккиэн үтүөрэн үлэлэригэр сылдьаллар. Таня өссө быйыл былырыын көмүскүөхтээх үрдүк үөрэҕин дипломнай үлэтин бүтэрбитин туһунан дьонугар телефоннаабыта. Хорсун быһыы. Мин бэйэм төрүт Нам нэһилиэгэр төрөөбүт, үөскээбит киһибин. Журналист Егор Афанасьев суруйар Егоровтарын кытта Балаҕаннаахха биир алааска олорбут, чугас билэр ыалым, төһө да Нам киһитэ буолларбын олохпунан уонна үлэбинэн сибээстээн оройуон киинигэр арахпытым 38 сыл буолла. Намҥа биирдэ эмит аймахтарбар сылдьаары быһа охсон ааһар буоламмын, оҕо улааппытын билбэппин. Тоһоҕолоон чорботон эттэххэ, холхуос, сопхуос хоһуун үлэһиттэрэ Мария Гаврильевна, Федот Васильевич уонча оҕону бэйэлэрин харыстаммакка хара ньуура Суох, түүнүн-күнүн, тоҥоллорун-хаталларын, аччыктыылларын аахсыбакка, икки харыларын күүһүнэн үлэлээн, үөрэттэрэн атахтарыгар туруордулар. Мария да Федот да оҕо саастара сэрии курас, аччык ыар кэмнэригэр түбэспитэ. Онуоха эбии тулаайах үөскээн инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан курдук наһаа эрэйдэнэн иитиллэн үөрэммэтэхтэрэ. Иккиэн эдэр саастарыгар ыал буолан дьиэ тэринэн, сүөһү ииттэн уонча оҕону төрөтөн, бэйэлэрэ үйэлэрин үксэ фермаҕа үлэлээн, оҕолорун иитэлээбиттэрэ, Нам бастыҥ ыала буолбуттара. Мин икки сыллааҕыта 1989 сыллаахха Егоровтарга Мария Гаврильевнаҕа, Федот Васильевичка оҕолорунаан баалларга сылдьан налыччы кэпсэтэн чэйдээн ааспытым. Хас да ыанар ынахтаах, уонча сибиинньэлээх, массыыналаах бырбааччыга олороллоро. Кыыстара Люба Ороһуга зоотехника эбит этэ. Бэйэтин тылыттан-өһүттэн иһиттэххэ үлэтин сөбүлээн, табыллан үлэлии сылдьара. Кинини кытта сэргэстэһэ олорон ону-маны үлэни кэпсэппиппит. Люба доруобай көрүҥнээҕэ, үчүгэй буһуу-хатыы хааннааҕа, испэр үчүгэй оҕо эбит диэн үөрэ санаабытым. Ол Люба барахсан бэйэтин олоҕор улахан кутталлаах, эндирдээх мүччүргэннээх быһыыны оҥорон күүстээх биир санааны ылынан улахан хорсун быһыыны оҥорбутун сөҕөбүн. Биһиги ыччаттарбытын улахан кыахтарын үрдүк өйдөрүн-санааларын көрдөрүүлэрин холобура бу. Кини операцията санаа хоту этэҥҥэ ааһан билигин соҕотох бүөрүнэн олорор. Люба бэйэтин үтүө санаатын толорон бииргэ төрөөбүт балтын Татьяна Федотовнаны мүччүрүйбэт иэдээнтэн быыһаабыта, бэйэтэ биир бүөрүнэн хаалан амарах сүрэхтээҕинэн үрдүктүк сыаналанарын ким баҕарар өйдүөхтээх. Бу өй-санаа саха норуотун чиэһин көтөҕөр аналлаах. Маннык быһыы хайа да омукка суох. Ордук билигин быһыы-майгы айгыраан турар кэмигэр, онон үөһээ правительство билиитигэр тиэрдиэххэ наада. Аны билигин Люба, Таня улахан уустук операцияны ааспыттарын быһыытынан кинилэргэ улахан материальнай, моральнай, социальнай көмө оҥоһуллуохтаах. Доруобуйаларын чөлүгэр түһэриэхтэрин наада. Саамай кылаабынайа тымныйбат тара, долгуйбаттара наада. Кыаллар буоллаҕына куруорка, профилакторийга эмтэнэллэрэ наада. Бэйэни наһаа күһэйэн күүскэ үлэлииртэн туттунуу режиминэн үлэлиэххэ. Люба үлэлиир коллектива үчүгэй, баар-суох бастыҥ үлэлээх тэрилтэбит. В.П. Егоров салайан харыстаан, учуоттаан үлэлэтиэ диэн эрэниэххэ сөп. Киһиэхэ саамай наадалаах баайа доруобуйа буолар. Эдэр киһи иннэ киэҥ, уһун. Билигин төһө да буккуллубуппут иһин, олох оннун булуоҕа, бар дьон куһаҕантан үчүгэйи араарыаҕа, эрэйдэннэҕинэ өй киириэҕэ. Онон билигин усталааҕы, кэскиллээҕи санаан олоруохха. Баҕарабын, дьоллоохтук барыта этэҥҥэ буоларыгар герой ийэ Мария Гаврильевна хоһуун аҕа Федот Васильевич иккиһин төрөөбүт курдук үөрэн-көтөн олорон үлэлээҥ, барыта этэҥҥэ ааһыа. Ыс Докторов Саха АССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Үөһээ Бүлүү хаһыаттан. Таня операцияланнаҕын үһүс сылыгар балта Любаттан ылан олордуллубут бүөрэ букатыннаахтык аккаастаан күн сириттэн күрэммитэ. Кини олоҕун тиһэх күнүгэр дылы тапталлаах балтыгар Любаҕа махтана сыппыта. Үтүө сүрэхтээх балыстаах буоламмын өссө аламай маҥан күннээх аан дойдуга икки сыл кэриҥэ олорор, үөрэхпин бүтэрэр, оҕом арыый ойолло буоларын көрөр дьоллоннум. Этэллэрин курдук үрдүк айыы уонна тойон таҥара баар буоллаххытына, мин эһигиттэн көрдөһөбүн Мин уонна оҕом Сардаана таптыыр да таптыыр кэргэним, биһиги дьолбут, үөрүүбүт туһугар тус бэйэтин олоҕун да харыстамматах, үтүө санаалаах тапталлаах балтым Люба уонна кини ииттэр кыысчаана кырачаан Валя уһун дьоллоох олороллоругар бука диэн көмөлөһүҥ, саатар кинилэр уһун үйэлэнниннэр, олох үөрүүтүн биллиннэр диэн көрдөһө сытан өлөөхтөөбүт этэ. Любалаах билигин үһүөлэр. Эдьиийин Настята, бэйэтин Валята быйыл саҥа дьиэҕэ киирэн күө бырааччы ыаллар Люба музейга үлэлиир, дьоно-сэргэтэ намнар ытыктыыр киһилэрэ. Софрон Докторов хаһыакка суруйуутун сэҥээрэн нэһилиэгин салалта бу чэпчэки үлэни булан биэрбиттэрэ. Бүөрэ төһө да ыалдьыбат курдугун иһин соҕотоҕо дьайан буолуо кыра да түбүккэ улам сылааргыыр буолан иһэр. Ону Люба олоххо дьулуура оҕотун улаатыннарар, киһи оҥорор санаата баһыйан билбэтэҕэ буоларга кыһанар. Онуоха эбии Валята чобуота, ону-маны билэргэ дьулуура, уоһун оҕотун чорботон олорон уруһуйдуура, онтун үчүгэйдик таҕыстаҕына үөрэн сигэйиктэнэрэ кыра сылааны билиннэрбэт буолуон буолан эрэр киһи. Бокуонньук Таанньа дьоно эмиэ этэҥҥэлэр, күтүөттэрэ саҥа кэргэннэммит, Егоровтар үөрэхтэрин иһин Ол саҥа кэргэнэ Таняларын Сардаанатыгар ураты истиҥ, эйэҕэс үһү. Онно Егоровтартан хас да киһи Дьокуускайга кинилэргэ сылдьан билсэн, итэҕэйэн кэлэннэр нус-хас олороллор. Никон киһи кэрэмэһэ, эмчит ааттаах этэ. Очерк. Никон Алексеевич Васильев Никон ойуун туһунан балачча суруллан эрэр. Ол аайы кини киһи быһыытынан кэрэтин, эмчит быһыытынан киэҥ билиниини ылбытын кэпсииллэр. Мин кинини бастаан 1965 сыллаахха сайын дойдутун Боотулуу ыһыаҕар көрсүбүтүм. Кинини элбэх киһи эргийэ көрө сылдьаллара, онтон түһүлгэҕэ дьону олордуу буолбута. Онно мин билсэр баҕаттан кыбылла-кыбылла киниэхэ чугаһаабытым. Ону дьиктиргии көрөн быһыылааҕа «Тукаам, бу эн ким оҕотоҕун, мин билбэппин» диэн баран холтуунун таһааран бытыгар сыыһырымаары биир илиитин тарбахтарынан үөһээ бытыгын аллараа баттаан баран хаста да өрө сыҥсырыйбыта уонна эйэ нэмнээхтик мин диэки хайыспыта. Онуоха эр ылан «Никон Алексеевич, мин оҕоҕун кытта бииргэ детдомҥа сылдьыбыппыт, ол гынан баран билигин кини ханнатын дьэ билбэтим» диэбитим. Аата кимин, кини туох бэлиэлээҕин өйдүүгүн дуо диэн бэркэ сэргээбит, дьиктиргээбит көрүҥнэммитэ уонна кулгааҕын чугаһатан сыста түспүтэ. Аата Өлүөскэ Васильев диэн этэ уонна уҥа кулгааҕыттан саҕалаан сүнньүгэр дылы кып-кыһыл мэҥнээх этэ. Оҕонньорум миигин сонно тута бэйэтигэр ыга тардыбыта уонна сүр истинник ибигиритэ-ибигиритэ «Ээ, оҕом үөдээннээҕэ доҕоро эбиккин, дьэ ол кини мин Өлүөскэм, мин биэрбит бэлиэм буолуохтаах. Мин Хаайыллыбытым, ийэбит өлбүтүн кэннэ детдомҥа киллэрбит этилэр. Ол мин Өлүөскээм, мин кинини сэттэлээҕиттэн көрө иликпин. Билигин Хабаровскайга байыаннай заводка үлэлиибин диэн суруйбуттаах. Кэргэннээх, оҕолоох үһү. Оҕонньорум хайдах эрэ уйадыйбыт көрүҥнэммитэ. Кэлэн көрүс диир ээ, онно мин барыам баара дуо, кини кэлиэх этэ буоллаҕа. Дьэ детдомҥа хайдах сылдьыбыккытый, көрсүө этэ дуо? Көрсүөтэ, аҕыйах саҥалааҕа, үөрэҕэр да үчүгэй этэ. Онтон сэттис кылааһы бүтэрээтин Улан-Удэҕэ техническэй училищеҕа ыыппыттар этэ. Мин ол иннинэ детдомтан үүрүллэн ускул-тэскил барбытым. Бука онтон ол Хабаровскайга байыаннай заводка түбэспит буолуохтаах. Дьэ ол мин оҕом, мин Өлүөскэм. Кыратыгар да сүр боччумнаах, түс-бас киһи этэ. Ийэтэ бокуонньук оҕом аҕатын курдук дии-дии олус таптыыр буолара. Бука оҕо эрдэхпинэ мин да оннугум чахчы. Биһиги Никон Алексеевичтыын бастаан дьиэтинник билсибиппит. Ол күн миигин бэйэтин ааттыттан араарбатаҕа. Киэһэ дьиэтигэр киллэрэн кэргэнэ Марияны кытта билсиһиннэрэригэр «Көр, бу оҕо мин оҕобун Өлүөскэбин кытта бииргэ детдомҥа сылдьыбыт эбит. Онон оҕобут курдук көр, бу түүн манна хоннун. Маайа, оҕом доҕорун кытта көрсүһүү аһылыгын үчүгэйдик буһар диэн буолта. Дьэ итинтэн кэлин Боотулууга сырыттарбын эрэ, кинини кытта көрсүһэн дуоһуйа кэпсэтэр сороҕор хоноҕор үгэстэммитим. Биирдэ ыксаан сылдьыбатахпар оройуоҥҥа киирэ сылдьан, өнөр сылдьыбатаххын истэн баран туохтан хомойдоҕой диэбитим ээ. Тиийдэргин эрэ сылдьар буолуу, хата сайын олохсуйар сайылыкпар биирдэ эмэ тиийэн ыалдьыттаар. Мин ыарыкчааным дойду бөҕө диэтэҕиҥ. Булдаһа, онно кутум-сүрүм ордук тохтуур сирэ. Тиийдэххинэ бука диэн өрөөр, диэн көрдөспүтэ. Кырдьаҕас көрдөһүүтүн ылынан биир сайын атырдьах ыйыгар Боотуллуур ытык кырдьаҕастара Иона Данилович Анисимовтыын уонна биир оҕолоох үс буолан тиийбиппит. Оҕонньорбут ойуур алааһыгар киэһээҥҥи омурҕаныгар собо үөлэн олорор этэ. Дьэ үтүө дьон дорооболоруҥ, үлэҕим курдук оҕом Өлүөскэм доҕоро сарсын өрөөн сынньанан барар инигин, оҕом дьоно да мин ити көрдөһүүбүн ылыныаҕа, боччумнаах эр дьону кытта сэлэспэтэх ыраатта. Дьонум бары оҕо да дьахтар. Оҕонньоттор кэллэхтэринэ барыта дьиэ таһынааҕы хонуннаах дьон. Дьэ сэргэхсийэр киһи буолбуппун. Кутааттан үтэһэлэ, үчэһэлээх соболон ылан суумкатыгар баар ыскаатарыгар үчэһэттэн сулбуруталаабыта. Онтон сүр чэпчэкитик хааман ойуур саҕатыгар баар отуутуттан испиир быһаҕаһын аҕалан уулаабыта. Чэ, дьонум кэлбиччэ, бачча бүгүн киэһэ сынньанабыт, халлаан өтөрүнэн ардаабат, ардаатаҕына даҕаны иккис ыскааһап эргин күн аҥара ардыы түһүөҕэ, онтон эмиэ кураанныаҕа. Онон Дьуона быйылгы кыстыккын отун тоҕу, хору хомуйар дьон буоллугут, күһүнэ уһун ичигэс буолар чинчилээх. Отто кыһыммыт төһө тымныйай, тымныйыан сөбүй? Дьуона көрүсүһэн ыйыппытыгар, кыһын да оннук улаханнык тымныйбата дуу, хата сааһын хатыах хахсааттаах быһыылаах. Итинник кылгас кэпсэтиигэ бүтүн дьыллааҕы күн-дьыл туһунан истэ охсубуппут. Киэһэ дьиэбитигэр кэлбиппит уолаттара уонна Эмтэнэ кэлбит дьонноро кус бөҕөнү буһаран, собо бөҕөнү ыһаарылаан көрсүбүттэрэ. Тото-хана аһаан баран ыкса түүҥҥэ дылы бэрт өр сэлэспиппит кырдьаҕаспыт ордук аан дойду, республика сонуннарын кэрэхсээн истэрэ. Онно кэпсэтэ олорон тойонноотоххо кини бу боппуруостарга биһигиттэн өссө ордук киэҥ өйдөбүллээҕэ. Боотулууттан, Сургуулуктан чугас улахан күндү сир баайа баарын уонна онно бу кэлэр үйэни көрсө дьон сэргэ тоҕуоруйан тоҕуоруйуон туһунан этэн аһарбыта. Уруккутун курдук бу түгэҥҥэ эмиэ Түүкээҥҥэ уонна Түҥҥэ элбэх таас чох баарын дьон туһанарын көрбөт буоллум. Ньурба Мархатын таас чоҕо диэн кыра даҕаны уонна иититэр хаачыстыбата мөлтөх ээ диэбитэ. Сарсыарда биһиги турбуппут оҕонньор хайы-үйэ турбут эрэ буолбакка, мөхсө сылдьар собону илимиттэн таһааран хатырыктата сылдьара. Хас да эмтэнээччи күөрчэх ытыйан күөрчэх тумалаах суорат сиэбиппит. Оҕонньорбут сарсыарда чэйин иһэ олорон Сахалар бу кэлин үрүҥ аһы кыайа-хото аһаабаппытыттан ис-үөс очоҕос ыарыытыгар дөбөҥнүк ылларар буоллубут. Сарсыардааҥҥы искэ суорат, үүт диэн туох да аска бэриллиэхтэрин сатаммат. Иһи очоҕоһу ыраастыыллар. Дьэ ол кэннэ аһыахха, итии чэй иһиэххэ наада. Ону биһи уһукта илик, бэҕэһээҥҥи өссө иллэрээ күннээҕи астан ситэ ыраастана илик куртахпытыгар, очоҕоспутугар айахпытын сиэтэр итии чэйбитин кытаанах аһы ис быһаарыа дии-дии аһыыбыт. Биһи бэрээдэгэ суох ол симинэр Итии, тымныы аһыы астарбытыгар бөрө да куртаҕа тулуйара биллибэт. Мин бэрт өр очоҕос сэллигин эмин булбакка бадьыыра сылдьыбытым. Онтон бу түүкээммиттэн өр олорбут түҥ үрэхтэрбиттэн сир хортуоската үүнэрин булбутум. Онтон ылата бу бу мээнэ эмкэ бэриммэт Үгүс дьон олоҕун суорума суоллаабыт ыарыыны эмтиир буолбутум. Дьиҥэ да, бириэмэтин табан үчүгэйдик бары сиэрин-туомун тутуһа хомуйа буоллахха үгүс ыарыы эмэ үүнээйигэ бу Сахабыт сиригэр үүнэр араас үүнээйилэргэ бааллар. Сарсыарда аһылык кэнниттэн онтон-мантан эмтэнэ кэлбит дьоннортон үс киһини сааһыра барбыт икки дьахтары уонна биир эр киһини ыҥыртаабыта. Биһиги тахсабыт дуо диэн Дьуона ыйыппытыгар «Олоруҥ, олоруҥ, таҥастыын көрүллэр дьоннор диэбитэ. Уочарат былдьаһардыы биир дьахтар кэлэн оҕонньор бэлэмнээбит олоппоһугар кэлэн олорбута. Никон Алексеевич хоһоттон иһиллир стетопатискобун уонна муоһун графиннаах ууну таһаарбыта. Бэйэтэ маҥан бэйэлээх папаахалана халааттан охсубут этэ. Оҕонньорбут дьахтар олорор олоппоһуттан үс хаамыылаах сиргэ туран ытыһын ыарыһах диэки туһаайаат, киҥинэйэн ыллыы-ыллыы кэпсээн киирэн барда. Тукаам, 17 ааскар оҕо түһэртэрбиккин дии уонна тымныйбыккын. Суох, суох, оннук суоҕа диэн дьахтар мэлдьэһэн турбута. Тоҕо суох буолуой, кэргэннээх киһи кэргэн ылыах буола сылдьыбыт. Онтон кэргэнэ кэлэн эйигин үөхпүт. Тарыйыаҕын дьүөгэ таарыйыаҕын дьүөгэ кыргыттарын быыһаабыттар. Онтон өсөһөн биир нуучча дьахтара быраас төрдүс сырыыгар түһэрбит. Ол күн Тымныы туалекка тахсан тымныйбыккын, өр балыыһаҕа эмтэммиккин, онон билигин таптыыр киһигиттэн оҕолонуоххун баҕарар эбиккин да оннук дьолтон маппыккын. Көрдөрөөрү көрдөрөөччү нүксүйбүт омунугар мэктиэтигэр кыччаабыкка дылы буолбута. Ону билэн Никон Алексеевич олус сымнаҕас «Кыбыстыма, эн миигин билээрэй уонна үтүөрдээрэй диэн кэлэн олороҕун. Оттон мин биллэҕим буолан туох баарынан кырдьыгы этэбин. Эн ийэҕэр сөбүлээбэт киһигиттэн бастакы оҕо эбиккин. Ол да курдук сыһыаннаһан ииппит. Таптыыр киһититтэн кыыһын олус таптыыр, ол да курдук доруобай, хайы-үйэ икки оҕолоох эбит. Өссө эһиги тускутунан сиһилии кэпсиибин дуо? диэн баран кыбыстан, арыычча олорор эмтэнээччитин өҥөйөн туран ыйыппытыгар, «Баһыыба, сөп буолуо, оттон ыарыым хайдах буолсунуй?» Билигин букатын ылар кыаҕым суох, сайын бэс ыйыгар бу манна кэлээр, онно хатыҥ сэбирдэҕэр угуттуоҕум, сарсын бараргар отунан оҥоһуллубут эми биэриэҕим. Тымныы эн ыарыыҥ өстөөҕө, быйыл оччоҕо этэҥҥэ кыстыаҕыҥ. Иккис киһитин хааннаабыта, кып-кыра өтүйэ курдугунан кэтэҕин диэки баттаҕын бириэйдээн баран тэһэ охсубута. Онтон Муоһунан өһөх хара хааны ылан, киилэ аҥардаах кэнсиэрбэ өстүөкүлэ иһитигэр балачча элбэҕи оборон куппута уонна ботугураат эрбэҕинэн кириэстии баттаабыта. Хаан эмискэ кэлбэт буолбута. Илиитин суунан баран, үһүс киһитин ыҥыран ылан, чугастан илиитинэн тутан-хабан сиһин ороҕун имэрийбитэ. Уҥуоҕуҥ болуоран эрэр, сүһүөхтэргэр олус элбэх туус мустубут, диэн баран сиргэ сытыарбыта. Илиитинэн имэрийбитэ, онтон Хаһыытаайаҕын диэн баран сиһин ортотун диэки тобугунан баттаабытыгар лап-лачыгырас тыас иһиллибитэ. Бу үөһэнэн сиһиҥ болуоран эрэр, ону өссө хас да күн дьарыктаныахпыт, бэйэҥ эмчит эбиккин дии, өссө бырааскын, гипнозтааххын дуо? Дьэ суох, институкка үөрэппиттэрэ да туһамматаҕым. Оччо хайдах дьон ыарыытын диагностыыгын? Тылларыттан. Дьэ ол куһаҕан, быраас киһи гипноз буолуохтаах, гипнозтаах буолуохтаах. Киһи тыла диэн, ыарыһах үксүн ыарыытын билбэтинэн өлөр. Бу ыалдьар диэн ыйар сирдэригэр буолбакка атын сирдэригэр ыарыыта баар буолар. Ону гипноһа суох сэрэйэн быыһаарыы үгүс алдьархайга тиэрдэр. Оттон эйиэхэ гипноз баар дуу? Баар, баар бөҕө да буолбатар кыра баар, ол иһин дьону көрөбүн, эмтиибин. Никон Алексеевич прибордарын хомуйан уурбута уонна олорон баран Кырдьаҕас киһиэхэ миэхэ бүгүн итинтэн ордук киһини көрөр эмтиир кыаллыбат. Сорох эмчиттэр күҥҥэ уонунан сүүрбэнэн киһини көрөллөр эмтээбит буолаллар. Олортон иһэ үлүннэҕинэ икки-үс киһи туһанар. Онтон атыттара халтайга эмтэммит курдук буолаллар. Мин эдэрбэр күүһүм-уоҕум да үгэнигэр сылдьан биэс-алта киһиттэн ордугу көрбөт, эмтээбэт этим. Гипноз кырыйдахха, ыарыйдахха, бэл сылайдахха улаханнык мөлтүүр. Ээ, арба, Дьуоналаах Дьөгүөр сарсын эмиэ өрөөҥ, өрөөҥ, ити иккис киһибин көрөрбөр болоорхой баҕайы хааны, хааны көрөн аһардым ээ. Тайах дуу, таба дуу быһа охсорун өлөрөр буоллуу быһыылаах. Хайата да буоллаҕына кырдьаҕас баҕайы түбэһээри гыннаҕа дуу, болоорхойу бэрт диэбитэ. Өрөөн баран нөҥүө сарсыардабытыгар туран сууна сылдьан мин Дьуонабар туһаайан бүгүн Иона Данилович ити оҕону кытта аккытын бэйэҕит миинэҕит мин кэлэн иһэн суолун өйдөөбүтүм онон мин сатыылыам хаамарым оҕото диэн киһиргэммиппэр оҕонньор холтуунуттан табаҕын ылан сыҥсыйа олорон хата кыргыттар собото буһарыҥ куста үргээн эмиэ буһара охсуҥ баарыын мин турарым эргин боотулууттан икки аттаах киһи бу манна аттаммыттара олортон биирин эдэрин кытта бу Дьөгүөр эн бииргэ үөрэммиккин сааскытынан да барыа бара барыл эбиккит ол атын ылан барыаҥ буоллаҕа кини манна хас да хонор быһыылаах диэн соһуппута Күөстэр буһуулара биригэдьиир Иван Багынанов мин бииргэ үөрэммит быраһым Иванов Василий Кучук бу тиийэн кэлбиттэрэ. Мин ити күн Боотулуттан Үөһээ Бүлүүбэр самолетунан көтөн киирбитим. Күн иккис аҥаарыгар оройуон хирургическай отделениетын отделениеттан Никон Алексеевыһым телефоннаабыта. Дьэ били болоорхо хааны көрдүм диэн аҕаламмытым. Кыра уолум сааҕа дэҥнэнэрин көрбүт эбиппин. Ол үрдүнээҕи уолум илим көрө киирбит. Онно кыра уол тыыга киирбитин кэннэ кустар кэлэн түспүттэр. Онуоха убайа быраатыгар сааны тыыга бырахпыта эстэн атаҕын бэрбээкэйинэн тоҕо көтүппүтүн бу киллэрэн туттарбыт. Кэлэн ылан дьиэҕэр илдьэн чэйдэтии, хоннор даҕаны диэн буолта. Чэ үчүгэй, бу түүн манна хонобун, урут түһэр ыал бардахпына, мин киирбиппин иһиттэхтэринэ син биир сүгүн сынньаппаттар. Итинник ээ, дьэ, бэйэ туһугар буолары билбэппитинэн иэдэйбит, тайаҕым атын тайаҕым атын тайах буолан тахсыбата дуо, аһаан-сиэн сынньанан хоннохпут дии диэн буолбута. Аһаан-сиэн ортолообуппут кэннэ алта чаас саҕана ийэбит үлэтиттэн киирэн плаһын ыйыы турдаҕына Никон Алексеевич «Ийэбит кэллиҥ дуу, хаста оҕолоннун тукаам» диэн баран сүр сымнаҕастык көрө көрөн таһаарбыта. Алтата, алта оҕолоохпун. Оҕолонуҥ сэттэтэ эбит дии, үһүс уол оҕоҥ куһаҕан массыынанан роддомҥа киирэҥҥин төбөтүгэр хаан киирэн өлбүт эбит. Доруобай баайы оҕо эбит ээ. Өссө Дьокуускай анараа өттүгэр көмүллэ сытар эбит. Ийэбит соһуйбутун омунугар саҥатыттан маппыта уонна хоһун диэки баран истэҕинэ, «Тукаам, хаҥас атаҕын улаханнык ыалдьаары гыммыт, онно баҕас мин тойон оҕонньорбун, саас төлгөрүйдэххинэ ол от ыйыгар тахсан ылларан кэбиһээр, билигин икки аҥаар ыйдаах ыарахан эбиккин. Сибигинэйэн уолгар ханыы уол буолсу, кэргэҥҥин Кэргэним барахсан сытыары сымнаҕас үтүө баҕайы санаалаах хотуку эбит. Уопсайа тоҕус оҕолонууккут, икки кэнникин кыыс, бүтэһик иннинээҕи кыыс төрөөтөҕүнэ ити эдьиийиҥ өлүүһү. Чэ бүтүөххэ олус аһылынным дуу. Эмээхсини баҕас этиэ суохпун эттим ээ диэн баран таһырдьа тахсыбыта. Бу манна мин биир киһини көрсүөхтээх уонна бырастыы гыннарыахтаах этим ээ. Эн да билэр инигин Азар Ноговицын диэн оччолорго да билигин да милиционер. Мин дезертирдии сылдьар сайын тутуллуом кыһыныгар этэ. Сэриигэ иккис ыҥырыкка бэбиэскэ туттарбыттара. Мин оҕолорум кыраларын үөһэ кэргэним өлөр ыарыһах этэ. Мин Онон мин бардым да буруолара сабыллар, оҕолуун-ойохтуун өлөрү куоппат дьылҕалаахтара. Ол иһин эмиэ мин курдук ыарахан балаһыанньалаах тутах санаалаах дьону кытта куомуннаһан күрээбиппит. 1901-92 сыллар ураты аас аччык дьыллар буолан оннооҕор көҥүл сылдьар бары айахтарын кыайан ииттибэккэ өлөллөрө. Күһүн бултуйар аххан бэйэм тайаҕы да табаны да кыайан бултаабакка бары хоргуйан барбыппыт. Онтон саһан ордуулана сытар сирбэр саа сүгэһэрдээх күөлтэн уу баһан истэхпинэ биир баайтаһын кытыылыыр биэ бу кэлэн биэрбитэ. Мин туран бу баһан иһэр уубун тугу буһаран дьоммун тыыннаах ордоробун диэт, ол биэни нөмүйэтигэр түһэрэн түҥнэри ытан түһэрбитим. Түөкүттэр үгэстэринэн тула халы көрбүтүм ким кэлиэй, идэһэм курдук астаан дьиэбэр киллэрэн буһарбыппар кэргэним эрэйдээх ол күнү быһа ытаахтаабыт. Доҕоччуок, инньэ диэн оҕолордуун бэйэлиин хоргуйан өлүөхпүт дуо, хата туран аһааҥ диэбитим. Ол түгэн бэйэбэр да ураты ыарахан этэ. Билэр киһим бултуур ыырыгар баар тайаҕы, табаны да өлөрбөтөх бэйэм армияҕа ыҥырыллыахпар дылы бэйэм колхуоһум баайа диэн харыһыйа атын уоруйахтан араҥаччылыахтаах киһи тыын былдьаһыгар бастакы уоруум этэ. Онтон ыла ылбыт илии ылар, уорбут илии уорар диэбит курдук ити дьыл хас да сылгыны өлөрөн сиэбиппит. Дьиҥэ мин эрэ сиэбэтэҕим үксүн өлөрөн баран дьоҥҥо ыйан биэрэрим, кинилэр чэй, табах, бурдук булан ыыр ыырбар аҕалаллара, сороҕор болдьообут сирбэр аҕалан уураллара. Оннук иккис кыһыммар биир ыалга киирэн ол-бу сонун истэ, билэ хонон олордохпуна биир токур муруннаах милиция формалаах киһи киирэн кэлбитэ. Хайа, Никон Алексеевич буолар эрэ эбиккин дуу, оттон мин эйигин тута кэллим дии диэт эйэҕэс баҕайытык туттан аттыбар кэлэн олорбута. Илдьэр буоллаххына оттон барсан эрдэҕим, күрээн утарсан да барар-кэлэр сир кыараата диэн буолтум. Үчүгэй, өйдөөбүккүн бу киэһэ дьиэҕэр баран сарсын дьоҥҥун оннуларын буллартаа уонна өйүүн туох да айдаана суох бу дьиэҕэ кэлээр, сөбүлэстибит. Өйдөөх киһигин өйдөө, мин эйиэхэ эрэнэбин, тылгын кэһээйэҕин диэн сүр сымнаҕастык милицияттан күүппэтэх эйэҕэс сыһыаннаах киһибин кытта кэһиспэт тылы кэпсэтэн арахсыбыппыт. Үүтээмэр тиийэн кэргэммэр кэпсээбитим, доҕоор, сордоом ол да түүн өлүөх курдук кэбилэммитэ. Дезертир ойоҕун, оҕотун ким көрөр-харайар, эрэйдээбэккэ салҕаталаан баран барар сиргэр бар диэн буолбута. Никон төбөтүн умса туттан балачча өр олорбута. Чэ ити кэпсээнтэн тохтуох айакка. Итинник биир эмэ киһиэхэ уоһум аһыллан кэпсээбэтэҕим түүн аанньа утуйбат саҥнаахпын. Онно Назар Евсеевиһы көрсөн бырастыы гын, эн үтүө тылгын кэспиппин билигин да кэмсинэбин диэн диэх этим. Ол сайыныгар улахан айдаанынан тутуллубутум. Онно кэлбит дьоҥҥо азаарым курдук кэпсэтэр киһи суох буолан биэрбитэ. Тутан киллэрин сэбиэт чыаһа киллэрбиттэригэр таҥнарыахсыт, уоруйах, дезертир дии-дии билэр баҕайы дьонум күлү-элэк кэлэ-бара тэппиттэрин, охсубуттарын билигин да умнубаппын. Боотулуттан киллэрэллэригэр түөрт лабаабыттан манааҕылыын баайан баран акка сэтиилээбиттэрэ. Онно биир айдаан этэ. Аттарын сиэллэрдэхтэринэ сүүрэн тэбиэһирэн баран икки илиим кэдэрги кэлгиллэ сылдьан сүүрэн кэлэн акка мэҥэстэ түһэрим. Оччоҕо сиргэ түһэрэн тэбэн охсон баран эмиэ состороллоро. Үөһээ Бүлүү бөрөсө өр туппакка абыраабыттара Бүлүү хаайыытыгар киллэрэн билинэрим үрдүнэн араастаан бары сордообуттара. Ол иһин начальниктарын хаста да дьээбэлээбитим. Хаалтыһын хараҕын баайан эриэн үөн оҥорорум. Бэйэм эһэ буолан остуолга ыган кэлбиппэр киһим көрдөһөн турар. Онтон ыла милиция үлэһиттэригэр уу бастаран, кэргэннэриттэн кэһии бөҕөнү сиэбиттээхпин. Онно сылдьан билбитим, атын дьахталлар хайдахтарын, диэн баран күлэн сэгэйбитэ. Аһыыр остуолбут үрдүнэн турар Саха сирин каартатыгар эргиллэн көрбүтэ уонна Красноярскай кыраай дьэһиэйдэригэр сылдьыбытын, көннөрү куонтурунан бэлиэтэммит кыра үрэхтэр ааттарын барытын этитэлээбитэ. Өлөөн, Анаабыр, Эдьигээн, Бүлүү, Горнай эдэр эрчимнээх сааспар сылдьыталаабыт аххан дойдуларым Дьэһиэйгэ икки кэргэннэнэн көрбүтүм. Онно үс уол оҕолоохпун, барыта уончата кэргэннэнэ сылдьыбытым. Олорго 25 оҕолоохпун да, дьиктитэ баар, биир да кыыһым суох, барыта уолаттар. Дьэ дьиибэ. Онтон да буоллаҕа бу кэлин кыыстаах дьахтары хеттуонун ааһан баран кэргэн ылбытым. Төрүүр саастааҕа. Кыыстаныы диэбитим да, уола да, кыыһа да суох олоробут. Бай ол аҕа онтон тахсыбыт киһи эмиэ оҕолонор дуо диэбиппин кулгааҕым эрэ истэн хаалбыта. Тыый, бу да киһи тылгын. Оҕо оҥорорго саас билбэт, эр киһи доруобуйата уонна дьахтар эдэрэ билэр буоллаҕа дии. Оҕо үөскүүрэ кэллэҕинэ дьахталлар кыраны да хабан ылааччылар. Кырдьаҕас киһи оҕото ыарыһах, оккураҥ буолар диэн эмиэ сымыйа. Оҕонньоруҥ доруобуйата уонна арыгыта суоҕа эрэ наада. Хата саастаах киһиттэн өйдөөх оҕо төрүүр дииллэрэ дьэ ол кырдьык. Тоҕус оҕолонноҕуҥ диэтэҕиҥ диэтиҥ дии, онтон уола кыыһа хаһый уонна ончо оччо оҕолонор киһи буоллахпына арыгыбын эмтэтииһикпин дии. Уолуҥ үс, алта кыыс, муннуҥ бүөтэ кыыс доҕоор диэн баран эмиэ күлэн ылбыта. Оттон арыгыгын эмтээбэппин, эйиэхэ арыгы диэн олоҕуҥ үтүө аргыһа доҕор. Сылдьар сырыыҥ, билсэр билсииҥ, үлэлиир үлэҥ, булууҥ-талыыҥ барыта арыгыны кытта аргыстаһа сылдьар уонна эн этиҥ-хааныҥ арыгыны ылыммат улахан дьоллоох киһигин. Эн дьолгуттан эйигин араарбаппын, олор ис-аһаа эн дьоллоох тулаайаххын. Эйигин кытта детдомҥа сылдьыбыт мин Өлүөскэм эмиэ дьоллоох, оннук курдук суруйар. Өрдөөҕүтэ биир хаартысканы ыыппытын уолаттарым сатаналар алдьатан сүтэрэн тураллар. Суруга кэлбэтэҕэ өр буолла. Никон Алексеевич дьону ойууннаан эмтиибин диэбэт этэ. Гипноз көмөтүнэн уонна айылҕа отторунан эмтиибин диэччи. Ханнык баҕарар ыарыыга кинини эмтииргэ аналлаах, сөп түбэһэр от-мас хайаан да айылҕаҕа бэйэтигэр хайаан да баар буолар. Ону билиэххэ уонна сатаан оҥоруохха эрэ наада. Өй, ньиэрбэ ыарыылара гипнозка эрэ кыаллар диирэ. Саха норуотугар киэҥник биллибит лектор, журналист, партийнай үлэһит кэнники Саха государственнай университетын философия кафедратыгар преподавателлээбит Василий Спиридонович Петров тугу да өйдөөбөт айаҕынан аһыыны-ньулууну араарбат буолан икки сыл киһи аатыттан ааһан сылдьыбыта. Ону доҕотторо Тарас Петрович Орлов, Иона Данилович Анисимов Никон Алексеевиһы кытта кэпсэтэн баран Боотулуга аҕалбыттара бастаан ол ойууҥҥа эмтэппэппин диэн аккаастаабыт, онтон оҕонньору көрөн кэпсэтэн баран дьэ эмтэнэбин диэн сөбүлэспит. Никон хоско киллэрэн төбөтүн туппахтаан баран сүнньүн туһунан дьөлө баттаабыт уонна ыга баттаан туран Ыалдьар дуо диэбит, ону киһитэ ыалдьыбат диэн буолбут. Оҕонньор онтон биилээх өтүйэтинэн тэһэ охсон баран муоһунан 18 граммнаах үрүүмкэни ортотунан дьэҥкир, ып-ыраас уу ылан көрдөрөн баран балтараа ыйынан үлэҕэр киирээр, аны бу ыарыҥ эргиллиэ суоҕа, үтүөрдүҥ диэбит. Василий Спиридонович Петров нөҥүө күнүттэн күн өйүн тутан университетыгар үлэлии сылдьан атын эмтэммэт ыарыыттан өлбүтэ. Никон Алексеевич киһиттэн атын эмчиттэртэн уратыта киниэхэ мантан хайдах ыарыылаах, туох санаалаах-оноолоох дьон иһэллэрин эндэппэккэ билэрэ. Биирдэ биһиэхэ Дьокуускайтан икки кырдьа барбыт дьахталлар Никоҥҥа баран иһэбит диэн кэлбиттэрэ. Киэһэ кини туһунан ыйыталаспыттарыгар тугу билэрбин барытын киһи быһыытынан ураты үчүгэйин холобурдуу-холобурдуу кэпсээтим. Сарсыарда аҕыс чааска барардыы утуйбуттара. Онтон сарсыарда биир хоноһом аанньа утуйбатах, аймаммыт көрүҥнээх турбута уонна мин ол Никон оҕонньоргутугар барбаппын бары ыарыы быһа эммит эмээхсинэ үтүөрэрим туһугар саҥа күнү олоҕу өйдөөн эрэр күн бэйэлээхтэрим ыарыһах мин курдук олохторун үтүөтүн биллэрбэт ыарыыларга эмтэриэхтэрин баҕарбаппын бүгүн сарсын көтөр билиэппин бул диэн турбута кэбиһии Мария ини эрэ диэмэ биһиги кырдьаҕаспыт оннук киһи буолбатах оннук көһөрөн эмтиир дьону букатын абааһы көрөр Тылын баран эмтэтэн кэллэххинэ оҕонньору кытта кэпсэтэн тылын-өһүн истэн көрдөххүнэ бэйэҥ итэҕэйиэҥ диэн туран нэһиилэ атаарбыппыт. Киэһэ дьиэбэр кэлбитим били Мария эмээхсиним кэлэн олороро. Оҕонньорго дьэ сүрдээх атыным атыным киһи эбит, доҕор. Үүттэлээн ыытта. Санааҕа куһаҕан эбээт. Итинник куһаҕан санаалаах дьону мин эмтээччим суох. Элбэх киһини эмтээн үтүөрдүбүтүм да биир да аймахтарбытыгар оҕолорбутугар көһөрдүбүт диэччилэр суох. Онон куһаҕан санааҕытын кытта төннө туруҥ. Манна билэр дьоммут суох, массыынабыт сарсын Сургуулуктан төннөр диэбиттэрэ. Ньурбаттан икки массыына иһэр, олортон биирэ субу төннөр, ону кытта барсыаххыт. Хаһан ону эйиэхэ эппиттэрэй диэн ыйыппытыгар эппэтэхтэрэ да билэбин, эһиги санааҕытын билбитим курдук билэн олоробун. Хата чэйдээҥ, Киһигит баран иһэн аара Мэйиккэ сылдьар ыаллаах дьиэтэ диэтэ. Эппитин курдук чэйдээн бүтээппитин массыыналаах дьон бу тиийэн кэлбиттэригэр оҕонньорбут бу оҕолору Үөһээ Бүлүүгэ тиэрдитэлээр, суолгар кэлэ-бара үс көс курдук ночоотуруоҥ да дьоҥҥо үтүөнү оҥорбут хаһан да хаалбат диэбитин суоппар тук курдук ылынан бу кэлэн олоробут. Барахсан дьүһүннүүн-бодолуун, тыллыын-өстүүн үтүөкэн кырдьаҕаһы бэйэбит куруубайбытыгар ону-маны санаан эмтэммэтибит диэн хомолтолорун эппиттэрэ. Эмиэ итиниэхэ хабааттар түгэни били Бүлүү оччолорго Хампаҕа олорбут үлэлээбит Прокопий Устинович Петров маннык кэпсээбиттээх. Кэргэни кэргэним өлүөй өлүөн аҕай иннинэ Никон оҕонньорго илдьэн көрдөр диэн булгуччулаахтык туруорсубута. Быраастар оннун да баран туһамматаккын, хата киһигин түргэтэтиэҥ эрэ диэбиттэрин үрдүнэн ыраах айаҥҥа сарсын турунар буолбуппут. Сарсыарда түүл таама курдук утуйа сыттахпытына киһи саҥата «Таах эрэйдэнэҕит, киһиҥ суолга быстаарай» диэбит саҥатыттан уһуктан кэлбитим. Айаннаатахпыт балтараа күһүн иһигэр хампа тааһаҕар ыккардыгар көлүөһэбит иккитэ тэстибитэ, онтон тааһаҕартан киһиттэн көлүөһэни уларсыбыппыт, онтубут тааһаҕар икки Бүлүү куоратын ыккардыгар эмиэ иккитэ тэстибитэ. Бүлүүттэн эмиэ көлүөһэ уларсан Боотулуга дылы улаханнык эрэйдэммэккэ Никаммытыгар тиийбиппит. Киэһэ чэй кэнниттэн кырдьаҕаспыт Кырдьаҕаспын кытта таһырдьа тахсыбыппар. Барахсан дьэ дьаныар өһөс киһигин дии, сарсыарда туруоҥ аҕай иннинэ сэрэппиппин истибитиҥ ээ. Кыаллыбатыҥ, киһиҥ быара бүппүтүн иһин сэрэппитим ээ. Хамна тааһаҕар, хампа тааһаҕар, онтон Бүлүү ыккардыгар түөртэ көлүөһэҥ тэстибит буолуохтаах. Онтон өй ылан иккиһиҥ да туругун көрөн төҥнөөрөй дии санаабытым. Санаатыгар көрбүтэ буолуом уонна дойдутугар тиийэрин курдук эмпэҕотэ биэриэм, уһаатаҕына үс хонуоҕа диэн буолта. Барахсаҥҥа оо эрдэ баран көрдөрбөккөбүт, олус да сүрдээх кыахтаах киһи этэ, ол да иһин аатырдаллар эбит. Дьэ Итинник сиртэн таҥараттан айдарыылаах курдук барытын курдары көрөр-билэр көрсүбүт эмтээбит бодоруспут дьонноругар барытыгар үтүөттэн атын өйдөбүлү хаалларбатах киһи кэрэмэһэ, эмчит ааттааҕа ээ Никон Алексеевич Васильев ытык кырдьаҕас. Нуучча, саха дьүөгэлиилэр Мираҕа бүгүҥҥү күн ураты үөрүүлээх. Кини бэҕэһээ ситии-хотуу аттестатын ылбыта, эмиэ бэҕэһээ Алигын аан бастаан уураабыта. Мира санаатыгар кини чап чачархай, кугас баттахтаах, күп-күөх киэҥ харахтаах, Алигыттан ордук кэрэ уол аан дойдуга төрөөбөтөх курдук. Күлэрэ, истиҥэ, мичээрэ минньигэһэ, Алик уол киһи быһыытынан урут хаста да убураары гыммытын Мира «Ии, кэбис-кэбис, аттестат ылыытын кэнниттэн» диэбиттээх. Онтон сыл кэриҥэ доҕордостулар, ол тухары хаста-хаста сүүс сүүстэриттэн өйөһөн, сарын-сарыннарыттан ылсан сырыттылар. Саас саамай сөбүлүүр кэмнэригэр, сайын айылҕа күөх дуолугар көччүйэ сөтүөлүүр үгэннэригэр, күһүн ыйдаҥа түүннэригэр, түүннэргэ, кыһын тымныы тыынарынан сылытыһар бытарҕан тымныыларыгар, барытыгар Алик Миратыгар эппитин, эрэннэрбитин кэспэтэҕэ. Алик эрэннэриитэ да судургу этэ. Аны эн эппит кэмҥэр дылы хаһан да диэн баран миигин мин баҕабын эн хайдах аһыммаккын, тыл-тылбытын төттөрү ылсыах да диэбитин өр тонолуппакка одуулаан турбута. Онуоха Мира боччумуран ылбыт хара харахтара хайыах баҕайымный диэбиттии мичилийэн симириктээн ылбыта. Онтон ийэтэ кыыс киһи тыла биир буолуохтаах диэбитин санаан аар харыҥ хатыҥнарын диэки барардыы хайыспыта. Аар хатыҥ. Кинилэр бэйэлэрэ икки сыллааҕыта саас уруок ааҕа сылдьан, Бэрэ диэн ааттаах алаас саҕатынааҕы кыракый хатыҥ чараҥтан арыый саастаахтарын ханан да дьиэгэ суох сырдык, ыраас туостааҕын булан баран бу биһиги аар хатыҥмыт диэн буоллун дэспиттэрэ. Итинник санааны аан бастаан Мира булбута. Мира ол хатыҥчааны кууһан турарын Алик хаста да хаартыскаҕа түһэрбитэ. Биир пачка кумааҕыны бэчээттээбитэ. Онтон биир табыллыбытын бэйэтигэр, иккиһин Миратыгар төрөөбүт күнүгэр муус устар 12 күнүгэр бэлэхтээбитэ. Муус устар бүтэһик күннэринээҕи сып-сылаас ириэрии киэһэ этэ. Күн былыттар быыстарынан сүр чаҕылхайдык көрөн чэмэлийэн турара. Кини кинини утары Мира мичээрдээбитинэн Аликка кэлбитэ. Алик эҕэрдэлээн баран илиитин туттарбыта. Онтон күөх капроновай куркатыттан алмаас духины уонна хас да күн ууһумсуйан кырааскалаабыт хаартыскатын бэлэхтээбитэ. Аликтаах Мира ити киэһэ аар хатыҥнарын тула сырсыбыттара, күлсүбүттэрэ, оонньообуттара. Онтон эмиэ сүүс сүүстэриттэн өйөһөн туран Алик «Мира, эн харахтарын үчүгэйкээн да харалар, муннуҥ, уоһуҥ, Алик хатыҥ нөҥүө өттүгэр туран Мираҕа улам чугаһаан кэлбитэ. Барылара таптанарга анаммыттыы нарыннар, сахалыы үчүгэйкээн баҕайылар. Уран тарбахтаах уруһуйдьут маннык буоллаҕына, Алик таптыы диэбитин курдук. Кэбис-кэбис Алик барытын тылынан этэр кэбиһэр табыллыбат. Оттон мин, диэн баран Мира хатыҥыр өйүнэн үөһэ диэки көрбүтэ. Мин эн күөх хараххын, халлаан күөх хараххын эрэ таптыыбын. Маамам миэнэ Воронежтан кэлбит, онно төрөөбүт нуучча кыыһа эбитэ үһү. Киниттэн мин күөх хараҕын олус-олус таптыыбын. Паапам эмиэ мин күөх харахчааным диэн баран маамабын сүрдээх истиҥник мичээрдээн олорорун элбэхтик көрбүтүм. Онтон маамам мин хара харахпын төһөлөөхтө убураабыта буолуой? Дьэ оччоҕо Мираэн маамаҥ миэхэ анаан эйигин хара харахтааҕынан төрөппүт. Онтон мин маамам эйиэхэ анаан күөх харахтаабыт. Оннук? Оннук, Алик, оннук. Ол туһунан мин маамабыттан ыйытыам. Мираҕа бүгүҥҥү күн ураты да үөрүүлээх. Кини аны бүгүн мааматынаан бэрэҕэ иккиэйэхтэр. Маамата Александра Васильевна Мираны уон уону бүтэрдэҕинэ айылҕаҕа күүлэйдиэхпит диэн сибэкки ойуулаах платьелары тигэттээбитэ. Онно араас дьэрэкээн сибэкки барыта баара. Оттон бүгүн бэрэ алааска үүммүт сибэккилэр онтон өссө кэрэтийэн, күндүтүйэн көстүбүттэрэ. Мира элбэх да элбэх сибэккини хомуйбута. Ол сибэккилэрин барыларын мааматын суумкатыттан ылан кумааҕыга биир дьөрбө оҥорбута. Ийэтэ Шура эмиэ бэйэтэ хомуйбута. Онтукаларын бэрийэ олордохторуна хатыҥ лыаҕа көтөн сылдьарын көрөн иккиэн сырсыбыттара. Лыах үөһээ тахсыбыта, онтон сибэккигэ кэлэн түспүтэ. Мира капрон платогун ылан саба баттаабытыгар маамата сүүрэн иһэн тобуктуу түспүтэ уонна күл да күл буолбута. Мира ийэтин кууһа сытан эмиэ күлбүтэ. Туохтан ийэтэ итинник күлбүтүн Мира өйдөөбөтөр да күлбүтэ. Ол гынан баран күллэр күлүөх курдуга. Ол эрээри бүгүҥҥү күн уонна тула баар барыта кэрэтэ, күл, үөр диэбит курдук этэ. «Маама, миигин көрүүй, көрүүй, күп-күөх үчүгэйкээн хараххынан!» Мира «Оттон эн миигин көрүүй, үчүгэйкээн хара хараххынан!» Ийэлээх кыыс тылынан сатаан этиллибэт истиҥ мичээринэн күндүлэһэ сыппыттара. «Маама, мамочка!» Мира ити ыҥырыытыгар таптыыр эрэ буолбакка көрдөһөр ааттаһар доҕуһуол баара. Александра Васильевна күлэрин быыһыгар кыыһын диэки болҕомтолоох хараҕа хатаммыта. Мира мааматын икки илиитинэн кууһан ылбыта уонна туох да бокуойа суох убураан сыллаан барбыта. «Мамочка, этэрээн миэхэ хантан маннык хап-хара хараҕа атыыласпыккыный? Миигин Алик хара харахпын олус таптыыр үһү. Оттон мин эн күөх хараххын хайдахтаахтык таптыырбын билэҕин дуо?» Мира мааматын икки илиитинэн кууһан ылбыта уонна туох да бокуойа суох убураан сыллаан барбыта. Мира өйдөөх харахтара эмиэ дьол мичээринэн чаҕылыҥнаабыттара, эмиэ күөх халлаанын тонолуппакка одуулаабыттара. Онно кини хараҕар Алигын алыптаах күөх хараҕа эмиэ бу мичилийэ түспүттэрэ. Оттон Александра Васильевна сибэккилэрин дьөрбөтүн хардары-таары сыллаталаабыта, саҥата суох барбыта, Миратыгар биллэримээри хараҕын уута кэлбититтэн кыбыстан көхсүнэн булбута. «Мама, мамочка!» Мира эмиэ олоро түспүтэ. Мааматын сэҥийэтиттэн өрө анньан баран убураан иһэн «Мамочка, тоҕо хараҕын ууланна?» Үөрэн, Мира, үөрэн. Бүгүн мин Мирам, мин кырам. Онус кылааһы бүтэрбитигэр айылҕаҕа сылдьабын буолбат дуо? Биһиги эн паапаҕын Кешаны кытта эмиэ бу манна күүлэйдиир, сайыҥҥы сибэкки арамаатын сытын ылар буоларбыт. Кини эмиэ айылҕаны олус таптыыр этэ. Өлөр сайыныгар субуйан биһиги олорор икки дулҕабытыгар өөр да өр олорбуппут. Кини мин санныбар илиитин ууран олорон «Шура, Мираҕынаан манна сайын аайы сылдьар буолаарыҥ. Мираны эмиэ мин курдук айылҕаны таптыырга үөрэт. Айылҕа кэрэтигэр умсугут. Сатаан көрөр, таптыыр киһиэхэ биһиги Сахабыт сирин да айылҕата сыаната биллибэт кэрэ. Ону эн бэйэҥ билэҕин. Уонна биири өйдөөр. Хаһан да манна кэлэн санаарҕаабат буол. Наар үөрэр-көтөр буол диэхтээбитэ. Оччолорго эн биэстээх эрэ этиҥ. Мира улам ийэтин диэки сыста олорбута, кууспута уонна сүүһүттэн убураабыта. Александра Васильевна көрдөһөөрү гыннаҕына көрөрүнүү, унаарыччы көрөн олорон, «Мира, мин Мирочкам, бука-бука диэн бокуонньук паапаҕар да миэхэ да хом санаайаҕын. Мин бүгүн эйиэхэ син биир эн хаһан эрэ бэйэҥ билиэхтээххин. Ону миигиттэн буолбакка атын дьонтон истэн хойут биһиэхэ хом саныы сылдьыа диэн этээри гынным. Александр Васильевич Александра Васильевна Миратын ньилбэгэр сытыарбыта. Мира сибилигин аҕай мичээринэн чаҕылыҥнаабыт харахтара оттомуран чоҕулуһа түспүттэрин Александра Васильевна эмиэ убураабыта уонна «Эн хараҕын үкчү бокуонньук паапаҥ гиэнин курдуктар, харалара уонна күллэххинэ кылабачыһа түһэллэрэ», Александра Васильевна көхсүн этиппитэ. Оччолорго биһиги эн төрөөбүт Бүлүүгэр олорор этибит. Сашам алталааҕа, Вовам биэһигэр сылдьара. Бэйэм оҕо дьиэтигэр иитээччинэн үлэлиирим. Сэрии кэннинээҕи татым сыллар этилэр, онон аҥардас киһиэхэ онуоха эбии икки кыра оҕолоох ийэҕэ барыта тиийбэт-түгэммэт этэ. Оччолорго санаатахха мөлтөхтүк сахалыы саҥарарым. Бастакы кэргэним Өлөөҥҥө төрөөбүт-үөскээбит саха эрээри нууччалыы олус ыраастык саҥарара. Биирдэ эмэ миигин сахалыы үөрэт диэтэхпинэ күлэ түһэн баран, «Эн тускунан чугас дьоммун кытта хобу гынаһар бары үчүгэй» диир буолара. Оттон бииргэ үлэлиир дьонум бары да кэриэтэ нууччалыы сатаан кэпсэтэр этилэр. Миигин Бүлүүгэ сберкасса остуораһыгар хороччу улаатан эрэр уоллаах кыыс оҕолордоох дьахтарга дьукаах киллэрбиттэрэ. Кинини Татыйаас диэн ыҥыраллара. Аҕыйах баайы саҥалааҕа, сүрдээх ыраас ис килбэх туттуулаах, тутуулаах хабыылаах үчүгэйкээн киһи этэ. Мин кинини Танюша диэн ыҥырарым. Олус тапсыбыппыт бастаан кини нууччалыы билбэтэ, мин сахалыы билбэтим мэһэйдээн сылдьыбыта. Мин киниэхэ сахалыы үөрэтэригэр көрдөспүтүм. Аҕыйах киэһэ дьаныһан туран үөрэппитэ да мин бас-баттах саҥарар, онтон үрдьү үөрэнэн хаалбытым. Татыйаас тулаайах үөскээбит этэ, онон миигин эдьиийин курдук көрөр буол көрөр буолан барбыта. Кыракый хамнаспыттын хамнаспыттан чорботон таҥас тигинним да киниэхэ уонна оҕолоругар эмиэ оннугу буларга тигэргэ кыһанарым. Биирдэ биһиэхэ оҕо дьиэтин үлэһиттэригэр саас кулун тутарга кыракый трико атыылаабыттара. Дьахтар көстүүмүгэр олус үчүгэйдик барара. Миэхэ үс миэтэрэ биэрбиттэрэ. Танюшабар көрдөһө сатаабыппын директорым букатын чугаһаппатаҕа. Ол иһин мин олус хомойбуппун көрөн арыппын эмээхсин. Шура, чэ миэнин Чэ, бу миэнин ыл, арааһа Танятыгар биэрээри муҥнанар быһыылаах. Миэхэ кырдьаҕас киһиэхэ эн биир эмэ ырбаахыта дуу, эбэтэр ырбаахы таҥаһына дуу биэрээр. Бэйэм да билигин төлүүр харчым суох диэн баран ылыннарыылаах баайдык көрбүтэ. Мин ол киэһэ киниэхэ биир элэ-была былааччыйабын уонна оҕонньоругар тугут сугуйу аҕалан биэрбитим. Оо, онно Арыпыан муҥнаах үөрбүтүн, эт, балык биэрэ сатаабытын ылбатаҕым. Дьиҥэр бэйэбитигэр күөскэ өрөрбүт туох да суох эрээри, Танюшабар көстүүм таҥастанан туохха да кыһалҕата суох буола үөрбүтүм. Киэһэ үлэбиттэн уон чааска бүтэр этим. Оҕолору утуталаан, түүнү түүнү дьуһуурунайга туттартаан баран дьиэбэр кэлби дэлби сылайан тиийбитим. Дьиэм аанын аһааппын кытта эмис Сылгы этин сыта муннубар саба биэрбит. Оо, ол сыт үчүгэйэ! Санаабар билигээҥҥэ дылы оннук минньигэс сыттаах эти буһара илик курдукпун. Танюша миигин кэтэһэн олороро, кини хаһан да илии тутук олорбот үгэстээҕэ. Оҕолорбут таҥастарын сууйбутун өтүүктүү сылдьара, оҕолору аһаталаабыт этэ. Эт миинин уонна ити тоҕо Тото сиэбит оҕолорбут иэдэстэрин хаана тыга сытара, мин барыларын сыллаталаабытым. Арыппыан эйиэхэ махтаммыта диэн сүр, оҕонньорум үөрэн өлө сыста, бу эти собону илдьэн биэр диэбит. Ол иһин аҕалбыт. Собото элбэх, этэ икки-үс буһарыы буолсу, оҕолор сиикэйдии сиэтилэр, өссө да сиэхтэрэ эбит да биэрбэтим. Барахсаны, бэйэлэригэр даас таҥас наада дьоно, Арыппыаны ийэм курдук көрөбүн, саҥаран-иҥэрэн бардаҕына мин ийэбин, ийэбин маарынныыр курдук ийэбэр диэн Танюшабар кэпсээбитим. Мин ити киэһэ Танюшабар оннук таҥаһы ылбытым туһунан тугу да кэпсээбэтэҕим, тиктэрэн баран иккиэн бииргэ Первэй Маайга кэтиэхпит диэн санаабытым. Оннук бүтэрин курдук куорат биир бастыҥ иистэнньэҥэр сакаастаабытым. Александра Васильевна Миратын баттаҕын бэйэтэ сөбүлүүрүнэн икки аҥы хайытан өрбүтэ, тэйэ соҕус туттан ыла-ыла көрбүтэ, баттаҕыҥ үкчү Танюша киэнин курдук буолла. Кини эмиэ икки аҥы өрүнэрэ. Дьэ, онтон маама, көстүүмҥэ хайаатыгыт? Мира уһун кэпсээни истэрдии оҥостон сиргэ умса сыппыта, икки илиитинэн сыҥаах баттаммыта. Первэй маайга кэппиппит, сарсыарда параадка бараары сылдьыбыппыт, кини биир да биир хара көстүүм дуомнааҕа онтун мас холбукатыттан ылан эргим-ургум көрө турара. Мин оронум кини оронун утары баара, онон көхсүбүтүнэн туран таҥастарбытын ылбыппыт. Мин чымыдааммыттан били көстүүмнэрбин ылан баран кини диэки хайыспытым аргыый аҕай биир көстүүмү тэниппитим, онтон иккиһин тал бу икки көстүүмтэн хайатын ылаҕын Танюша диэбиппэр итэҕэйбэтэхтии тэпсэҥнии түспүтэ. Оо, онно көрбүт харахтарыан сэмэлиһэн ыга кууспута, төбөтүн санныбар оҕо курдук саһыарбыта, сыһыарбыта. Шура, харчым кэллэҕинэ төлүөҕүм, төһө да буоллун, тоҕо үчүгэйэй дии-дии ботугураабыта. Инньэ диэмэ, Таня, мин харчы ылбаппын, бэлэҕим дии. Танюшам үөрүүтүттэн хараҕыттан уу-хаар баспыта, ытамньыйбыта, маамалара сыҥыргыырын истэн Олялаах Толята сырсан киирбиттэрэ. «Ийээ, ийээ, тоҕо хараҕын ууланна? Ытамаарыы, бүгүн маай дии. Толята кэнниттэн кууһа түспүтэ, онтон Олята оччо мин эмиэ ытыам диэбитинэн кууспута, төрдүөн куустуһан турбуппут. Мин Вовалаах Сашам тугу да өйдөөбөтөхтүү оҥоччу көрөн олороллоро. Танюшам ол күн көтүөҕэр кыната эрэ суох сылдьыбыта. Киэһэ алаадьылаабыппыт, оҕолорбут эмиэ муҥутуур дьоллоохтук санаммыттара. Танюшалыын биһиги итинник икки сылтан ордук ини илиилэрдээҕэр инилэрдээх ини инилиирдээҕэр ордук таптаһан ытыктаһан олорбуппут. Ол саас борохуот эрдэ кэлбитэ. Танюшабынаан киэһэ оҕолорбутун утуталаан баран борокуоту кэтээн биэрэккэ хаамса сылдьыбыппыт. Мин Таня Олятын олус таптаабытым. Бэйэтэ да киһини кутун тутар тыллаах-өстөөх үчүгэйкээн кыыс этэ. Ол сарсыарда мин Оляны баттаҕын өрө олорбутум ийэтэ хоско Толятын таҥыннара сылдьара. Оляҕа мин төрөөбүт күнүгэр биэрбит атласнай ленталааҕа баттаҕын өрөн бүтэрэн баран лентан ханнаный бантиктыам диэбитим онуоха мин диэки оҥоччу көрөн туран «Тетя Шура, мин бу баттаҕым төбөтүн тут эрэ, мин хостон киирэн лентабын таһаарыам» диэн күллэрбитин Танюшабар кэпсээппин истэн баран күлсүү бөҕөнү күлсүбүппүт. Саас уута кэлэн муҥутаан турдаҕына Бүлүү барахсан мин Валегубун Валегу Вале Валю Валу Велугабын маарынныыра. Кини аатырар Дон өрүс уҥа салаата. Сааһын халааныгар эмиэ биһиги Бүлүүбүт курдук холку наҕыл сүүрүктээх, икки биэрэгэ эмиэ кумах сыыр, уратыта диэн үүнээйитэ эрэ атын. Өр кэтэспэтэхпит сотору Социалистическая Якутия борокуот бу тигинээн тигийэн таҥыйан кэлбитэ. Уу элбэх буолан Расторгуев паай маҕаһыынын аттынан тиксибитэ. Тыраап быраҕыллыбытыгар бастакынан хара чымыдааннаах, үп үлэһитэ формалаах тордох курдук хара туора бытыктаах киһи тахсан кэлбитэ. Онуоха Таня мин диэки көрөн баран, «Дьэ, бытыктааҕы сөбүлүүбүн диириҥ, бэйэтинэн дьэ кэлбит, аата бытыга харатын хойуутун дии-дии күл да күл буолбута. Сберкассаттан киһи баар дуо диэт эрэлийбит хара харахтарынан биэрэккэ мустан турар дьону кэриччи көрүтэлээбитэ. Таня мин баарбын диэбэтэҕэ, бухгалтер баара киирбэтэх этэ. Бу-бу Таня баар, сберкассаҕа үрдүттэн олорор диэн биһиги ыалбыт уола чаҕаарыйбыта. Бэрт сөп, чэ таҕыстахпыт дии. Мин Иннокентий Пудович Саввин диэммин, сберкассаҕа сэбиэдиссэйдээ диэн ыыппыттара көрөргө курдук соҕотохпун сэрии кэргэҥҥэ кэргэннэнэргэ түгэн биэрбэтэҕэ диэн киһибит илгэтин биирдэ тоҕо кэпсиир киһи буолан биэрбитэ. Биһиги эмиэ бэйэбит ааппытын эппиппит, дьиэҕэ киирбитэ да, оҕолору таптаабытынан барбыта. Мин уолаттарым бастаан бытыгын сөбүлээбэккэ сыстыбакка буолан баран кэлин кэллэ да ньилбэгэр көтөхтөрөн кэбиһэр этилэр. Итинник хас да хонукка сберкасса остуораһын хоһугар бииргэ олорбуппут, киһибитин бастаан хайда эрэ холуон курдук көрбүппүт улам-улам сымнаҕас эйэҕэс буолан испитэ бадаҕа бэйэбит да эр киһиттэн тэйбиппит өр буолан тоҥуйдук көрбүт этибит. Аҕыйах хонон баран мин атын уопсайга көспүтүм. Эмиэ ол күн Иннокентий Пудович дойдутун киһитин аахха Таатта Уйбааннаах диэн кырдьаҕас ыалга барбыта. Таня биһикки онно ханна эрэ ыраатыһар дьоҥҥо дылы харахпытын Тан уу-хаар баспыппын билбэккэ хаалбыппыт. Ол курдук, ол курдук кэргэннэспит, доҕордоспут, бодоруспут этибит. Мин киниэхэ ордук махтанарым Таня миигин сахалыы ыраастык саҥарарга, ааҕарга, суруйарга үөрэппитэ, онно олус кыһанара. Хас да хонукка оҕолордуун бэйэлиин тэһийбэккэ да бөҕө буолбутум, ыксаан биир киэһэ оҕолорбун утутан баран Танябар сээкэйи сэлэһэ хойуу чэй иһэ кэлбитим сберкассаҕа өссө да үлэлии олороллоро Танябар киирбитим чаанньыгын үөһэ түспүтэ, күөрчэхтээтэ, кус эттээҕэ. Аҕыйах да хоннорбут ахтылҕаммытын таһааран өр да өр олорбуппут. Хомнуо хойут мин дьиэбэр бараары таҥныбыппар, Таням сайыспыттыы көрөн турбута, онтон бэйэтэ эмиэ сайыҥҥы сэлиэччигин кэппитэ. Чэ бэйи, дьон бааллар дии, мин эйигин атаара таарыйа биэрэги көрөн тахсыам диэн эрдэҕинэ, Иннокентий Пудовичпыт көрөн киирэн кэлбитэ. Бэй, бу бары ханна бардыбыт, бардыбыт, биһиги эмиэ бардыбыт, киһим буҕаалтан барбыта быданнаата, билигин мин бардым, онтон сберкасса киһитэ суох хаалар табыллыбат. Табыллыбатын Таня бэйэм бэркэ билэҕин диэн баран, Иннокентий Пудович хардары-таары көрүтэлээбитэ, онтон мин диэки көрөн баран, Шураны миэхэ да итэҕэйиэххин син, мин дьиэтигэр тиэрдиэм. Хайа мин атастарым Вовалаах Саша маннааҕы атастарын Төһө ахталлар? Ахтан бөҕө өрөбүлгэ барыахпыт диэн үлэһэ сылдьаллар. Тылбын биэрбитим, кэлиэхпит. Киһим диэки көрбүтүм. Көр ол көрөн турар харахтарыттан сүрэҕим сүрүнүөллүк түргэн-түргэнник тэппитэ. Саҥата суох барбытым. Таня биһигини боругар дылы атаара хараҕынан биһиэхэ тэбэнэттээхтик имнэнэ хаалбыта. Кешалыын дьэ итинник итинэн күһүөрү сайын холбоспуппут. Үс сыл бииргэ эйэ дэмнээхтик олорбуппут. Бастаан холбостохпут сыл иккитэ оҕо куоппутум. Онтон иккис сылбар врачка баран бэрбиэккэлэппитим. Онно гинеколог врач ачыкытын устан баран «Александра Васильевна, бука диэн санааҕын түһэримэ, бука кырдьыктааҕын истэ кэлин олороҕун, онтон мин кырдьыгы аһаҕастык этэрбэр тиийэбин. Мин итинтэн ордугун истэ барбатаҕым. Аны оҕоломмот ынырык дьылҕаламмыппыттан олус да мунчаарбытым. Ордук улаханнык Кешам туһугар эрэйдэнэрим. Кини Вовалаах Сашаны да бэйэтин оҕолоруттан итэҕэстик көрбөт этэ. Соло буолла да кинилэрдиин оонньоон өссө сороҕор үһүс оҕо буоллуҥ дуу диэн сэмэлэнэр буолара. Оччоҕо быар куустан туран «Шура, миигин эн кинилэринэн манчыктаабытыҥ буолбаат» диэн баран көрөн турар буолара. Оннук оҕоҕо амарах киһиэхэ миигин аҥардастыйыыттан быыһаабыт таптыыр кэргэммэр бэйэтиттэн саатар биир оҕото суох буолара мынырык этэ. Холбостохпут кыһын Киниэхэ баран истэхпинэ биир ыарахан дьахтары көрсүбүппүт. Кини ааспытын кэннэ Кеша «Шура, тоҕо эбитэ буолла ыарахан дьахтары көрө-көрө таптыыбын, хайдах эрэ боччумурбут, улуутуйбут көрүҥнээх буолаллар. Арай эн ыарахан буоларыҥ эбитэ буоллар, көтөҕө сылдьыам этэ» диэбиттээх. Хас да хонукка букатын саҥата суох буолбутум. Кеша миигиттэн тугу да ыйыппатаҕа да билбит этэ. Биир киэһэ сытан баран «Шура, санаарҕаама, дьылҕабыт буоллаҕа, уолаттардаахпыт, кинилэри дьон оҥоруохха» баҕар диэн баран иттэнэ сытан өр саҥата суох сыппыта. Икки сыл эмиэ биллибэккэ ааспыта. Уолаттарбыт үөрэхтэригэр көмөлөһөн кыһыҥҥы киэһэни билбэккэ аһарар аһарарбыт. Оттон сайын киэһэ аайы айылҕаҕа сылдьарбыт. Ол аайы мин киниэхэ өссө абылатаан, кинитэ суох харыс да былтарыйыах баҕата суох буолан испитим. Ити дьыл биһиэхэ саҥа квартира биэрбиттэрэ, урукку олорор сирбититтэн кини үлэлиир тэрилтэтиттэн быдан ырааппыппыт. Күнүс дьиэтигэр кэлэн оһох духуопкатыгар угуллубут сылаас чэйтэн биир ыстакааны нэһиилэ иһэн барара. Ол иһин мин биирдэ Танябар бара сылдьыбытым. Танябын мин син биир урукку курдук истиҥник саныырым. Кешам күһүн-саас бултаан кэллэҕинэ өрүү бэрсэр, өлүүлүүр этим. Оччоҕо оҕолоро үөрэн иэхэйдэһэ түһэллэр, ордук Оля үөрэн мичилийэрин көрөөрү кыра сээкэйдэнним да, кинилэргэ барарбын иэһим курдук саныырым. Таня миигин үгэһинэн ааныгар утары көрсүбүтэ, Оля оскуолатыгар барбыт этэ, уола уруогун ааҕа олороро. Таня тиийиитэ киллэр диэн чэй куппута. Таня дьэ көрдөһө кэллим, баалаама диэбитим. Ол тугу эмиэ баалаппатыҥ, кыаллары толоруом суоҕа баара дуо, эн тускар диэн баран сүр эйэҕэстик көрөн олороро. Күнүс Кеша маһалыгар табыллыбат, онон манна чэйдиирэ буоллар абыраныа этибитэ үйэлээх кэлэр буолуоҕа. Сүрүн, ууну ол көрдөһүннэрэр буоллум дуу, чэйдээтин өрүү дьиэҕэ олорор киһиэхэ ама чэй суох буолуо дуо. Онтон ыла Кеша күнүс Таняҕа чэйдиир буолбута өрүү эт ыһаарыта мин испитин Онтон минньигэһин туһунан кэпсээн кэлэр буолбута, өйүөтүн оннугар хампыат бичиэнньэ ылара, ону оҕолорго биэрбитигэр оҕолор үөрбүттэрин кэлэн кэпсиирэ. Итинник эмиэ биир кыһын ааспыта. Саас ыам ыйыгар этэ бадаҕа Таняҕа тыаттан дьоннор кэһии киллэрбит тыыраахыларын сымыытыттан илдьэ барбытым. Таням урукку курдук ааныгар утары көрсүбэтэҕэ. Үөрбүт курдук буолбута да, уруккутун курдук истиҥэ суоҕа. Кэһии сымыыппыттан тэриэлкэҕэ глазунья оҥорон аҕалбыта, чэйдээбиппит, Таням хараҕын куоттара көрө сылдьыбыта. Онно өйдөөн көрбүтүм, харахтарыгар дьиксиниилээх оттомуруу, сирэйигэр эбирдэр түспүт этилэр. Онтун биллэримээри дьик-дьах туттаран иһин, мин улаханнык одууласпакка ону-маны оонньоон көрүлээн тахсыбытым. Дьиҥэ ол түгэҥҥэ мин дууһабар ол кутуйах хаампыта мин дууһабар да кутуйах хаампыта, тута сэрэйбитим. Ол да буоллар Кешабын олус эрэнэр этим. Кини миигин син биир уруккуттун курдук таптыыра. Александра Васильевна кыыһын баттаҕын имэрийбитэ сыыһаны өссө истиҥирбит курдуга. Умса туттан олорор төбөтүн сэҥийэтиттэн өрө аргыый көтөхпүтэ, Мирата хараҕыттан уу хаар баспыт этэ. Хай Мира тоҕо харааһынныҥ? Мин барыта эйиэхэ туох буолбутун ырааһынан кэпсиибин дии. Итиннэ ким да буруйа суох, ким да кими да хомоппотоҕо. Эн хомойботоҕун дуу, маама? Чэ, өссө кэпсээ, Мира эмиэ ийэтин илбигэр сыппыта. Мин барытын билбэтэх курдук туттубутум Кешабар күнүс буһаттаран күнүс үчүгэйдик эбиэттээ диэн эт биэрэрим. Ол үөһэ Таняҕа бэйэм илдьэрим. Кини тук курдук ылара, махтанара. Таня улам иһэ биллэн истэҕин аайы улам дьүдэйэн иэдэһин этэ уол Уолбайан хаалбыта. Мин киниэхэ улам чаастатык сылдьар буолан барбытым. Ол аайы Таням улам тоҥуйсуйан кэпсэппэт буолан испитэ. Биирдэ киэһэ кэлбиппэр букатын да оронуттан турбатаҕа, төбөм ыалдьа сыта түһүөхпүн баҕарабын диэбитэ. Ол иһин мин оҕолоругар ас астаабытым ити бириэмэҕэ Кеша Дьокуускайтан отчуотун туттара барбыт кэмэ этэ. Онон оҕолорбор ыалым дьахтарга сберкассаттан киирэн телефоннаабытым. Хата сулбу сөбүлэһэн оҕолору аһаталыах, утталыах буолбута. Таням Олялаах Толятыгар эти хобордооххо сырдьыгынатан аһаталаан бүтэн эрдэхпинэ Таня хоһуттан тахсан кэлбитэ. Кини кыыһырбыт көрүҥнэммитин мин дьэ онно көрбүтүм. Таня миэхэ көхсүнэн олорбута уонна «Шура, аны эн миэхэ кэлимэ, кэлимэ бука баһаалыста кэлимэ, кэлимэ!» диэн уйа-хайа суох ытыы-ытыы хоһугар төттөрү киирэн сыппыта. Мин дөйөн хаалбыт курдук буолбутум хайдах да гыныахпын булбакка бэйэм эмиэ хараҕым уута сар түспүтэ. Күөмэйбин бүөлээбит хомууга ыйыстаһатыы олордохпуна аны оҕолор ытаһан барбыттара. Кинилэр хоско киирэн ийэлэригэр саба түспүттэрэ. Кыысчаан Оля «Мама, мамочка, тоҕо ытыыгын? Эн ытаатаххына мин эмиэ ытыам, Толя эмиэ ытыыр» дии-дии ийэтэ арбайбыт баттаҕын кыракый тарбахтарынан хомуйа тута олорбута. Мин улам кэҥээн, Таня маттыыр олоппос ылан чугас олорбутум. Таня миэхэ эмискэ сыста түспүтэ, моонньугуттан кууһан ылбытым уонна «Шура, Шура, миигин ыыстаа, үөх, мин эн буруйдаахпын, мин эйиэхэ эн хаһан да хайдах да бырастыы гыммат айыылаахпын, Кешаҕын мөҕөөйөҕүн, кини буруйа суох, кини эйигиттэн араҕыа суоҕа, кини эйигин олус таптыыр, ытыктыыр, барытыгар мин буруйдаахпын, мин эрэ айыылаахпын. Мин туттумматаҕым Танябын хараҕын уутунан сууна-сууна хаһан да убураабатахпын убураабытым. Кини ол түгэҥҥэ мин туспар оннук күндүтүйэн, кэрэтийэн көстүбүтэ. Мин туспар истиҥин аһаҕаһын өссө төгүл итэҕэйбитим. Биир сарсыарда эрдэ эттэппит эппиттэн куул быһаҕаһын симэн баран Кешабын чуулааҥҥа ыҥыран баран «Кеша, бу эти уонна итиннэ муннукка турар хаппыыстаны Танялаахха илдьэн биэр. Киниэхэ билигин күннэтэ миин наада. Өссө бүгүн арай Сойуустан хортуоппуй ылыаҕым, ону эмиэ тиэйтэрээр. Иннокентий Пудович ити күн кэргэнэ Шура эппитин барытын толорбута. Таня балыыһаттан кэлбитигэр оҕолоро хоспоххо таһааран ийэлэригэр кэлбит аһы барытын көрдөрбүттэрэ. Таня кыыстаммыта. Көрсүү оҕото көрөн төрүүр дииллэринии иттэннэри тут, умса тут үкчү кыысчаана Иннокентий Пудович курдуга. Таняны төрүүр дьиэттэн Шура Кешатынаан кэлэн иккиэн таһаарбыттара. Кимтэн да ордук Иннокентий Пудович үөрбүтүн кэргэнэ Шура уонна төрүүр дьиэ үлэһиттэрэ бары көрө сөхпүттэрэ. Шура Таняттан оҕону ыга үөрбүт Кешатыгар туттарбыта уонна Таняны кууһан туран убуруурун быыһыгар Таня эн олус дьоллооххун, өссө кыыс дии, кыыс барахсан диэт уйадыйа ытамньыйан ылбыта. Таня дьиэтигэр кэлбитэ остуол тардыллан оһоххо араас астар буһарыллан баран сылытылла тураллара Таня оҕолор оскуолаттан өссө да кэлэ иликтэрэ. Шура Кешаттан оҕону ылан көтөхпүтүнэн остуолга кэлбитэ. Иннокентий Пудович дьиэтин курдук оһохтон сылаас тиэфтели алаадьыны аҕалан тэриэлкэлэргэ уурталаабыта уонна «Чэ, Шура, Таня саҥа сарыыссабытын көрсө остуолга олорунан кэби Чэ, Шура, Таня, саҥа сарыыссабытын көрсө остуолга олорунан кэбиһиэҕин диэн баран суумкатыттан биир шампанскай ылан аспыта уонна үрүүмкэлэргэ кутуталаабыта. Барыбытын көһүтүннэрбит, үөрдүбүт күндү кыысчааммытыгар Мира диэн ааты биэриэҕин диэт Шура Таняҕа кыыһын илдьэ чугаһаабыта. Таня иэдэстэрэ тэтэрэн кэлбиттэр уонна Кешам диэки супту көрөөт, Мира Эһиги кыыскыт, эһиги иккиэн кыыска баҕараҕыт, мин этэҥҥэ уоллаах кыыстаахпын уонна уонна бэйэҕит ылан киһи оҥоруҥ, үөрэттэриҥ. Остуол уҥуор турбут Кешам хайдах ыккардыбытыгар баар буолбутун букатын да билбэккэ хаалбытым. Көрүөхпүн хараҕым уунан туолбут уонна кыысчааным эн диэки көрөн турарым. Кини биһигини иккиэммитин бокуойа суох убураабыта, сыллаабыта. Мин эмиэ Кешабын сыллаабытым ордук таанньабын. Бука атыттар итэҕэйбэттэрэ буолуо да биһиэхэ оннук барыта буолуох буолуохтааҕын курдук тахсыбыта. Ол киэһэ эйигин бэйэбитигэр илдьэ кэлбиппит. Мира ийэтин ньилбэгиттэн сулбайан турбута. Ийэтин уун утары көрөөт, «Оттон ол төрөөбүт ийэм, эдьиийдээх убайым Таня төрөөбүт улуугар баран сберкассаҕа операторынан үлэлии олорон өлбүтэ. Уоллаах кыыһа аймахтара уонна биһиги көмөлөһөн орто үөрэхтээх специалистар, финансистар Дьокуускайга олороллор, билигин иккиэн ыаллар, оҕолоохтор. Биһиги кинилэри кытта билсэбит дуо? Билсэбит, бырааһынньык аайы куораттан Тухмановтар, Ушатовтар диэннэртэн кэлэр телеграммалаахтара ол кинилэр дии, эйигин үөрэҕин бүтэрдэ да Мираны балтыбытын биһиэхэ ыытыҥ диэн эмиэ кинилэр суруйаллар. Онон сотору биһиги иккиэн эн эдьиийдээх убайгар Олялаах Толяҕа барыахпыт. Кинилэр эйигин көһүппүттэрэ ыраатта. Мин да кинилэри дьүөгэм Таня оҕолорун олус көрүөхпүн баҕарабын. Александра Васильевна өрдөөр сөҥөрдүбүт кистэлэҥин дьолу дьолугар көрсүбүт саха дьүөгэтин туһунан дуоһуйа кэпсээн, чэпчээбит курдук буолбута. Оттон Мира бииргэ төрөөбүт эдьиийдээх убайын көрсөр буолбутуттан муҥура суох үөрбүтэ. Оҕо аата оҕо. Ыкса күһүн Дьокуускайтан кэлэн дьиэҕэ наадыйа сырыттахпына, биир билэр киһим көрсөн, «Дьиэтэ кыараҕас да буоллар мантан чугас, Майысыай оҕонньор огдообото Боккуойа диэн аанньал курдук эмээхсин баар, киниэхэ мууһун, маһын киллэрэр, тиэргэнин күрдьүһэр эдэр ыалга наадыйар быһыылааҕа. Ону кэпсэтис, оҕонньорго атаһыҥ этэ буолбаат» диэтэ. Эмээхсин этитэ барбатаҕа, аҕыйах хонон баран киниэхэ көһөн кэлбиппит. Эйэҕэһинэн, оҕолорго амараҕынан ийэбит курдук буолбута. Икки ынахтааҕа, идэһэлээҕэ. Биһигини оҕолорун курдук бииргэ аһатан, көрөн-истэн, дьылы этэҥҥэ туораан эрдэхпитинэ биир күн эбиэккэ кэлбиппит эдэркээн бэйэлээх саха уоллаах кыа кэлэн олороллоро. Билсибиппит уол Афоня, кыыс Марианна диэн эдэр ыаллар эбит. Дьахтар ыйыгар тиийэн төрүүр дьиэҕэ быыһана дойдутуттан киирбит. Кэргэнэ оройуон киинигэр эр дьоннор уопсайдарыгар олорор электростанцияҕа үлэлиир эбит этэ. Боккуойбут күнүскү аһылыгын тарда сылдьан, ити дьүөгэм кыыһа киирдэ бастакы оҕото, онон этэҥҥэ буоллаҕына биирдэ дьиэтигэр тахсыаҕа, бэйэм хоспор сытыаҕа диэн буолта. Элбэх саҥалаахтар Афонялыын биһиги биир аһылык устата бэйэбит Тин билсэ охсубуппут, кэргэним Надя, оҕолорум Ася, Шура, Марианналыын билсиһиилэрэ оннук кэбэҕэстик барбатаҕа кини тоҥойуттан иккис, үһүс күнүгэр син оннун булан барбыта. Марианна кэргэнигэр ураты атааҕын, бырыынчыгын маҥнайгы киэһэ билбиппит. Иһиэхпин уута, чэйдэ эбэтэр муоруста аҕала оҕус диирэ. Ону аҕаллаҕына сороҕор итии, сороҕор тымныы аатырара. Оронун ити-бу курдук оҥор дии-дии мөҕөрө. Түүнүн хас уһугуннаҕын аайы оҕонньорун туруоран иһэрэ. Эмиэ итини аҕал, маны илтиирдии акаарынан, уҥмутунан, дөйбүтүнэн үөҕэрэ. Афоня ону ол диэбэккэ тугу этэр да барытын толоро сатыыра. Ааттаһара, сыллыыра. Биирэ ол аайы өссө бэрт буолан иһэриттэн, аараттан биһиги эмиэ испит буһара. Оннук Айаҕатыйан, дьэ, биир күн төрүүр дьиэҕэ бараат, уолламмытын истэн Афоня атаҕа сири билбэт буола үөрбүтэ. Сотору-сотору оҕом миэнэ, өссө уол, аан маҥнайгыттан ааппын ааттатар киһилэним тоҕо үчүгэйэй, мин Марианна миэхэ уолу бэлэхтээтэ диэмэхтиирэ. Ол киэһэтигэр биир водканы уонна сылгы этэ быары, быара, тоҥ балык сокуускалаах Афонябыт уйгулаах остуолугар олорбуппут. Саҥа киһиэхэ ким диэн ааты биэрэр туһунан балачча өр сэлэспиппит. Эмээхсин уонна биһиги ийэбит уонча ааты булсууга син өр бириэмэҕэ сэлэһэн иһэн Биһиэхэ эр дьоҥҥо букатыннаахтык итэҕэйбиттэрэ. Оччолорго армияҕа биир-икки оҕотуттан тутулуга суох ылаллара, Афоня аны аҕыйах ыйынан онно барыахтааҕа. Мин кэлэрбэр киһим үстээх киһи буолар. Саҥалаах-иҥэлээх, Марианнабар төһө эрэ атаахтыыр. Онон арааһа миигин өрүү саныы сылдьарын наадатыгар Афоня дэтэрбит ордук буолсу. Бэрт эбит Афанасий Афанасьевич Аянитов диэн дьоһун аат эбит диэн түмүккэ кэлэн астына утуйбуппут. Афоня кэргэнигэр олус амараҕа, бэриниилээҕэ, күҥҥэ иккитэ төрүүр дьиэҕэ барара. Ол аайы түннүк кырыалаах буолан оҕотун дьүһүнүн көрбөккө кэллим диэн иһэрэ. Дьэ итинник. Биэс хонук устата саҥа киһини ким да диэн ааттыыр, хайдах көрсөр туһунан Афонялыын бэрт элбэхтик сахсыспыппыт. Саҥа киһини көрсүү үөрүүтүгэр уол дьоно, кыыс дьоно, уол табаарыстара, кыыс дьүөгэлэрэ биһиги кыараҕас дьиэбитигэр утуу-субуу кэлитэлээн испиттэрэ. Аны хоспутугар икки остуолу субуруччу тардан бэйэбит санаабытыгар остуол хотойор аһын тардан сүпсүгүргэн бөҕө буолбуппут. Көһүтүүлээх Марианнабыт дьиэҕэ киирээт оҕотун тууйа суулаабытынан таҥас сууйар бааннайга оҥоһуллубут оронугар сытыарбыта уонна бэйэтэ бэрт түргэнник сыгынньахтана оҕотун аттыгар кэлэн сүр дьиппиэн көрүҥэ өссө ыараан олорунан кэбиспитэ. Саҥа киһини сүүһүгэр күлүнэн аҕааһын чиэһэ дьиэлээх хаһаайкаҕа мин кэргэммэр тиксибитэ. Онон туһанан мин бааннайга сытар оҕону сирэйин сабыытын арыйа тардыбытым доҕоор күп-күөх харахтаах мыылай маҥан баттахтаах дьөрү дьөлтүгэр уостаах үрдүк нууччалыы тартаҕар муруннаах оҕо сытара. Ону көрөөт нуучча диэбиппэр кэргэним ойоҕоско анньыбыта уонна дьэ өйдөнөн дьик гыммытым. Хайдах-хайдах ама төрүүр дьиэҕэ бутуйдахтара дуу диэ диэн санаа эмиэ охсуллан ааспыта. Эргиллэн дьоммун көрбүтүм бары дөйбүт тугу истэр истибиттэрин итэҕэйбэтэх курдук соһуйбуттуу бэйэ-бэйэлэрин көрөн ылбыттара. Сыгынньахтана турбут Афоня. Тугу-тугу иһиттим, хайдах-хайдаҕый, ама доҕоор дии санаат түргэн үлүгэрдик кэлэн оҕону өҥөйөн дьэ илэ-бааччы итэҕэйбитэ. Марианнатын диэки чочумча ыйытардыы көрөөт уҥуох-уҥуоҕа босхо барбыта, салҕалас буолбут куолаһынан «Суолас, суолас, ама кырдьык дуо, Марианна?» диэн хаһыы былаастаах саҥата сабардаабыт чуумпуну аймаабыта, хабырыммыта, сутуругун суулуу туттуммахтаабыта. Биһиги хас да буолан киниэхэ чугаһаабыппытыгар силэйтэлээт остуолга сулбу тиийэн кэккэлэһэ турар водка бытыылкаларыттан биири аһаат икки ыстакааҥҥа куттаат хардарыта таары иҥсэлээхтик түһэртээбитэ. Онтон өй ылардыы төбөтүн быһа илгистибитэ уонна туох да саҥата суох хоһугар киирэн аскадушкаҕа күс гына сууллан түспүтэ. Саҥата суох тииһин хабырыммыта онтон эмискэ ытыыр былааста «Оо, батын бу сааты сут, оо, бам абабыын!» диэн ытыы былаастаах хаһыытаабыта. Биһи бары тугу диэхпитий, тугу гыныахпытын булбакка дөйбүт курдук туран хаалбыппыт. Киһибит туран тугу эрэ оҥорор, дьахтарга илиитин көтөҕөн иэдээн буолуо дии санаалар элэҥнээн ааспыттара. Хас да киһи истибиттэрин, көрбүттэрин итэҕэйбэккэ ол иһигэр кыыс ийэтэ Огдооччуйа диир улахан эмээхсиннэрэ оҕону кэлэн көрбүттэрэ эмээхсин кыыһыгар эргиллээт «Сирэҕэс! Ханнык сирэйгинэн бу манна тахсан олороҕун күтүр бэйэлээх саатар тоҕо дойдугар тахсыбатыҥ ол иһин били күһүн дэлэ иилэ сиийбэтэҕиҥ диэн ыйанан турар таҥаһын сулбу тардаат таһырдьаны былдьаспыта. Дьэ ол ис иһигэр киирдэххэ маннык буолбута. Күһүн Афонялаах Марианна холбоспуттара ыйтан эрэ ордубутун кэннэ уол Путууга үөрэххэ барбыта. Кини бараатын кытта Марианнаҕа лэп линия тардааччыларын араас мааркалаах массыыналара чаастатык сыбыытыыр буолбуттара. Ону ийэтэ хаста да буойан көрбүтүн Марианна истибэтэҕэ. Өрөтүн өрөтүн өссө хастыы да хонон кэлэн баран күнү күннүктээн утуйар идэлэммитэ. Күһүөрү кыһын Афоня кэлэн барбытын кэннэ Марианна ыарахан буолбутун ийэтигэр эппитэ. Кыараҕас дьиэбит иһигэр оҕо төрөөбүтүн көрсүһүү үөрүүтүн оннугар ханнык эрэ сүдү киһи суох буолбутун санатар ураты чуумпута. Саҥа киһи күн сирин көрбүтүн баар дьоҥҥо барытыгар итэҕэтэрдик киэҥник сатархайдык «эһээ» диэн ытаан эйээрэн барбытыгар бары сэргэхсийэ түспүппүт. Онно дьиэҕэ ордон хаалбыт аҕыйах киһи дьэ өй ылбыттыы «Чэ тугу турабыт, Оҕо барахсан туох буруйдааҕый? Кини ким да буоллун, киһи аата киһи, саха буоллун, нуучча буоллун, кини киһи. Оҕо буруйа суох. Биһиги бүгүн манна баар дьон кинини киһини уруйдуу көрсүөхтээхпит табыллар диэн хаалбыт дьону кытта саҥа киһини уку-суку бэлиэтээбиппит. Сарсыарда туран көрбүппүт Афонябыт ким хайа иннинэ туран барбыт этэ, дьиксинэ санаабыппыт уопсайыгар тиийбит. Онтон Марианнатыгар эргиллибэккэ саас армиятыгар баран бэркэ сулууспалыы сылдьан атын кыыһы билсэн, ыал бэрдэ буолан олороллоругар сылдьыбытым. Афоня син биир уруккутун курдук эйэҕэс аламаҕай да бэйэлээҕэ. Икки эмдэй-сэмдэй аҕыстаах тоҕуста ахсыс-тохсус кылааска үөрэнэр кыргыттардааҕа. Онтон эмиэ хас да сыл буолан баран ыаллыы улууһун биир орто оскуолатыгар сылдьыбытым. Онно көрүдүөргэ уһун көнө уҥуохтаах нууччалыы ыраас көрүҥнээх кугас баттахтаах эрээри уу сахалыы саҥарар эдэр киһи үөрэ-көтө көрсүбүтэ. Кэпсэтиһии тимэҕэ сөллөн киммитин-туохпутун билсибиппитигэр Афанасий Афанасьевич айанньыта буолан тахсыбыта. Кини бу оскуола директора эбит этэ. Афанасий ыраах үөрэнэ барбытын кэннэ ийэтэ эмискэ өлбүт, онтон Афоня баар-суох көрдөһүүтүгэр кинини ийэтэ кимтэн оҕоломмутун өйдөөбүтүн, онон саха саха кыыһыгар кэргэннэнэригэр кэриэс эппит эбит. Онон Афанасий Афанасьевич кэргэнэ субу маннык буоллаҕына кэрэ буолуо диэбит курдук нап-нарын ис киирбэх сэбэрэлээх Сардаана диэн саха кыыһы кэргэннээх эбит этэ. Кэмсинии, кэпсээн Домна Федотовна араас суолларынан, ыраах, чугас сирдэринэн сырытта, айаннаата да бүгүҥҥү курдук үөрэҕэс арахса сылайбытын, ааһан-араҕан биэрбэт санааҕын оҕолорбутун өйдөөбөт. Урут дьиэтигэр киирдэ да балтытыттан, дуораттан, кини кыыһыттан, уоктяттан «Хайа туох хонуннуомаас, кэһиилээх тоһуйдугут» диир бэйэтэ Кураанах суумкатын трюмо иннигэр ууран баран, аастыйбыт чанчыгын баттахтарын саҥата суох сиэркилэҕэ одуулаан турбута. Аламаҕай балта Дуора эдьиийэ Дуомна сирэйэ киһи соһуйуон курдук кубарыйбытын, этиргэн иэдэһин быччыҥнара сөллөн букатын атын буолбутун көрөн соһуйан: «Эдьиэй, хайдах буоллуҥ? Ыарыйдыҥ дуо, туох буоллуҥ?» диэн үүйэ-хаайа түспүтэ. «Суох-суох, туох да буолбатым. Бэйэм бэйэбиттэн, диэн таапачкатын аат аҕай харата кэтэн хоһугар киирэн сиэркилэ утары турар олоппоһугар олорбута. Балта Дуора батыһан киирэн сиэркилэҕэ эдьиийин уоран көрбүтэ уонна «Хайа төһө бэркэ олорон нэһилиэккэ баран кэллиҥ, дьон-сэргэ хайдах олороллой?» диэн ыйыппыта. «Бэркэ бөҕө буоллаҕа» диэн баран үөһэ тыыммыта. «Хайа ыалга хоннуҥ?» Били саабыстаах даарыйаларыгар билигин Туприннар диэн учууталларга сытан сынньана түһүүм диэн баран таахтатын покрывалатын ылбыта. Дуора эдьиийэ туохтан итиччэ илистибитин санаата оонньообутун билбэккэ куукунатыгар ас бэлэмнии барбыта. Домна Федотовна айдааннаах партийнай мунньах кэнниттэн Дарья Саввичналаахха киирэн кинилэр нус хас истиҥ иэйиилээх дууһа дуоһуйуулаах олохторуттан үөрдэ санаата көтөҕүлүннэ да этэ. Икки сыллааҕы биэстээх-алталаах Лия уонна Уля диэн кыргыттара чобуоларын, ырыаһыттарын, үҥкүүһүттэрин, онтон уоллара Олег бу боччумнааҕын, аҕалара эйэҕэһин, туттара-хаптара саҥата-иҥэтэ барыта учуутал, аҕа диэн дьэ бу маннык буолуохтаах диэбит курдук. Мэник тэнэх оҕо эрдэҕиттэн оттомо суох, тыллаах-өстөөх хап-хатыҥыр Даайыс билигин киһи билбэт гына тупсубут, дуоспуруннаммыт мэктиэтигэр сирэйдиин сырдаабыт хаары солко халаатын кэтэн баран, хаама-сиимэ наскылдьыйа сылдьара кэрэтин, ону өссө ситэрэн оҕолоро «Ийээ» диэн эйэ-дэмнээхтик субу-субу ыҥыраллара, кэлэн көтөхтөрө түһээт, этиргэн иэдэһиттэн сыллаан, имэрийэн, арааһы саҥаран чаҕаараллара эчи истиҥин. Аҕалара Семен Иванович хоту сир киһитэ диэтэххэ бу хаана ырааһын, уҥуоҕа көнөтүн, эбэҥкибин дэнэр да, эбэҥки хаана ханан да ыһыстыбатах хата ханнык эрэ арҕааҥҥы омуктарга хабааттыылаах курдуга. Киэһэ аһылыктарыгар стенкатыттан советскай шампанское ыла ылан арыйа-арыйа Дашам дьүөгэтин көрсүһүүтэ мантан итэҕэс вино табыллыбат, уоскут аһылыннаҕына оҕо эрдэҕинээҕи кыһытын дуоһуйа кэпсэтиҥ, Дашам дойдутун айылҕатын хайҕаан аххан биэрэр. Биирдэ күһүн бара сылдьыбытым, чахчы үтүө дойду быһыылааҕа. Улахан күөл, хатыҥ чараҥ, эмис собо, киэҥ нэлэмэн ходуһа. Ол кытыыта бурдуктаах бааһына, бурдуга хомуллубут этэ. Биирдэ эмэтэ сайын үгэнигэр барар сайылыыр былааннаахпыт. Диигин ээ, хас да сыл буолла ини диэбитиҥ, өрүү тардыллан иһэбит. Барыахпыт, Даша, барыахпыт. Оҕолорбор ийэлэрэ төрөөбүт сирин көрдөрүөм. Оҕонньордоо эмээхсин да илдьиттэрэ элбээтэ. Хата Домна Федотовналыын болдьоһон баран, бииргэ баран сайылыахпыт, балтыҥ да Дора дойдутугар барыан баҕардаҕа буолуо. Барыта дууһа иһинэн тыла-өһө, өссө кини балта Дораны эмиэ билэр курдук этэрэ үчүгэйин. Дьоллоохторго түбэһэр да эбит. Оттон миэхэ, мин балтыбар, Баччааҥҥа инньэ түөрт тахсыахпытыгар дылы тэллэххэ тэҥнээх хоонньугу хоолоонноох өссө да көстө илик. Сүрүүн, аҕабыт бокуонньук иккиэммитигэр ньилбэгэр көтөҕөн олорон, мин күнчээннэрбэр хайаан да бэйэлэрин курдук истиҥ эйэҕэс, кэрэ сэбэрэлээх күтүөттэр түбэһиэхтэрэ. Көрөөр эрэ, миигин тугу эппитэй диэр Хайаан да оннук дьон түбэһиэхтэрэ. Мин эрэйдээх, ол дьолу үөрүүнү көрбөккө хаалаахтыырым дуу диирэ эрдэ өлөрүн билбит курдук. Аҕалара Сөдүөт бэйэтин нэһилигэр биллибит үтүө, көнө сүрэхтээх үлэһит бөҕө киһи этэ. Булчутун чааһынан тэҥнээҕэ аҕыйах этэ. Саас кини бу бастакы куһу өлөрөрө, күһүн ааттаах эмис тайаҕы өлөрбүт буолара. Онтун саха булчут киһитин үгэһинэн бар дьоҥҥо кими да хом санаппат курдук үллэрэрэ. Дуонна университекка бастакы билсибит уолчаана аҕаларын түстээбитин курдук кыыс кырасыабайын курдук уолчаан этэ. Ол уолчааны кытта сылы кыайбат кэриҥэ билсибиттэрэ Кеша диэн ааттааҕа, килбиэк сэмэй бэйэлээҕэ. Кэпсэтиини Дуомна бэйэтэ саҕалыыра. Кеша дойдутугар дьонугар кытта тахса сылдьыбыттааҕа. Онон Кеша кыыс курдуга баһыйан Домна бэйэтэ батыһа сылдьар курдук сананан сааһыгар тиийэн «Кеша, баалаама, мин уол курдукпун, эн кыыс курдуккун, онон тапсыахпыт суоҕа» диэн кэпсэтиинэн билсиилэрин түмүктээбиттэрэ. Университет иккис курсугар Домна комсомол комитетын чилиэнинэн талыллыбыта, общественнай үлэҕэ активнайынан, тыла өһө чобуотунан атын үөлээннээхтэриттэн чахчы университекка эрэ буолбакка өссө комсомол куораттааҕы комитетыгар биллибитэ. Университеты бүтэрэригэр комсомол обком номенклатуратыгар киирэн биир хотугу оройуоҥҥа райкомол идеологияҕа оскуолаҕа секретарынан талыллыбыта. Дьүөгэлэрэ атааралларыгар дьэ кыыс аҕыйах сиригэр бараҕын, онон эргин бэйэҥ талан кэргэн тахсар буолбуккунан диэн эҕэрдэлээбиттэрэ. Биир тэбэнэттээх дьүөгэтэ Пушкин остуоруйатыгар курдук сэттэ эр бэртэрэ киирэн «Хайабытын талаҕын» диэн баран өттүк баттанан туруохтара. Дьэ онно саамай бөдөҥүн, күүстээҕин биллэн турар кыраһыабайын, өйдөөҕүн, үөрэхтээҕин бука диэн талаар диэбиттээх. Онно Домна үс сыл үлэлээбитэ. Сэттэ да буолбаталлар, иҥээҥнээччилэр син бааллара. Куораттан командировкаҕа кэлбиттэр, райкомҥа үлэлиир кэргэннээх дьоннор. Онтон атыттар дуоһунаһыттан куттананнар, харахтара төһө да хатаннар толлубуттуу туора хаама сылдьаллара. Биирдэ соҕуруу куруорка баран иһэн Иркутскай пордугар хаайтаран икки хоммута. Онно Кешатын, кини кэргэнин уонна икки оҕолорун кытта көрсүбүтэ. Кешата дуола дуолаахатыйан дьоһун киһи буолбут этэ. Урукку кыыс сэмэйэ ханан да суоҕа. Кэлбит-барбыт, саҥата-иҥэтэ да элбээбитинэн көрө сөхпүтэ. Порт рестораныгар бииргэ аһаабыттара. Кэргэнэ нус-хас аҕыйах саҥалаах, ис киирбэх сэбэрэлээҕэ, оҕолоро уоллаах кыыс этилэр. Кыыһы Домна диэн ыҥыраллара. Кэргэнэ Мария Кондратьевна диэн эмиэ бэйэтин курдук учуутал эбит этэ. Кеша аһылыктарын ортолуу аһыы олорон аччыкытын көннөрүнэн баран көхсүн этиппитэ уонна «Дьэ онон Домна Федотовна университет кэнниттэн общественнай олоххун хаһыаттартан билсэ сылдьабын, тус бэйэн олоххо туох уларыйылааннын?» диэн баран кыыстаах кэргэнин диэки көрөн ылбыта. «Сылдьабын, үлэлиибин, үһүс райкоммар баран үлэлээбитим хаһыс да сылыгар барда. Иннокентий Иванович, эһиги ырааппыккыт, ханнык куруокка сынньанан иһэҕитий? Сочига, Светличнай диэҥҥэ сынньанныбыт. Оҕолорбутугар Ленинграды, Москваны көрдөрө сатаатыбыт. Кыралар. Онон төһө өйдөбүл ылбыттарын, онтон төһөтө хаһаллар диэн баран кыыстаах оҕолорун диэки ыйытардыы көрбүтэ. Көр оҕом түөскэтэ эбиккин дии, Кеша бэйэтэ булан биэрбит аата ээ, диэн баран дьахтар тэбэнэттээхтик көрбүтэ. Ити киэһэтигэр Домна Федотовна көтөр буолбута. Кешалаах порт гостиницатыгар өссө икки хонон куораты көрө хаалардыы быһаарыммыт этилэр. Мария Кондратьевна оҕолорун утуталыы хаалбыта. Кешатын дуомнатын атаартара ыыппыта. Регистрация кэнниттэн тахсар аан диэки барбыттара. Кеша дуомнаны утары көр турбута балачча саҥата суох тура көрөн турбута онтон күлэ түһэн баран «Эйигин чобуо муҥнаан олоҕун быһаарыммыта быданнаатаҕа диирим ээ. Мин балачча сылдьан баран ити Машаны көрсөн икки өттүттэн сөбүлэһэн холбоспуппут. Кыыспытыгар эн ааккын биэрбитим. Билсэ сылдьыбыппытын кэргэммэр эппитим, утарсыбатаҕа. Уопсайынан үчүгэй киһи, өйдөһүт, өйдөһөбүт. Ол быыһыгар эйигин олус истиҥник санаан ылааччыбын. Онно баҕас буруйдаабат инигин диэн баран Домнаны сүр истиҥ баҕайытык көрөн турбута. Киниэхэ ити мин Машабар эйигин маарынныыр өрүттэр элбэхтэр чобуо, эйэҕэс, кэпсэтинньэҥ, үтүө санаалаах да үгүс. Бырастыы гын, Кеша, мин ини өйдөөбөккө тылласпыппыттан диэн баран Кеша илиитин тутан ылбыта. Кеша илиитэ олус сылааһа, кини илиитэ тымныытын билэн Кеша икки илиитинэн сылытардыы ыгыта туппахтаабыта. Дьылҕа буоллаҕа, дьылҕа. Окко түспүт оҥоһуу диэн баар дииллэр. Чэ, ол да буоллар Домна сөбүлүүр киһиҥ көстүөҕэ. Өрүү дьон ортотугар көстө биллэ сылдьар буоллаҕыҥ. Ол эрээри хойутаама, киһи үйэтэ оннук уһуна суох. Оҕолонуохха оҕо таптала диэн баар. Бу күн сирин кэрэ бэлэҕэ. Дьахтарга олоҕун муҥутуур дьоло оҕо. Порт диктора самолекка тахсан олорорго хаһыс да биллэриитэ буолбута. Кеша суумкатын туттаран баран Домна бырастыгын биирдэ уоскуттан диэн баран чугаһаан кэлбитигэр Домна кэбиис Кеша уһаабат убураһыы наадата суох диэт Домна самолет трабыгар тахсан барбыта. Хараҕа чаҕылыччы ууланан трап кирилиэһин сыыһа үктээбитин биир төрөл нуучча киһитэ тутан абыраабыта. Дьон ортотугар биллэ-көстө биллэ сылдьар буоллааҥ. Дуомнаны ол биллэ-көстө сылдьыы мэһэйдээбитэ элбэх. Райкомолга, райкомҥа секретардаабыта, райсовет председателин эмиэ солбуйбуттаах, парткомнаабыта. Барылара тыа сирин орто араҥатыгар сылдьар уолаттар эр дьоннор бары толлор-саллар дуоһунастара. Онтон үрдүкүлэр бары хотун-ама кэргэннээхтэр. Сорохторо оннук өйдөөх, үтүө дьүһүннээх да буолбаталлар, толуу, дьоһун бэйэлээх дьоннору, тойоннору үтүөх-батаах саҥара, үүрэ-үтүрүйэ сылдьар буолаллар ээ. Куортуктара оҕолоох буолан иһэллэр. Дуомнаах хас да сыл кэлин дьахтар кэргэннээх киһи иҥээҥнээн сылдьыбыттаах олус тапсан тэптэн кэпсэтэллэрэ, түгэн түбэстэҕинэ атаарара, биирдэ соҕуруу кэргэнин атааран баран киэһэ дуомнаҕа дьиэтигэр кэлбитэ. Онно балта Дуора арахпакка ас астаан, ону-маны ылбыта буолан, саалаттан арахпакка күттүөннээх кэпсэтии тахсыбатаҕа. Ол киһи оҕоломмотоҕуттан сылтаан кэргэнинээн олус бэрдэ суох олороллоро. Онтон Аҕыйах хонон баран Домна телевизор көрө олордоҕуна телефон тыаһаабыта. Бу мин Прокопий Николаевичпын, уоппускабын ыллым, Байкал диэки санаторийга путевка буллум. Кэлин соҕус ол чугаһыгар биир путевка баар эбит. Ону иккиэннэрин ылабын дуо? Искэ-үөскэ, ньиэрбэҕэ олус туһалаах курорт дииллэр. Чэ-чэ, бар-бар, кэбиис, дьон тылыгар киирэн, хайа уонна үлэбит партиябыт дьыалата көрүллээри, кэбис, бар бэйэҥ. Билигин да уорбалааччылар баар буолан эрэр курдуктар үһү, диэт телефонун трубкатын тыастаахтык бырахпыта. Ол Прокопий Николаевич урукку кэргэнин Кини аатыгар баар харчытын барытын илдьэ дьахтар дойдутугар тиийэн баран кыраттан сылтаан арахсыбыттар. Дьахтар харчытын илдьэ арахсан үөрүүнэн сөбүлэспит уонна дойдутугар хаалбыт. Онтон Прокопий Николаевич тыа оскуолатыттан кэргэннэнэн үрдээн Дьокуускайга баран оҕоломмут этэ. Домна Федотовна бүгүҥҥү көрсүһүүттэн үөскээбит санаатыгар буолан Дьокуускайга кэллибит диэбиттэригэр соһуйан эрэ хаалбыта. Кини бастакы улахан кэмсиниитэ ити Кешалыын көрсүһүүттэн этэ. Домна Федотовна нуктуом да диэн балачча өр сыппата да, уута кэлэн биэрбэтэҕэ. Төбөтүн иһигэр Даайыстааҕа, Кешалааҕа төннөн кэлэ тураллара. Эрдэ быһаарыллан, кэргэннэнэн, оҕолонон-урууланан олороллоругар ис-иһиттэн ымсыырбыта. Оттон кини дуоһунастан дуоһунаска көһө, үлдьүттэн үлдьү быыбарданнаҕа буолан, чороҥ соҕотох хаалар дьылҕаланна. Кэргэннэнэн да эдэригэр курдук киинин кытта Кинини кытта ким иэйэ-куойа таптаһыай, 40-уттан тахсан баран оҕолонуо дуо? Оҕолонноҕуна даҕаны ону хаһан улаатыннаран киһи үлэһит буоларын көрөр. Хоту үлэлии сылдьан биир 50-уттан тахсыбыт управляющай эмээхсиҥҥэ түһүүлэммитэ. Ол эмээхсин иккис хонугар холуочуйан кэлэн баран оһоҕун кууһан туран бу солону үлэни сырса сылдьан инчэҕэй эттээх сылааһын, имэҥнээх тапталын билбэтим Билбит сылааһым бу эн, оһоҕум эрэ дии-дии ытаабыта хараҕар бу көстөн кэлбититтэн дьулайан этин сааһа аһыллыбыта. Туран сиэркилэ иннигэр кэлэн кубарыйбыт, чарчыйан эрэр эттээх сирэйин хаан да киирээрэй диэбиттии өрө таҥнары имэриммитэ, аастыйан эрэр баттаҕа ыһыллыбытын аат аҕай бэрээдэктэммитэ. Ойох аһыыта Аҕыйах сыллаахха сайын үгэннээн турдаҕына Ураһа алааска коллективынан окко сылдьыбыппыт. 5-6 буолан күнүскү омурҕан чэйин өрө сырыттахпытына, арҕаа диэкиттэн маҥан аттаах, капрон сэлээппэлээх, баттаҕа маҥхайа сатаан баран, ыыстыйа быһыытыйбыт сып-сап курдук туттубут кырдьаҕас тиийэн кэлбитэ. Оҕонньор атын күлүк сиргэ баайаат оргуйбут солуурдарга чэй кутуталаа Кутуталыы турар Дуунньаҕа чуо хааман кэлэн, «Дорообо, оҕом Дуунньа барахсан хата манна баар эбиккин дии, эн чэйгин иһэр дьолломмуппун» оҕонньор сэгэччи күлбүтүнэн Дуунньаҕа илиитин биэрбитэ. Дуунньа хапсабар оҕонньору илиититтэн сиэтэ отуу аттыгар баар уһун хаптаһынынан оҥоһуллубут остуолга илдьэн олордубута. «Дьэ билигин чэйдиэхпит, бу хантан ханна баран иһэҕиний кырдьаҕаас?» Ээ, бу диэки дьоҕойон, санаабын аралдьытан сылдьабын. 4 сыллааҕыта манна быйыл саас арҕаа наһаа хаантан сылдьар оҕонньору батыһан барбыт эмээхсиним сатананы кытта оҕолорбун, сиэннэрбин, хос сиэннэрбинээн холбоспуппут 50 сылын билиэтээбиттээхпит ээ. Бэй, доҕор, ол алҕаһаабат буоллахпына уончалаах эмээхсин киһи киһини батыһан барар үһү дуо? Кырдьаҕас тугу эрэ хаадьылыгын ээ быһыыта, диэбитэ биир эдэр киһи. Оҕонньор били киһи диэки тэбэнэттээхтик көрө көрөн олоро олорон, бу оҕо даҕаны дьахталлар эр дьон курдук эрдэ кырдьыбаттар, биэнньиэр курдук өрүү бэлэмнэр диэн этэллэр буолбаат. Эн эдэр буолан күлэҕин, син сааһыран эрэр көрүҥнээххин, бука кэргэннээҕин чахчы, маннык бэйэлээх эр бэрдэ мин сааспар тиийэриҥ саҕана эмээхсинин көхсүнэн буоллаҕына баҕар эмиэ мин ойоҕум курдук кими эрэ батыһан саатырдаарай, эрдэ күлүмэ диэн баран Дуня куппут хойуу чэй сүөгэй үүттээх чэйин миискэҕэ кутан сыпсырыйан ылаат, «Уу, оҕом барахсан чэйэ үчүгэйин, били мин баҕайым чэйин курдук эбит ээ. Эн чэйгин бастаан сиэммин Маартаны батыһан тиийэн испитим. Көр, онно оҕом үчүгэйэ ийэ буолсу ээ диэбиттээхпин. Чэй диэн дьахтар бэйэтигэр хайдах хаһаайка буоларын көрдөрөр бастакы сокууската буолар. Оҕонньор түс-бас дьүһүнэ кими да урут түһэрбэт, олохтоох тыла-өһө биһигини барыбытын чуумпуран олорон истэрбитигэр күһэйбитэ. Төһө да эн бүттүҥ, туһаҥ ааста да диэн атыҥҥа бардар 54 сыл эн мин дэһэн оҕо-уруу төрөтөн орто ыал ахсааныгар киирэн олорбуппут ээ. Бастаан уол кыыс сылдьан ынах хомуйбута буолан манна ол тумулга көрсүһэрбит. Оччолорго мин санаар буолаас Кини турар өттө сырдаан, кэрэтийэн көстөргө дылыта. Ол иһин манна бион сыллаа юбилейбытын ылбыттаахпыт. Онно икки Баһылайым барахсаттар иккиэн бааллара. Оҕолорум ол күн баар-суох көрдөрүн барытын көрдөрбүттэрэ. Улаханым кырабын күүһүнэн букатын да чугаһаппат киһи этэ. Онтон кырам тылынан-өһүнэн, сытыытынан убайыгар холооно суоҕу оҕонньор санаата холлубут холлубутун биллэримээри көхсүн этитэн ылбыта. Хос сиэннэрим барахсаттар ыллаан-туойан аххан биэрбиттэрэ. Дьэ ол күрүөйэҕим ити эмээхсиммин этэбин. Барыаҕыттан чэйбэр аспар астыммакка иэдэйдим. Оннук ураты туоҕу астыы буоларай, эти ууга буһарара, лэппиэскэни тиэстэнэн оҥороро да, киниэнэ эрэ ураты минньигэс курдук буолаахтыыра. Үөлээннээхтэ үөрэнээхтээбитим оччо буоллаҕа ээ. Дьэ ол гынан баран өлбүт барыта үтүө, барбыт барыта бастыҥ буолбат диэбит курдук эрэйдээҕим туһугар сордоох киһи этэ. Бэйэм эдэрбэр дэбигис дьахтар сирбэт киһилэрэ этим. Эр киһиэхэ туох наада буолуохтааҕа барыта баар курдуга. Күүс-уох, быһый-атах, тыл-өс, мэй, өй-мэй. Булчутум чааһынан бэйэҕит истэр буолуохтааххыт. Ойуурга таҕыстахпына байанайым тугунан хатаҕалаабатаҕа баарай. Тайаҕы, табаны, эһэни сааспар тэҥнээбитим ыраатта. Сөп буоларбынан бултуурум. Оттон күндү түүлээҕинэн иннибэр түһэрбит булчутум сэдэҕэ чахчы. Өрүскэ күөлгэ унньуктаах балыксыппынан биллэбин, оттон булуум-талыым, кэлиим-барыым диэн баһаам буоллаҕа дии. Ол үрдүнэн дьэ били хотуммар кэллэхпинэ киһи мөлтөҕө, акаарыта мин эрэ буолан тахсарым. Инньэ 54 сыл устата элбэхтик утарыта көрсөн аһаабыт, утуйбут буолуохтаахпыт. Ол усталаах туоратыгар биир чэйгэ, аһылыкка үөҕүллүбэккэ, мөҕүллүбэккэ аһаабыппын, хоммуппун өйдөөбөппүн. Билигин да булт Ол билигин ол булт саҕа булпун булбут ас саҕа аспын барыта ыыс куруһун булкааһына суох аһаппыта суоҕа да былырыын сааскыттан ыла оннук ол барах барыахсытым чэйин аһын суохтаан иэдэйдим. Сиэним кыыс Сардаанам котоку эһэбэр диэн эҥин бэйэлээх нуучча саха араас астарын бэлэмнээн муҥнанаахтыыр да төрүт астыммаппын. Баҕар астыныам эбитэ буолуо ээ, ол сэгэрим астаабытын били баҕайым остуолбар уун утары арбаллан олорор эбитэ буоллар. Дьэ оннук тоойдорум, туох барыта үөрэммитинэн быһыылаах. Айаҕалыы сатаан били батыһан барбыт баҕайытыгар дьукаах баран ол эмээхсиним үөхсүүтүн, илиитин кирин сиэспит киһи диэн санаа кииртэлээн ылар. Оттон бэйэтэ чэ ол ордугун хоонньугар сыттын ээ, билигин баҕас ону аны онно ымсыырар ааспыта диэн баран кийиитэ Дунятын чэйин астына иһэн тириппитин дэйбииринэн ньылбы соттубута. Чэ тукаам баһыыба уруккубун санатар хойуу тириини тэнитэр дууһаны дууһа дуоһутар сүөгэй үүттээх чэйиҥ иһин. Оҕонньор сүр чэпчэкитик туран атын миинэн күөл арҕаа өттүгэр баар киһи уҥуохтарын диэки хаамтара турбута. Дуня ону көрөн оҕонньор эрэйдээх эмээхсинин уҥуоҕар баран иһээхтиир эбит. Хотторбут. Дьэ ити буолар эмээхсин аһыыта диэн. Кырдьык дьэ тыллаах, ыыс борут киһи быһыылааҕа эр дьон эрэйдээхтэргэ ханныкпыт да иһин аһыйыллар эбиппит ээ диэн баран Дуня биһигини кэриччи эҕэлээхтик көрүтэлээбитэ. Биһиги кырдьык оччо кырдьаҕас эрээри хайдах киһини батыһан барбытай диэн кырдьыктаммыппытыттан кэлэйэн күлсэ түспүппүт. Хойутаан хомойуу Сиимэн Тиитэбис олоҕун кэнники сылларыгар тыаҕа тахсан учууталлаабыта. Дьиэтин Кыыһын ахтан сааскы өрөбүлүгэр киирдэҕин нөҥүө сарсыардатыгар кэргэнэ таһырдьаттан айманан аххан киирбитэ. «Күтүр, эн быаргынан ыалдьыбыккын буолбат дуо? Бүгүн көрөн көрдөрөн балыыһаҕа дьүгэлий, эбэтэр барыбытын сутуйан өлөртөөрү күлүгүрэн тураҕын дуо? Тоҕо эн манна киирдиҥ? Аны эн биһиэхэ наадаҥ суох, оҕоҕун хаайыыга уктарбыт үтүөҕэр киирдээҥ дии бэрт оҕонньор». Кэтириис саҥардаҕын аайы сирэйэ-хараҕа туора туран, уоһа уһаан, туттара-хаптара эрчимирэн барбыта. Симон төрүкү наҕыл уонна өрүү үөҕүүгэ-мөҕүүгэ үөрэнэн хаалан ити суостаах тыллары дьыалайдаабакка дьиэтин дьаһайа сылдьыбыта. Кэтириис уолаттарыттан ортокутун Айсены ураты таратан ииппитэ, онтон өссө оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан арыгылаабыта, Оскуоланы бүтэрээт аҕата сүүрэн-көтөн үрдүк үөрэххэ киирбитэ, аҕыйах ый үөрэнээт арыгылаан үүрүллүбүтэ. Онтон кэлбитэ да оҕолоох дьахтары ойохтонобун да сабаас диэн буолтун аҕата утарсыбыта. Оттон ийэтэ оҕоҥ дьылҕатын утары бараҕын, кими да ыллын, эн дьыалаҥ буолбатах диэн буолта. Ол иһин буоллаҕа буолуо Айсен биирдэ итирэн кэлээт оһоҕун отто сылдьар аҕатын остуолга сытар быһаҕы ылан, көхсүгэр түһэн истэҕинэ халбарыс гыммыта уола оһоххо сирэйинэн быһа түспүтэ. Айсен тураат аҕатын быһаҕынан быһаҕынан таһырдьа куоттаран уулуссаҕа сырса сырыттаҕына милициялар түбэһэннэр тутан хаайбыттара. Доппуруоска аҕатыгар тоҕо быһахтаммытын ыйыппыттарыгар кэргэннэнэрбин утарар буолбат то өссө үөрэн диир миигин босхо ыытыаххыт да син биир кэһэтиэм син биир хаайыга барабын ону баҕас ситиһиэм силиэдэбэтэл хас ыйыттаҕын аайы Айсен эппитин этэ турбута аҕата Аҕата Симон Титович оҕом өйдөннөҕүнэ сыыһа быһыыламмытын билиниэҕэ, дьыаланы тэрийимэҥ, оҕолорбор да, ийэбитигэр да куһаҕан, сааттаах сабыдыала олус улахан буолуоҕа, ону оҕобор Айсеҥҥа өссө этэн, өйдөтөн көрүҥ диэн көрдөспүтэ. Айсена аҕатын көрдөһүүтүн ылынан сууттар араастаан өйдөтө сатаан баран таҕыстым да аҕабын өлөрүөм диэн турарын иһин сыл үс сылга хаайарга уураахтаабыттара. Ситинтэн ыла Семен Титович үлэтэ олоҕо түҥ-таҥ барбыта. Партиятыгар көрүллэн, киһитэ кинитин иһин кытаанах быыгабардаах чилиэнигэр чуут хаалбыта, үлэтиттэн үүрүллүбүтэ. Улуус киинигэр учууталга миэстэ биэрбиттэрин кэргэнэ дьиэтигэр сүгүннээбэккэ тыаҕа бараахтаабыта. Харса да аһатар да бокуойа суох Кэтирииһэ үтэр анньар былаастаан үөс батааска биэрбэккэ таҥыннара охсон амбулаторияҕа үүрбүтэ. Көрүдүөргэ сыгынньахтанан ыскамыайкаҕа баран истэҕинэ үөрэппит оҕото билигин терапия врач Сусанна Никитична быһа киллэрэн көрө туран «Өр буолла дуо? Убаҕаһыҥ өҥө кубулуйбута?» Ээ, балачча буолла, хаамтахпына бу үөһэттэн алларааҥҥа дылы салыбырыыр курдук нүөлүйэн ыалдьара улам улаатан иһэр. Симон Титович тугу кистиэмий, олус баалаппыккын, түргэнник Дьокуускайдаа, күнүс докумуоҥҥун барытын бэлэмниэм, балыыһаҕа тута ылыллар направлениеҕын эмиэ, тардылыга суох буоллаххына бүгүн сарсын бараата. Дьокуускайга балыыһаҕа икки күн чинчийэн, анализтаан баран кыанар эрдэххинэ дьиэлээ, баалаппытыҥ бэрт эбит диэн таһаараары гыммыттарын билэр тойон доҕоро көрдөһөн хаалларбыттара аҕыйах күн иһигэр Семен Титович бэйэтин кыаммат буолбута ол туһунан Кэтирииһигэр амбулаторияҕа иһитиннэрбиттэригэр күлэ-үөрэ олорбут Кэтириис туох да бокуойа суох оҕолуу марылаччытаабыта күн бэҕэһээҥҥэ дылы өллөр өллүҥ кинини эрэ аһыныам аһы аһыһыам аһыныам суоҕа диэбит Кэтириистэрин уоскута сатаан араастаан ааттаабыттарыгар сэгэрдэриэм сүрэҕим эрэйдээх билэр сэгэрим бэйэлээх аны киһи буолбаат диэн эбии эҥсэн ытыырын быыһыгар сэгэрим Симоным эрэйдээх курдук аны миигин ким ким кини курдук көрүөй таптыай оо сорум да буолар эбит Кэтириис уйа-хайа суох элэ сэниэтэ эстэн нукаай буолбут илиилэринэн ньилбэгэрин быраҕан баттаҕа ыһыллан олорорун көрбүт дьүөгэлэрэ Кэтирииһи кэбилэнэн кэбилэнэрин итэҕэйбэтэх ааһа баран сиилээбит курдук көрөн олорбуттара. Сурахтан итинник буолар киһи өссө ол-бу буоллаҕына хайдах буолар бэйэтэ дии саныы-саныы тарҕаспыттара. Кэтириис дьиэтигэр кэлбит оҕолоро ордук кыыһа улаханнык ытаабыт, кэри-куру буолбут көрүҥнээхтэрэ остуолга сытар телеграмманы ылан аахпыта бүгүн сарсыарда өллө диэн ааҕаат Сыгынньахтанар да бокуойа суох остуолга бүк түһэ сытан сарылаччы, онтун быыһыгар часкыйа-часкыйа ытаабыта. Симон Титовиһы өллөҕүн иккис күнүгэр тимир хоруоптаах киһини дьиэтигэр көтөҕөн киллэрэн саалатын ортотугар сытыарбыттара, аспыттара. «Һуу, хайа муҥун дьаһынньанаахтаатаҕым» диэбит курдук нус-хаас утуйбут курдук сытарыгар Кэтирииһэ саба түһэ сытан марылаччы ытаабыта. Күнүм бэйэлээх, тоҕо миигин быраҕан бардым, бырастыы гын доҕорум оҕото, Сиимчик, эн иннигэр бэрт кыра да буруйдаах буоллахпына Кэтириис ытыы-ытыы хоруоп биир өттүгэр иэйэ-куойа ытыы сытар. Сиимэн күнүм миэнэ диир Тасятын баттаҕын имэрийээри гыммытын кыыһа илиитин киэр аспыта. Ийээ, эн ытаама, эн мин паапабын тыаҕа үүрэҥҥин өллө, паапам эйигин тыаҕа үүрүмэ, бииргэ олоруох диэн көһөөх төһөлөөхтүк көрдөстө этэй, мин эмиэ араастаан көрдөспүппүн миигин эмиэ киниэхэ үүрэ сыспытыҥ буолбаат уонна өссө атыыгын биирдэ эмэ үөхпэккэ-мөхпөккө күнү харбыттааҕыҥ дуо диэт уонуттан эрэ тахсыбыт күүһэ эстэ ытаабыт кыыһа ийэтиттэн тэйэ барбытыгар Кэтириис кырдьыгы этитэн ах барбыта хараҕын уутун сотто-сотто хоһугар тиийэн киирэн олорбута Дьиэҕэ баар дьон бары аҕатын хоруобугар кэлэн сөһүргэстээн баран ытыы сытар кыыһы ааттаан көрдөһөн диваҥҥа аҕалан сытыарбыттара. Кэтириис ити киэһэ оронуттан турбакка хоһугар саҥата суох сытан тахсыбыта. Ол сытан санаатаҕына, Тасята саамай сөптөөҕү да эттэ. Кырдьык, тыаҕа тахсыбатаҕа буоллар, эрдэ көрдөрөн итинник суорума суолланыа суохтааҕа. Симон барахсан кырдьык да үтүө киһи этэ. Отучча Аҕа чугаһыыр сылга бииргэ олорбуттарын тухары биирдэ да хотуой диэбэтэҕэ, үөҕэн-мөҕөн сордоотоҕун аайы сэгэрим ити тыла эрэ дууһата атын ээ дии-дии күлэн турар буолаахтыыра. Тыыныгар тура сатаабыт уолларын хаайыыттан босхолотор туһугар сүүрэн-көтөн сордоммута да кыаллыбатаҕа. Ол үрдүнэн буруйа суоҕу буруйдаан сор хаанын көрдөрбүтүм. Бу буолар эрдэ огдообо хаалар быатыгар Испэр туора муостаах киирбит эбит, сэгэрим, Симоным үтүө да киһи этэ. Кэтириис эргитэ санаатаҕын аайы хомолтото хойдон, бэйэтин буруйданара улаатан барбыта. Манна дьаһайса, быраһаайдаһа кэлбит дьон кини кэргэнигэр сыһыанын бары билэллэриттэн кыбыстара улам улаатан, хостон Симонун таһааралларыгар эрэ турбута. Кини ол курдук бэйэтиттэн бэйэтэ кэлэммит, кэмсиммит этэ да, хойутаабыт этэ. Хараҥа балыыр. Дьиҥнээх олохтон Бүлүү өрүс сааскы халаанын толору ууланан турдаҕына, үс киһилээх оҥочо куорат диэки айаннаабыта иккис күнүгэр барбыта. Кинилэртэн биирдэстэрэ үрдүк хоҥсоҕор муруннаах, сэҥийэтигэр таҥнары намылыйбыт бытыктаах Чаллыр оҕонньор, оҥочо хаһаайына, иккиһэ Үөдэй баайа уруккута кинээс Силиппиэн Систээхэп, үһүстэрэ Куду Баайа Өспөх Өлөксөй кулаахтааһыҥҥа хабыллан онтуларын Бүлүү куоратын суутугар ааһынаары айаннаан иһэллэрэ. Чаллыр өрүс сүүрүктээх өттүнэн куормалыыра, онно эбэн Силиппиэннээх Өспөх ала-таала тардан биэрэллэрэ. Өспөх Өлөксөй хайдах байбытын туһунан бас атах кэпсээн баран киһитин диэки тэбэнэттээхтик көрөөт, «Эн тускунан син элбэҕи истибитим, ол гынан баран Сэгэйэ Сэмэннээх 4 сыл курулаабыт сиринэн соһуллар баран эбиитин икки буут арыыны, биэс сүөһү кыстыыр отун буолуор диэри халыҥ хаһаламмыт биэлэрин буор босхо ылан саат куттарбыт диэн баар этэ. Ону дьэ хайдах ханнык сатабылгынан ылбыккын кэпсээрэ диэн буолбута. Чэ ити мээнэ босхо кэпсэммэт кистэлэҥ, уһун моойдооххуттан биир куруусканы дуйдаатаххына кэпсиэххэ син, сатаан туһаннаххына эн да биэни эрэ буолбакка бүтүн үөр сылгын ылыаххын сөп диэн баран бэлэһинэн күлбүтэ. Күнүскү аһылыктарын кэтэһэ испит чаллырдара оҥочотун тыа диэки салайбыта уонна Өйүөххэ сөптөөх үтүөкэн этии буолла диэн баран соппойо испит хамсатын эрдиитигэр тэбээбитэ. Хата бу чолоҕор тыл-өс гына сылдьыа, онон кини тылын тылбытарга эмиэ биир курууска наада эбит. Ээ, оччону дьоҥҥо аһаппыт аһаабыт киһибин, чаллырга да биэрэн бөҕө буоллаҕа, диэт Өлөксөй оҥочону тыаҕа соспута. Халыабыһыттан толору астаах чиэппэрдээх бытыылканы хостоон, тохтоон чэйдиэхтээх сирдэригэр аҕалан туруорбута. Абырҕалы кураанах чөҥөчөгү хайытан кутааларын оттон чэйдэрин өрбүттэрэ. Чаллырдара өрүү өрүскэ сылдьар кырдьаҕас быһыытынан сыыҥкабай ньуоскутун оҥоһуллубут блеснаатынан көрүөх бэтэрээ өттүгэр икки сордоҥу хаптарбыта уонна астаабытынан барбыта. Чэ итиччэни көрөн туран өссө итэҕэйбэккэ Силиппиэн сэгэйэлээҕин биэтин хайдах халты харбаппыккытын кэпсээбитинэн бар доҕоор. Силиппиэн тииһин быыһынан чыыр гыннаран силлээбитэ уонна кэтэҕиттэн тардыста аһатан, «Ол биэ уойбутун сайын отчуттарбын кэрийэ сылдьан көрбүтүм. Ол иннинэ сылгыны итинник да уойара буолуо диэн диэбэтэҕим. Өссө ааһа баран, ыалдьыбыт баҕайы дуу диэбитим мэктиэтигэр кыайан хамсаабат буолбут этэ. Бай-бай, ол оннук айылаах таһыттан хайдах биллиҥ? Иһэ мэктиэтигэр сиринэн соһуллар, моонньо диэн төбөтө киһи күлүөн курдук кыратыйан көстөрө. Самыыта сиһин өрөҕөтө оҥхол курдуга, саала өрө дьөгдьөйөн олороро. Ол биэ этиттэн амсайбыт дьон ол да иһин сөҕөллөр эбит дии, чаллыр хамсатын уоттаах мутугунан ылан умата сатыы олорон тэптэрэн биэрбитэ. Силиппиэн сэҥээрэллэрин көрөн олоро биэрбитэ, будьурхай баттаҕын өрө таҥнары имэриммитэ. Мин туран мэктиэтигэр омурҕан кэриҥэ батыһа сылдьан көрдүм. Дьэ уонна бу биэни хайаан да илиибинэн атахпынан тутан бэйэм эрэ сиэхтээхпин диэн санааҕа кэлбитим. Мэктиэтигэр икки-үс сылгыны биэрэн, биэрэн да туран, хайаан да сиэхтээхпин диэн булгуруйбат санааҕа кэлбитим. Күһүн Сэгэйэни бэйэтин көрсүбүтүм уонна биэтин биир кур оҕуска, биир биэҕэ атастаһарга эппиппин киһим кыккыраччы аккаастаабыта. Мин туран кыһыыбыттан хас да түүн аанньа утуйбатаҕым. Түмүгэр хара ыттан хайаан да буор босхо ылыахтаахпын эбэтэр күһүҥҥү хараҥаҕа көрүөм диэбитим. Ол гынан баран сир харатыгар өлөрөн туһата суоҕу мэһэ туһата суоҕа мэһэйдиир курдуга. Күһүн чугас отчуттарбытыттан кэлэн иһэн Сэгэйэлээххэ сылдьарга быһаарыммытым. Күнүскү чэй ааспытын кэннэ кэлэммин дьиэлэригэр көтөн түспүтүм. Дьолго ким да суоҕа, ийэлэрэ ханна эрэ тахсыбыт быһыылааҕа, аҕаларын ата да, ыта да дьиэ таһыгар суох буолан биэрбиттэрэ. Мин дьиэҕэ киирэн таҥараларын күлүгүн ыйанан турарын бэлиэтии көрөөт, тахсан атын үөһэ түһэн ааһа барбытым. Бириэмэни ыыта таарыйа ыраах отчуттарбар барбытым, дьоммор сылдьан отторун тутан баран ыалбар эмиэ тохтообутум. Дьолго ыттара кэлэн эккэлээн абыраабыта, ыттарбын илдьэ кэлбэтэхпин махтана санаабытым. Туруорбат балаҕан саба түһүү халҕанын аргыый аһан киирбитим, оҕонньордоох эмээхсин көмүлүөк оһохторугар утары сыталларыгар тиийэн ороннорун аттыттан сэгэйэ ыстаанын ылбытым. Сэгэй ыстаан ылбытым уонна оргууй аҕай үөмэн тиийэн били таҥара муннугар баар көхөҕө иилэ бырахтым. Дьиэлээхтэрим күһүҥҥү күүс үлэттэн сылайан бастакы ууларыгар буолан тугу да бэлээхтээбэтэхтэрэ. Мин киирбитим курдук оргууй ньылбыйан тахсан атым үөһэ түһэн аралдьытаары аҕыйах биэрэстэни бараат ыалбар ыллаан-туойан айдааран ааннарын тоҥсуйан киирбитим. Дьиэлээхтэрим эрэйдээхтэр үөрэн-көтөн ийэлэрэ туран чүмэчилэрин бастаан умаппыттара, онтон көмүлүөк оһоҕун отто охсон чэйин үөһэ түспүтэ. Оһоҕо чохтонорун кэтэһэн алаадьылаары тиэстэ охсорун быыһыгар ыстаанын көрдүүр эриин субу-субу көрөрө. Мин уот умайан муннук сырдаабытыгар таҥараҕа үҥпүтүм, онтон сулбу хааман тиийэн сэгэйэ киэбирэн байымсыйан ыстааҥҥынан таҥараҕын моойторуктуур буолбуккун дуу, бу сааты сууту киэҥ алдьархай өссө онно кинээскин үҥтэ эрэ тураҕын диэн айдаан бөҕөнү тардыбытым. Хара сорбутуун, айыы да баар эбит диэн ийэлэрэ хаһыытаабыта. Ама дуу, атын таҥас ини диэхтээбитэ сэгэйэ оронугар олорон. Бу тугуй, түөкүн диэн баран ыстаанын сирэйигэр бырахпытым. Киэбирбиккин кэтэххинэн хаамтарыам. Бу алдьархайы үлүгэри, соҕуруу ыраахтааҕыны таҥараны үөҕээччилэргэ кыттыстаҕыҥ. Тохтууруҥ буолуо, эйигин эһигини баҕас дьаһайыллыаҕа күлэ-күлэ күлгүтүн үрүөм дии-дии олоппоско уоскуйардыы олорбутум. Алдьархай да буолар эбит. Бу биһиги сордоохтор эстэр быарыбытыгар аны ыстааммыт көтөр кынаттанан хаамар атахтанан таҥараҕа чарбачыспытын сөрүүн дии-дии ийэлэрэ ытаан муҥнаммыта. Сэгэй ыстаанын кэтэн хамсатыгар табах уурунан баран куолаһа титирэстии титирэстии тойоммуот Силипиэн буолар буолбутун кэннэ хайыахпытый бу иэдээн ни айыыны эн кэм ким Эн кэннэ ким да көрбөтө да, истибэтэ да, онон тугу этэргин барытын кыахпынан оҥоро сатаан көрүөхпүт. Бырастыы гыныы, күн буолуй буол дии-дии атахпар саба түспүтэ. Мин атахпынан көмөлөһүннэрэн киэр аспытым уонна итинник хараҥа быһыыны тугуҥ толуйуой, бэйэҥ акаары төбөҥ хаайыыга хам хатан боруостуоҕа дии-дии тахсаара турбуппар Силиппиэн тойоммуот күн буолуй буол бука диэн онно-манна тиэрдибэ Били күһүн атастаһа атаабыт биэҕин биэрэбит, өссө тугу-тугу этэр эптэрэргин кыахпыт иһинэн төлүү сатыахпыт дии-дии атахпар хатылла сыппыта. Ойоҕо кэлэн эмиэ кууһа-кууһа көрдөспүтэ. Онон таҥараҕа айыыгыт сотуллуо үһү түөкүттэр. Оттон эһиги эспэт, ыал аатыттан аһарбат үтүө санаабыттан эрэ ол биэни ылан эрдэҕим. Ириэх курдук буолбуппун билэн эмээхсинэ бу дууһа өлүөр буоллаҕына эһиил оттуо даҕаны мин да икки буут арыыны мунньан көрүөм мунньуһан көрүөм дии ийэлэрэ үйэ-хайа суох таахтаабыта чэ сөп дэһэн охсуспуппут биэлэрэ суор холо туттан ордук тас тастааҕа Оттон хаһата диэн хаһан да ханна да көрбөтөҕүм, аны кэлэн көрүөм дуо, сүрдээх сөҕүмэр халыҥ этэ. Силиппиэн кэпсэлин бүтэрэн астыммыт курдук тиэрэ түһэн күөх окко күөһэлэҥнээбитэ. Өспөх Өлөксөй чаллырдыын бэркиһээн дуу, кэлэйэн дуу киксибит курдук тиистэрин быыһынан чыыр гына силлээбиттэрэ, балачча өр саҥата суох олорбуттара, онтон Өлөксөй оргубут чэйдэрин тыаҕа таһааран баран Хара балыыр эбит доҕор, ол сылгын сииргэр биирдэ эмэтэ күөмэйгэр туора туох да турбатах бэйэтэ дуу диэн баран кырыктаах хараҕынан көрөн ылбыта. Онуоха Силиппиэн тоҕо эрдэ атастаспатаҕай акаары буолбат буоллун. Оннук эрэйдээхтэри кэбилиэх кэритин уоран сиэҥ этэ буоллаҕа. Ханныгын да иһин хараҥа балыырдаах ыт киһи эбиккин. Өспөх Өлөксөй арыгытын кутуталаан биэрбитэ уонна киһи манньа эрэйбэт кэпсэлэ эбит да буоллар, мин киһи буоллаҕым диэбитэ. Ньуопчур кэпсээн Дьэргэ Тиитэбис ол түбэлтэҕэ дылы киһи баттаҕа санаатыттан маҥхайар диэни ончу итэҕэйбэт этэ. Дьэ ол бэйэтэ аҥардас аҕыс ый иһигэр суор хара баттаҕа үрдүк мэрдьэннээх сүүһүн үрдүнэн үс илии кэриҥнээҕинэн орохтуу маҥхайбыта. Ону сүтэрэ сатаан хаса да кырааскаланан көрбүтэ, бастакытыгар туос кугас кынаа түбэһэн көрбүт барыта күлбүт кынаа түбэһэн көрбүт бары түбэһэн көрбүт барыта күлбүттээх. Оттон дьэ хара ханаа түбэһэн аҕыйах хонукка абыраабыта да төрдүттэн ол харатын маҥхайбыт баттаҕа өр анньан тахсан туос ала буолара, онтон бу кэлин олох да кырааскаламмат. Үс илии маҥана оройугар дылы ураанньык курдук сылдьар. Дьэргэ Дьэримииһэп көстөр дьүһүнүнэн сахаҕа дэҥҥэ көстөр кыраһыабай аххан киһи. Уҥуоҕа арҕаһа көнөтө, бөдөҥө, куударалаах ол маҥхайан эрэр баттаҕа, киэҥ арылыйбыт хараҕа, нарыннаан оҥоһуллубут курдук уһун үрдүк мунна, онно сөрү-сөп уоһа тииһэ. Быһата хайдахтаах да бэйэлээх дьахтар хараҕа хатанар, дууһата долгуйар уола хааната диэн кини. Онуоха эбии хаадьылаһыан санаабыт дьахтарын сүрэҕин сүүйэр көрүүтүн оҕото турдаҕа дии. Дьэ ол бэйэтэ биирдэ дьүрү, түбэһиэм да диэбэтэх капкааныгар хаптарбыттаах. Хаптараары хаптаран хааныгар оонньуурдуу, хармааныгар охсордуу хаптарбыта. Биир сайыҥҥы үтүө киэһэ өрүскэ таһаҕас тастарааччыларыгар сылдьан үлэлэрин көрөн дьаһайарын дьаһайан баран, Урал матасыыкылынан көтүтэн истэҕинэ өрдөөҕүттэн хараҕа иҥнэр эдэр соҕус дьахтара суолга мичийиэҕинэн мичийэн хараҕынан имнэнэн былаастаан көрөн турарыгар матасыыкылын хорута биэрбитэ. «Дьолбор хата эн дьэргэ тиитэби сиһэр эбиккин дуу?» дии олордоҕун диэн баран тыал ыспыт уһун баттаҕын кэннин дигэ уһун лаахтаах тарбахтаах илиитинэн хомуммута. «Баһаалыста, Диана Дмитриевна, ханна тиэрдэбин?» «Конечно, дьиэбэр, маамачкабын ахтан бөҕө иһэбин, ийэм да ахтыбыта чахчы. Сарсыарда барбыт киһини киэһэ тоһуйааччы. Оннук дьоҥҥо үс хонук диэн целая вечность. Үлэм чааһа бүтэн кэлэрбин оннооҕор кэтэстим аххан диэччи. Оннук бөҕө буоллаҕа, дьэ истиҥ көрсүүгэ тииһикпит, дьэ дьэргэ тиитэбис хараҕынан имнэммитигэр Диана иэдэстэрэ тэтэрэ түспүттэрэ. Этиэх түгэнэ түгэнэ олбуорга киирбиттэрэ ийэтэ Кристия эмээхсин «Хата оҕом кэллиҥ дуу, телефоннаабыппар пуорка киирдэ диэбиттэрэ, киирэн аһааҥ, саалаҕа сөрүүкүү түһүҥ, мин остуол тардыам» диэн кухня диэки оччо ыксаабатахтык үөмэр курдук үктэнэн барбыта. Дьэргэ Тиитэбис Телевизор аттыгар турар журнальнай остуолга баар хаһыаттары көрүтэлээбитэ, Диана хоско киирэн түөһүн түөһүнээҕитэ барыта көстөр солко халаатын, маҥан суон сотолоох сыгынньах атахтарыгар кыһыл өҥнөөх таапачка кэтэн тахсыбыта. Халаат нэлэккэй уолугунан маҥан үрдүк түөһэ өрө томтойбутунан дьэргэ көрө олорор хаһыатыгар төҥкөйбүтүгэр эмиийдэрэ бу тахсан кэлиэххэ айылаах бычалыһа түспүттэрин Дьэргэ Тиитэбис хараҕа хатаммыта, сүрэҕэ мөҕүл гына түспүтэ. Диана ону тута сэрэйбитэ уонна дьэргэҕэ түөһүнэн сыста түһэн олорбута. Бэрт киинэ буолар эбит ээ, дьиэҕэ баран ону көрбүт-дөххө хатаныыһы диэн баран Дьэргэ хаһыаты уурбута буолан эрдэҕинэ Диана илиититтэн харбаан ылбыта. Дьэргэ бука диэн биһигини кытта чэйдэһэн, аҕата суох ыалы остуолбутун киэргэтиһэн барыы диэн баран Диана элбэҕи эрэннэрэрдии унаарыччы көрбүтэ. Дьэргэ көрбүтэ, Дианата сирэйэ чоххо баттаабыт курдуга. Дьиҥэ кини ити итини эрэ кэтэһэрэ. Онон остуол киэргэл буолан, остуол уһугар олорон чэйдэспитэ өссө чэпчэкитик коньяк тэп гыннарбыта. Эмис бэйэлээх анды этин, копченый халбаһыы сиэбиттэрэ, Диана шампанское иһэн күлэ күлэрэ-үөрэрэ эбиллибитэ, Киристииһэ ийэлэрин сып-сап курдук аһаат, «Ынахтарбын хомуйан ыахтаахпын» диэт таһырдьа тахсаары туран Дианатын ыҥырбыта уонна сибигинэйэ былаастаан тугу эрэ эппитэ. Диана онтон кэлээт дьэргэҕэ утары туран түөһүнэн суунаҕалаабыта уонна үрдьү хоһугар сиэтэн киллэрбитэ. Ийэм дьүөгэтигэр күүлэйдии барда, баҕар онно хонуом диэтэ. Онон бу киэһэ бэйэбит эрэ диэн эрдэҕинэ дьэргэ тиитэбит солко халаатын сүр түргэнник хастыы тардыбыта Диана ийэттэн түһэ сыгынньах буолан биэрдэ. Хардарыта баҕарсыбыттарын итинтэн ыла чувстволара бэйэтэ салайан сотору үлүгэр кылгас-кылгас тыына тыыныылаах тохтобулларыгар хараҕын да кыайан көрбөт буола дуоһуйбут Диана дьэргээ кухняттан сөрүүн уута таарыйа ааны хатаабаккын ээ диэбитэ. Ортотугар Утуйуулаах уолҕамдьы таптаһыыга кылгас түүн биллибэккэ ааспыта, дьэргэ чаһыытын көрбүтэ биэс чаас ааспыт этэ. Таҥна турарын көрөн Диана дьэргэни илиититтэн бэйэтигэр тардан ылбыта. «Дьэргэ өссө биирдэ саатар убураабаккын дуо? Оттон мин» диэн баран бокуойа суох сыллаабыта убураабыта, хараҕыттан уу хаар баспыта уонна өссө ыксары түөһүгэр умса тардыбытыгар дьэргэ бокуойа суох суунаҕалаан барбыта. Дьэргэ Тиитэбис олбуорга тахсыбыта мотоцикла онно оҥос буолбут этэ. Дьиэҕэ киирэн курууска сылдьар массыынаны телефонунан ыҥыран ибир-самыыр кэнниттэн мотоциклы илдьибит буоланнар суоллара бу дыргыйа сытарын эккирэппиттэрэ. Аҕыйах километр барааттарын кытта мотоцикллара суол кытыытыгар турарын булбуттара, дьолго тугун да ылбатах, алдьаппатах этилэр, арай булка илдьэ сылдьар быһаҕын ылбыттар этэ. Диана Дмитриевна нукаай буолбут сүрэҕэ көппүт этэ, онтон дьэргэ тахсаатын кытта иҥсэлээхтик сөрүүн ууну кэтиэлээбитэ, онтон сымнаҕас кириэһилээх дьобуччу түһэн олорон өртөн баҕарбыт, көрүөҕүттэн ымсыырбыт киһитин кытта дуоһуйа хонон санаата астыммыта. Иһигэр абалаах Бэйэтин курдук дьэрэкээннээх бэйэлээх уол да төрөөбөт дии санаат минньигэстик манньыйан ылбыта. Онтон дьэргэ Дьэримииһэп мотоциклын салгыныгар сарсыардааҥҥы сөрүүҥҥэ сайа оҕустаран этэ-хаана сэргэхсийбитэ, бөөлүүҥҥүттэн. Бөөлүүҥҥүтүн санаат бэйэтиттэн кэлэйбиттии төбөтүн быһа илгистибитэ. Дьиэтигэр киирбитэ кэргэнэ туран сибэккилэригэр уу кута сылдьара. Биэрэккэ буолбакка, кырааммыт табыллыбакка онно. Хайа бу, бу ханна хоннуҥ, туоххут табыллыбата дуу, сүүрэн-көтөн дэлби ыһылайдым. Чэйдээ, сымыыт буһардым, бастаан үүт иһэҕин дуу, диэн баран кэргэнэ Кэтириис киэҥ харахтарынан киһитин аһыммыттыы унаарыччы көрбүтэ. 5 ый биллибэккэ ааһан сэтинньи ый буола охсубута, Дьэргэ Тиитэбис үгэһинэн сарсыарда хонтуоратыгар киирбитэ. Диана ийэтэ Киристииһэ эмээхсин кэлэн кабинетын аттыгар кэтэһэн олороро. «Кимиэхэ кэллиҥ кырдьаҕас?» диэбитэ Дьэргэ. «Эйиэхэ, эйиэхэ бөҕө буоллаҕа эбээт» диэбитэ эмээхсин эҕэлээхтик. «Баһаалыста аас кырдьаҕас» диэн буолта. Эмээхсин бэргэһэтин устубута уонна көхсүн этитэн баран, «Тукаам, били Дианабыт ыарахан буолан иһэр, мууспутун баччааҥҥа дылы ылбакка олоробут, ууну баспаттар, бадаҕа тохтообут курдуктар үһү». Дьэргэ сүрэҕэ парк гына түспүтэ, кулук-халык туттубута ыктардаҕына буоларыныы остуолу тоҥсуйан ылбыта. Ол ыккардыгар дьоҥҥор ааҥҥа Дьоннор ааҥҥа быгыаласпыттара: «Аадырыскыт ханнык этэй? Хайа өйдөөбөтөх эбиккин дуу, билэн эрдэҕэ дии санаабытым ээ. Курганскай сэттэтэ этэ дии. Ээ, чэ сөп, тиэйтэриэм сөп». Эмээхсин тахсан иһэн төттөрү эргиллэн туран, «Ол аата хаһан күүтэбит?» диэн эмээхсин сүр ирдэбиллээх баҕайытык кытаанахтык көрөн турара. Сарсын буолбатаҕына өйүүн Иккиһин сырытыннаран киһини эрэйдээбэт инигин дии-дии эмээхсин ааны тыастаахтык сабан тахсыбыта. Дьэргэ Тиитэбис ити күн уйулҕатыгар уу киирбитэ. Аата түбэлтэтин мэлдьэһэн да туһа тахсыа суох, си-дьүгээр арахпат эмээхсин булбутун тута өйдөөбүтэ, көрөрө-истэрэ сүрүн тыла-өһө эҕэлээҕин. Аралдьыйа сатаан арааһы барытын сатыы сатыырыа да эмээхсин нүксүгүр ыарахан көрүҥэ хараҕар бу элэҥнээн кэлэрэ. Аҕыйах эрээри эппит эҕэлээх тыллара өйүттэн арахсыбатахтара. Киэһэ дьиэтигэр кэлээт диваныгар сытан хаһыат көрө ааҕа сатаабыта да санаата били сайыҥҥы түүнүгэр эмээхсин элэҥнээн кэлэ турара. Кэргэнэ дьэргэ таптаан сиир котлетын оҥорон хортуоппуйунан гарнирдаабытын биири бэрт эрэйинэн сиэбитэ. Онтон эмиэ диваныгар сытан телевизор көрө сатаабыта да туһа тахсыбатаҕа. Туран хас да киһиэхэ муус көрдөһөн телефоннаабыта, кэмниэ кэнэҕэс биир атаһа ыраах күөлгэ баар мууһун биир куул собоҕо тастаабын диэн үөрдүбүтэ. Муус Бириэмэтигэр тиийбэтэҕинэ аны ити Киристииһэ эмээхсин онно-манна үҥүстэҕинэ да көҥүллээх киһи. Кэлин санаатаҕына кыыһа Диана арахпыт эрин кытта үҥкүүлээрин күөртээччитэ эмээхсин эбитэ үһү. Ол туһунан табаарыһа Уһуктаах Уйбаан биирдэ кэпсээн аһарбытын өйдөөн санаата өссө аймаммыта. Кэтириис кэргэнэ аймаммытын араастаан аралдьыта сатаабыта, туох санааҕа ылларбытын ыйыталаһан көрбүтэ да күттүөннээх эппиэти ылбакка утуйбуттара. Дьэргэ бэрт өр эргичиҥнээн-урбачыҥнаан баран утуйбута, түһээтэҕинэ эмээхсин улууһун улахан тойонугар үҥсүбүтүн коллектива кэргэнэ Кэтирииһэ ыҥыран туран дьүүллэһэн эрэллэр эбит. Онно Кэтирииһэ эмээхсин «Ыал аҕатын, ийэтин толорон олорор оҕобор сайын хоно сытан оҕо оҥорон иһэр мууһа иһэр мууһа оттор маһа суох буоллубут онуоха эбии көмөлөс диэтэхпинэ куота сылдьар онон маннык сиэр-майгы өттүнэн сатарыйбыт Дьэримииһэп үлэтиттэн булгуччу устуҥ уонна оҕобор алименны төлөтүҥ диэбитигэр дьон бары кинини куолаан саҥаран эрэллэриттэн баттатан эрэриттэн уолуйан уһуктан кэлбитэ Сүрэҕэ айаҕар тахсыах курдук тэппитинэн уоскута туран тымныы уу испитэ. Ону билэн кэргэнэ Кэтириис: «Бэйи эн ыарыйдыҥ дуу, хайдах дуу, туохха түбэстиҥ дуу, тоҕо эппэккин?» дии-дии туран кэлбитэ. Суох, хайдах да буолбатым, түһээтэхпинэ эһэ сырсан эрэйдээтэ хата уһуктан үөрдүм диэт эмиэ утуйардыы сыппыта. Нөҥүө күнүгэр биир табаарыһа шоферунан мууһун тиэйтэрбитэ, онон санаатар ый уоскуйбута аны ахсынньы ураты тымныы күннэрэ саҕаламмыттар эмиэ сарсыардаҕы чааска кэлбитэ Кэтирииһэ эмээхсин Кэтирииһэ эмээхсинэ кэлэн олороро. Дьэргэ хас да ыраах айаҥҥа барар суоппардар докумуоннарын толортообута, онтон эмээхсини кабинетыгар ыҥыран киллэрбитэ. Маспыт инчэҕэй буолан дьиэбит тымныйан өлөрбүтүгэр тиийдибит, кураанах маста тиэйдэрдэххинэ тыыннаах буолан эҥин дьүһүн кубулуйуох курдукпут. Маһы кыралыырбыт да ыарахан буолбат да, буолбут дьонобут. Онуоха эбии саатар Дианабыт аһаабытын хотуолаан эрэй бөҕөнү көрдөрдө. Дьүдэйэн бөҕө сылдьан кыратык санаатын да көнньүөрдэ түһүөх этиҥ буоллаҕа. Эр дьон баҕайылар таҕылгыт тарҕаата да, дьахтар эрэйин санаабаккыт баар ээ. Маһы хаһан күүтэбит билэн кэлээр диэбитэ Диана. Биир эмэ киһиэхэ этэн кыралаттараар. Эмээхсини. Эмээхсин этиэхпин эттим, толорторон тэйэрим буолуо ээ диэбиттии туттан ааны тыастаахтык сабан тахсыбыта. Дьэргэ кыс хаар ортото өссө биир мүччүрүйбэт сорудахха түбэстэ. Эчи абатын эмээхсинин дьоҕойон эрэ хата эппит үһү уонна хаһан туоларын чопчу билиэхтээх үһү. Өссө маһы тиэйтэр эрэ буолбатах, ону өссө хайыттарыахтаах үһү. Онно барытыгар кини дьэргэ харчыта барар. Мууһу тиэйтэрэригэр, собону төлүүрүгэр хамнаһын аҥарыттан ордуга барбыта. Ону Кэтирииһэ харчын тоҕо аҕыйаата диэбитигэр квартальнай былааммыт туолбатаҕар хамнаспытын туппуттара диэн куотуммута. Аны билигин аҕыс куб куб метр маһы атыылаһыахтаах, өссө ону хайыттарыахтаах, ол бэйэтэ хамнаһын аҥара бардаҕына баһыыба. Хайытарга дьэ кими булар, ол киһи төһө диэн соһутар өссө туохтарын маһын хайыттарабын диибин. Барыта эргитэн иэдээн. Дьэргэ кабинетыгар төттөрү таары хаамыталаабыта, сиэркилэҕэ сирэйин көрүммүтэ сүүһүн мыччыстаҕаһа дириҥээбиттэр, чох хара баттаҕын иннэ хайдах эрэ күрэҥсийбит курдуктарын тохтоон өр көрүннэ. Хайа бу хайдаҕый диэн баран ол сүүмэхтии көрбүтэ күрэҥнэр күрэҥнэр өссө маҥхайан эрэр курдуктар мас мас өссө кураанах өссө хайыттарыахтаахпын бу үлүгэри били чыккымайдыы иҥиннэрэллэрэ диэн дьэ бу буоллаҕа оо үлүгэр да эбит диэн баран били күрэҥсийэн эрэр баттаҕыттан ыарыылаахтык тардыаламмыта нуу Дуралыай дьэ дуралыай, мин бэйэм дуралыайбын. Дьэргэ гор да горпо председателэ киһи маһы да өр гынан тиэйтэрбэтэҕэ, бэрдиҥ бэрт маһын атыылаабыт киһи бэйэтэ Дианалаах дьиэлэригэр тиийэн хайытан биэрэригэр, маһын сыанатын таһынан хайыттарарыгар икки бытыыкка испиири биэрэр буолбута. Ону барытын төлөөбүтэ, төлөөбүтүн кэннэ Хамнаһыттан үстэн биири ордубутун кэргэнигэр тиийэн баржаҕа бурдук уонна хортуоппуй буортуйбутугар хамнаспыт үстэн иккитин туттулар диэн куотуммутун кэргэнэ Кэтирииһэ эрэйинэн итэҕэйбитэ. Үөскүүр күүстээх уонна түргэн. Диана сэттэ ыйыгар тиийбитэ. Ол аайы сөрүүн аһынан сүрэҕин сөрүүкэтиэн баҕаран баҕарара күүһүрэн испитэ. Ийэтэ үүтүн эрийэн сүөгэйдээн күөрчэх оҥорон сиэтэрэ, тоҥҥо баҕаран сордону, алыаһыры кытта кыстаран сиирэ, Киристииһэ ону өйдүүр, көрөн эмиэ дьэргэ тиийп табаһыгар барбыта. Били кыттыгаһыҥ Дианаҥ аны тоҥ аска ордук балыкка дууһатын туттарда. Оҕом барахсан эйигин кэтэһэн аххан биэрээхтиир, кыратык да көстө түһэриҥ буоллар, оҕом тута үчүгэй буолаахтыа этэ. Оо, эйигин таҥара оҥостон үҥпүтэ ыраатта даҕаны, дэлэҕэ да биир түүнүнэн оҕо үөскүө дуо? Биһиги дьахталлар мээнэ киһини ылына охсон хат буолан баҕайыларбыт хат буолбат баҕайыларбыт ээ чахчы таптаатахпытына дууһабыт дуоһуйдаҕына эрэ айаа айыыһыппыт аартыга арыллар баҕайыларбыт Дьэргэ дьыалата улам дириҥээн, Дианата оҕолоноро улам чугаһаабыта. Тукаам, дьэргэ, били киһибит наар тоҥ балыгы сиэҕин баҕарар, онон соторутааҕыта хотуттан уомул чыыр кэлбит сурахтааҕа ээ. Онтон да бэрдэрий, маҕаһыыҥҥа ылыахпытын дэбигис харчыбыт да суох. Оҕом олорор диэн уонна хантан харчыланыаххыный? Ээ, харчыланыахпытый? диэт Эдьэргэ Титович диэки ол барыта эйигиттэн диэбиттии сүр кытаанахтык көрөн ылбыта. Чэ, сөп, тиэрдиэҕим. Бүгүн буолбатаҕын аһарсын. Эмээхсин иҥиэттэ оһоҕостук көрө-көрө тахсан барбыта. Дьэргэ Титович таҥна туран гардеробун сиэркилэтигэр дьэ өйдөөҕү көрүммүтэ орохтуу күрэҥсийэн эрэр баттаҕа адьас да маҥхайар өттүгэр баран бүппүт. Буолуо да суоҕа дуо, сэттэ-аҕыс ый устата биир түүн мүччү үктүөҕүттэн дууһатын кэрбээбит санаатын онтон ыла биир түүн сынньалаҥнык утуйбатаҕыттан онуоха эбии эмээхсин субу-субу суол суолунан суҥхаран кэлиитин толорор толорору толороору сүүрдэ-көттө ааттаһыа суохтарын ааттаста көрдөһүө көрдөһүө суохтарыттан көрдөстө Өссө туох буолан иһэр? Дьаһалталарга киирэн горпо председателэ кэпсэтэрэ, көрдөһүннэрэрэ үгүс бөҕө буоллаҕа. Ону кэпсэтиини түргэнник бүтэрэр туһуттан сөбүлэһиэ да суохтара. суохтарга урут кэчээхтэһэр бэйэтээҕи эрэ кытта сылдьар киһи буолла, бүттэ да куотар курдук ааны эрэ былдьаһар. Санаатыгар эмээхсин эбэтэр Диана суруктара киирэн Дьэргэ Титович Дьэргэ Титович тохтоо эрэ эйиэхэ үҥсүү баар диэнтэн куотардыы сананар. Курганскайга хоммута ахсыс ыйа туолан тохсус ыйа чугаһаабыта. Хонтуоратыгар кэлбитэ Киристииһэ хайыы-үйэ кэлэн киирэр ааныгар утары олорор олороро. Дьэргэни кытта соруттарбакка да тэҥҥэ киирэн остуолугар утары турар кириэһилэҕэ олорунан кэбиспитэ. Дьэргэ таҥаһын гардеробугар ыйаан кириэһилэтигэр олоруутугар эмээхсинэ маннык тыллаах буолан олордо. Киһиҥ Диана төрөөбөтөҕө, ууһаабатаҕа ыраатта, онон үүт киллэринэригэр, сэниэ ыларыгар собо миинэ наада. Төгүрүйэ төлгөрүйэ киирэрэ бу кэллэ, түргэнник тиксэрдэххинэ табыллар диэн чиҥээбит куолаһынан этээт сорукпун толордум диэбиттии үөмэр курдук үктэнэн тахсан тахса турбута. Дьэргэ Титович бэйэтинэн ыскалаат булууһугар барсан биир куул бөдөҥ бэйэлээх бөдөҥ бэйэлээх собону ол күн бэйэтин суоппарынан бырахтарбыта. Аҕыйах хонук ааспытын кэннэ Киристииһэ эмээхсин телефонунан биһиги сорбутугар эн дьолгор Диана өлбүт оҕону төрөөтө. Бэйэтэ үчүгэй Хоттуйдаҕына кэлэн көрсөөрүүй, холкутуйдаҕына Оҕом Диана хомойон бөҕө, уол оҕо үһү ээ ээ диэтин дьэргэ телефонун уураат, дьэ уонна баҕас ньуопчур диэбитин хонтуораҕа олорооччулар тиитэбиспит туохтан чуурдаан ньуопчур буоллуҥ доҕоор дэһэ түспүттэрэ. Тартарыылаах сыбаайба сатирическай кэпсээн Тардыйааровтар баар-суох чороҥ соҕотох кыыстара Анфиса ыкса ыалларын уолугар СГУ бүтэһик курсун студеныгар Сүлүгясов Федотка кэргэн тахсар буолбут диэн сураҕы аан бастаан кыыс ийэтэ Кымаахтаһар Клара истибитэ. Оннук да буолара сөп, кыыһа ыал буоларын туһунан ийэтэ истибэтэҕинэ ама ким урут истиэ буоллаҕай. Истибитин итэҕэйбэккэ ол күн ол чаас кыыһыгар суруйбута. Нөҥүө чааһыгар почтаҕа тиийэн переговорга ыҥырбытын Анфисалаах күрэйдии барбыттар диэн истэн үлэтин ортотугар дьиэтигэр кэлбитэ. Диваҥҥа сытан эргитэ урбута сытан элбэҕи эргиппитэ. Аата, сүлүгээсэп уолугар буолар ээ, тоҕо да урут манна көрсүспэккэ сылдьыбыт баҕайыларый, Дьокуускай дуу, Өлүөхүмэ дуу куоратыттан сылдьар төрүттээх-уустаах да соҕус дьон уолаттара таба көрбөтөхтөрүн, этэ сатаныллыбыта да истээхтээбэтэх. Чэ бэйи баҕар сымыйа сурах буолуоҕа, ол сүлүгээсэп Тэр диэн күннээҕилэринэн эрэ олороохтуур дьон, сордоохторун былыргы дьоҥҥо дылы саатар оҕолоро да элбэҕэ бэрт. Мин Анфисам да ону билэр. Билэр этэ ээ, сүрэҕэ ууллубут Сөдүөтэ абырахтаах ыстааннаах оскуолаҕа соҕотох экземплярын. Оттон кини суос-соҕотоҕун Тардыйааровтар тарайардара буолан үүммүтэ-үөрэммитэ, биир сиринэн мыппыччаҕастаах былаачыйаны кэппэтэҕэ, эгэ хоммут аһылыга аһатыллыа баара дуо? Ол бэйэтэ сүлүгээсэптэр оргулларыгар баран олоруо буоллаҕа. Сэгэттэй бэйэлээҕин балай тапталга баалатаахтаатаҕа. Суох-суох, мин тыыннаахпар кини онно эрэ баран олоруо суоҕа. Бэйэбитин кытта олордуохпут, тыыннаах сибэккибитин тоҕо да кинилэр бөхтөрүгэр илдьэн биэрэн кэҕиннэриэхпитий. Барыытын баран эрдэҕэ, тапталы баайан тохтоппут суох. Тардыйааровтар ийэлэрэ итинник эҥин эгэлгэни эргитэ сырыттаҕына кыыһыттан оннук быһаарынан бүтэн сылдьабыт диэн харда сурук кэлбитэ. Ол күнтэн ыла Сергей Сүлүгээсэптаахха сыбааттаһа сыбаайбаны хайдах тэрийэр туһунан бастакы барыллыыр былааны оҥосто охсубуттар. Эмиэ ол киэһэтиттэн Тардыйаарап Дарбыан утуйар уута көтөөхтөөбүтэ. Дарбыан дьиҥэ Кларатынаан холбоһуор дылы мас сааһын курдук көнө, ордукка хоһуга наадыйбат уолчаан үһү. Оттон Клара диэн ымсыырбытын ыллаҕына, санаабытын толордоҕуна хатанар адьынаттааҕа. Сааһыран истэҕин аайы онто улам суойуллан, кээһиллэн, кэлин тиһэҕэр кымаахтаһар Клара диэн ааттаммыта. Ити аата Клараҕа дьүһүнүгэр кытта уратытык барара. барарын курдуга. Клара бу кэлин соноон, сирэйэ ситэ буспатах буулканы кымаахтаабыт курдук кыра муруннаах иэдэстэрэ тэмтэҕэрдэр, төгүрүктэр, оттон быһыыта-майгыта туохтан да маппат кэм кини тутуспута, онтон син биир кыра да буоллар кымаахтаһан ылбыта баар буолааччы. Дарбыан эдэригэр Кларатын ити быһыытын сөбүлээбэт этэ, ону Кларата инньэ инньэ үйэ чиэппэрэ инчэҕэй таҥас курдук эллээн бу кэлин эмиэ Кларатынаан тардыһа сылдьар киһиэхэ кубулуйан уопсайынан Тардыйаараптарга дылы буолан түһээхтээҥҥит диэн биир өскө киирдилэр. Инньэ гынан Тардыйааровтар барайбыттан барытыттан кымаахтаһан тардыһан ыкса ыалларыттан ыраах ойуччу турар маллаах-саллаах дьиэлээх-уоттаах ыал буолбуттара. Онуоха эбии аҕалара дуоһунастаах соҕус үлэҕэ сылдьарынан ыраахтан кэлбит барбыт дьон кинилэргэ түһэр-хонор идэлээхтэр. Билигин иккиэйэх бэйэлэригэр ат эккирэтэр түөрт хостоох улахан дьиэлээхтэр. Ол дьиэ иһигэр биирэ немецкэй, иккиһэ венгерскэй гарнитурдаахтар, истиэнэлэрэ испанскай, китайскай көбүөрдээхтэр, муосталара барыта тилийэ көбүөр да дорожка, серваннарыгар чехословацкай, китайскай, японскай сервистэр. Ити маллар-саллар булуллууларыгар Клара Ивановна үгүс үтүөлээх. Бэйэтэ эргиэн тэрилтэтин биир тутаах үлэһитэ, промышленнай табаардар ыскалааттарын сэбиэдиссэйэ. Онно уонтан тахса сыл үлэлээтэ. Бу кэнники сылларга элбэх күндү түүлээх таҥастарын кэлэллэриттэн чорботуһан, кэтэ хаанынан билсиилээхтэригэр биэрэн, онно-манна мэнэйдэһэн бу килэйдэ-халайда. Тардыйааровтар урут да мала-сала суох олорботохторо. Бу оройуоҥҥа баар үчүгэй дьиэ тэрилэ барыта баарын, ити саҥа тэриллэрин булалларыгар оннооҕор инньэ былыргы үйэтээҕи түүтэ бараммыт дорожкаларын ол дьиэлэрин эргэ тэриллэригэр состорон барытын батарбыттара. Ийэлээх аҕа ол эргэлэрэ урукку атыыласпыт сыаналарыттан кыратык аҕыс мөһөөхтүү солкуобайынан эрэ өрөйбүтүттэн кыыһырсан кыҥкыйдаһан ылааччылар. Онно Дарбыан кыһарыллааччы. Дааргытыйаҥҥын миигиттэн өссө эптэрэр туһунан сүбэлэспэккэ урут ээх диэҥҥин тыһыынча кэриҥин сүтэрдибит. Дьиҥэ биир гарнитуру эргэ дьиэ тэрилин барсыгар ылыллыахтааҕа диэччи Кларата Санаатаҕына, Тардыйаараттар сыбаайба былааныгар хас да түүн аанньа утуйбатахтара. Бастакы киэһэ уонна ол түүнүгэр хайа бириэмэҕэ, ханна сыбаайбаны ыытыахха уонна кимнээҕи ыҥырыахха диэни улахан альбом тэтэрээттээх, сотор эрэһиинэлээх уонна харандаас уһуктуурдаах олорон сүбэлэспиттэрэ. Оройуоннааҕы остолобуойга эбэтэр кафеҕа, ону арендата, аһын атыыта ол наценката Дарбыан айыылааҕы саҥарбыттыы айаҕын саба туттубута. Оо, күтүр эчи да эчи да чарбачыстаххын, халтаҥ ночоокко ол тоҕо киирэбит, мин эйигин биири өйдөө диирбин буолбат дуо? Фисабыт свайбатыттан биһиэхэ баҕар ол Сүлүгээсовтарга буоллун даҕаны ньуоска астаах ночоот кэлтэйэ кэппиэккэлээх кээрэнии суох буолуохтаах диэн. Ол оннугар оҕолорбут аныгылыы дьиэ тэриллээх ыал буолан тахсыахтаахтар. Өссө ону таһынан кырата сайын иккиэн Сөдүөтүнээн эчи күтүөппүт таата былыргылыыта бэрт, стипендияларыгар эбинэр харчы киириэхтээх. Оччоҕо дьэ элбэх киһини ыҥырыахха наада. Онно элбэҕи бүрүчүөм, диэн баран Кларата кэргэниттэн ыйытардыы супту көрбүтэ. Оннук дьиэ тэрилин барытын ситэрэн-хоторон булуох айылаах дьону ыҥыртарыахха. Биһиэхэ ол кэлэн аһаан эрэ барар дьон наадалара суох. Оччоҕо райпотребсоюзтары барыларын ыҥырыахха уонна кинилэринэн гарнитурда подароктатыахха. Гарнитурда онтукаларын барытын бириэмийэҕэ фонда диэн ааттаан сыталлар диэн баара. Ээ, арба, иккини атын оройуоҥҥа табаар атастаһыытыгар биэрэбит диэн биһиги председателбит кими да чугаһаппатах этэ. Дьэ бэрт дии, оччоҕо председателгит Карл Лаврентьевыһы эргитиэххэ, Дарбыан хараҕа уоттанан кэлбитэ. Оттон ол иһин мин үнүр субуотаҕа Карлы ыҥыран өрүскэ барыахха диэппин эн миигиттэн көҥөнөн буолбатаҕыҥ дии. Оо, Клара, маладьыаскын субу кэлэрэ өрөбүлгэ Дарбыан Тардыйаарап ыстакааннаах уутуттан сыып гыммыта. Плискалаабыт кэннэ биир бииргэ кэпсэтии билиэҕэ. Эмиэ акаарылаары гынна. Эн онно тугу да киниэхэ этиэ суохтааххын. Тардыйаарап уонна кини Кларата үчүгэй да дьоннор, киһи кинилэр көрдөһүүлэриттэн тугу хараһыйыан сөптөөҕүй диэн өйдөбүллээх араҕарын курдук олохтоохтук бытааннык дьайыахха. Кини ол өйдөбүлэ сүтэ илигинэ Карл Лаврентьевич атын атаһынан Тардыйааровтар кыыстара Анфиса сыбаайбаланар үһү. Онно ити үтүө дьоҥҥо кинилэр баар-суох кыыстарыгар сыаналаах бэлэҕи гарнитуру коллективынан ылан биэриэххэ диэн этиэххэ. Ол буоллаҕа дии, ырааҕынан хотуорай. Эмиэ оннук эбит, о, Клара, Кларам, бэбэ, аны ону киминэн этитэбит? Солбуйааччыта Руф Ивановыһынан. Ээ, эмиэ сөп. Карл Лаврентьевич Руф Ивановичтыын олус атастыылар. Руфка сүрэҕин чопчута машинистка Сүөкүлэни элитэбит. Руфтаах Сүөкүлэ кэргэннэриттэн кистээн билсэллэр дииллэрэ. Оттон ол иһин кининэн диибин ээ. Уонна мин дьүөгэм Норка саҕа кэллэҕинэ киниэхэ биири биэриэх буолбутум. Онон быһата саҕатыттан сиэтэ сылдьар киһим. Дарбыан Тардыйаарап этиллибити барытын тэтэрээтигэр бэлиэтэнэн сурунан испитэ. Аны дьиэ истиэнэлэрин көбүөрэ, кухняларын тэрилэ. Эн тэрилтэҥ дьонунан ылларыахха. Көбүөр, дорожка, дорожка көбүөр. Дарбыан үрүт үөһэ этэ-этэ тэтэрээтигэр суруммута. Кухнятын, остуолун, ыскаабын Сүлүгээсэвтэргэ этиэхпит. Мин коллективым дьоно аҕыйах, онон улаханнык күөттүүр киһилэннэххэ, ити икки сыаналаах тэрили ылыллыан сөп. Дьэ ону киминэн күөртэтэҕин, ээ, арба атаһыҥ Киприянэбинэн. Сүлүгээсэвтэр диэхтиигин да ол дьонуҥ көнө аатыран киһинэн ылларыахтара гыннаҕын дуу, бэйэлэрэ да булаллара биллибэт. Арай хаһаайыстыбаннай маҕаһыын даайатыгар сибис гынан кинилэри бэйэлэрин атыылаһыннардахха ылаллара дуу, суоҕа дуу. Чэ, дьиэлэрин тэрилэ итинник буоллун. Аны сервистэр уонна харчы атын маллар тустарынан. Мин Дьокуускайдыам онно баран Фиса бииргэ үөрэнэр оҕолоруттан кими эрэ булан, онно сервиһи Сервиһи, кыра сээкэйи ылларыахха. Сөп-сөп, саамай сөп. Ханнык эрэ эргиэн биир улахан үлэһитин кыыһа кинилэр курстарыгар баар диэн эрэллэрэ. Оттон уонна ресторан директорын кыыһа эмиэ баар курдук истибитим. Чэ, онно бардахха көрсүөхтэрэ. Дуораттан да билиэхпит. Дьэ, аны ханнык студент ким аймахтааҕын маннааҕы дьоннортон элбэх харчылаахтарын кимнээҕи ыҥырабыт, онно төһөлүү харчыны аҕалалларын аны киминэн көҕүлэтэбит. Таайбыт Тарас Ивановыһынан бэйэтэ испииһэк оҥоруохтаах уонна онно бастакынан бэйэтэ мөһөөх солкуобайы суруйуохтаах. Өссө испииһэк саҕаланыытыгар студент оҕолорбутугар диэн өйдөтөр тыллаах буоллаҕына дьон элбэҕи биэриэхтэрэ. Иккис киһинэн Сүлгээсовтар аймахтара Сөдүөтү көрбүт-харайбыт Мария Сылгысыытоваҕа мөһөөх бүөн солкуобайы суруйтардахха атыттар дьонтон итээмээри элбэҕи биэриэхтэрэ. Бэрт сөп. Өссө сыбаайба күнүгэр иккис остуола саҕаланыытыгар киминэн эрэ оҕолорбут дэлэгэй үптээх-астаах буолан үөрэхтэрин ситиһиилээхтик бүтэрэллэрин туһугар подарокпар эбии мин өссө эбии уон солкуобайы биэрэн туран атыттары ыҥырабын диэтэххэ, эмиэ сөптөөх этии Дарбыан өр толкуйдуу барбакка ийэлэрэ Клара аҥардас аҕаһа Хабытыай Аананы Дугдуйанова Аайыы диэн испииһэгэр киллэрбитэ. Тардыйааровтар кыыстарын сыбаайбатыгар өссө тугу-тугу дьонтон тардыахтаахтарын мөккүспэлээн баран түүн ыраатан сарсыардааҥҥы кытаанах ууларын кыната кыламаннарын дьэ кытыарбыта. Клара онно да сүгүн сыппатаҕа. Түһээн эмиэ сыбаайбатын айдааныгар тэрээһинигэр түбүгүрбүтүнэн барбыта. Арай Дьокуускайга барбыт түүлүн түүл. Фисатын олорор уопсай дьиэтин хоһугар киирэн иһэн сахсырҕа буолан хаалбыт хомолтотугар остуолга сытар саахар кыырпаҕын син сии олорон ытаан ыгдаҥнаан эрдэҕинэ төбөтүн оройугар биир билбэт киһитэ кэлэн «Ытаама, Клара, ити мин эйигин соруйан сахсырҕаҕа кубулуттум. Эн мээнэ сахсырҕа буолбатаххын, наадыйар дьоҥҥор санаа угар сахсырҕаҕын. Кыыһыҥ Фиса сыбаайбатыгар кимтэн тугу ылыа тугу-тугу ылыаххын баҕараргын кулгаахтарыгар сипсийдиҥ да барытын биэрэр буолуохтара. Оттон дьиҥнээх бэйэҕинэн сылдьан төһөтүн да иһин киһи ийэ буоллааҥ дии. Онон барытын аһаҕастык этэн ситиһэр кыаҕыҥ суох. Клара сахсырҕа Клара сахсырҕа үөрбүтэ. Ол эрээри кини онно бииртэн мунчаарбыта уонна сонно тута көстүбэт киһитигэр эппитэ: «Мин ол кими билэр уонна кини тугун ылар биэрэр кыахтааҕын билэн сипсийэбиний?» «Саамай сөп» диэбитэ билбэт киһитин саҥата. «Манна кыыһым Фиса хоһугар олор, онно араас кыахтаах дьоннор оҕолоро Фиса бииргэ үөрэнэр студеннара бары бу күннэргэ мустуохтара. Эн кинилэр кулгаахтарыгар саныыргын барытын этэн ис. Оттон кинилэр төһө кыахтарынан тугу биэриэхтээхтэрин кулгаахтарыгар олордуҥ да бэйэҥ этэн иһиэҕин. Ол сипсиллибити кинилэр толорон эрэ. иһиэхтэрэ, онон дьыала бүтэр. Клара сахсырҕа үөрбүтэ. Киһитэ эппитин курдук, барыта санаа хоту тахсыбыта. Физсатыгар университет коллектива «Жигули» биэрэр буолбута, ону кини профком председателин кулгааҕар түһэн сипсийбитэ. «Радуга 705» өҥнөөх телевизоры били ресторан директорын кыыһыгар этэн аҕатын үүйэ-хаайа туттаран ылар уонна араас сервистэр, араас санаабыт аскын астыыр куукуна аптаах оһоҕо, ол аһаммыт ас иһитин хомуһун сууйар эмиэ аптамаат остуола, онтон да тутта барыларын булбута. Клара сахсырга дьэ сөп буоллум киһибэр кубулуйан дьиэлиэм этэ диэн били киһитин саҥатын көрдөөн, киэҥ туймааданы бука барытын хас да төгүл көппүтэ-көппүтэ да киһитэ сурахтыын суоҕа. Онтон саллар саһаан тухары бу маннык сахсырҕа буолар алдьархайым эбит, оччоҕо дарбыаным Били уора-көстө барар кэлэр Марфушкатынаан, мин булбут такайбыт баайбар-дуолбар көҥүл көччүйэн олоруохтара, оо, абабын быыһаа даа дии-дии сарылыы-сарылыы ытаабыт саҥатыттан уһуктан кэлбитэ. «Клара, Клара, хайа бу туох буоллуҥ?» диэбитигэр уһуктаах Клара кэргэнигэр түүлүн барытын кэпсээн биэрбитэ уонна «Айыы, хата түүл эбит, оо, куттанным даҕаны» Миигин барыа диэн акаары, чэ хата Якутскайга баран үөрэн-көтөн кэлииһиккин, түүнүн ытааһыны күнүскү үөрүү диэччилэр. Хата бу сытан мин биир көтүттүүбүтүн санаатым. Таҥас сууйар массыыналарын булары толкуйдаабатахпыт. Эс доҕор, Арбачык, ону баҕас тыатааҕы аймахтарыгар Сибиир три бэйэтэ ыгардааҕы быһа этэн ылаар. Улахан эбит манна киирэ-тахса хас Сырыыларын аайы атахтарын буорун тоҕоллоро үчүгэй аҕай, инньэ гымматахтарына аны аан нөҥүө кэпсэтиллиэ Клара суоһурҕаммытыгар тэптэрэн оронуттан сулбустанан, онон үлдьү турбута. Тардыяровтар баар-суох соҕотох кыыстарын сыбаайбатыгар ити былааннаабыттарын быдан таһынан барар бэлэх киирэрэ биллибитэ. Онно ийэлээх аҕа кинилэр аймахтара уонна сыаналаах бэлэҕи күөттээччилэр, көҕүлээччилэр уурбут-туппут курдук 10 ый устата сүүрбүттэрэ-көппүттэрэ. Ол да буоллар сыбаайба хаһан, ханна барара ситэ биллэриллибэккэ сылдьыбыта. Урууга ыҥырыы хаартыскатыгар болдьоҕо кэлин эбии биллэриллиэ дэммит этэ. Сүргасовтар Өктөөп бырааһынньыгар диэбиттэрин Тардаяровтар букатын буолумматахтара, онно буолар буоллаҕына 8-9 күннэргэ диэн өссө уһатыллыбыта. Манна диэн эттэххэ, Клара иһигэр кистэлэҥ санаалааҕа. Алтыс-сэттис күннэргэ дьиэлэригэр астына аһаабыт дьон сыбаайбаҕа кэлэн кыранан сөп буолуохтара. Онон арыгыга аска ороскуот эмиэ аҕыйыах тустааҕа. Клараҕа итилэр барыларын кырата суох ахсааҥҥа киирэллэр. Арай ол сырыттахтарына, Дьокуускайтан кыыстаах күтүөттэриттэн балаҕан ыйын бүтэһик эбэтэр алтынньы бастакы күннэригэр баран сыбаайбалыыбыт диэн телеграмма тиийэн кэлбитэ. Аны ол нөҥүө күннээҕи республика хаһыаттарыгар алтынньы үстүө күнүнээҕи субуотанан куобах көҥүлүн туһунан биллэрии тахсыбытын Тардаяровтар курдук өрөгөйдөөхтүк үөрэн көрсүбүт бука суоҕа чахчы. Ол кистэлэҥин туоһута Тардаяровтар кыыстарын сыбаайбатыгар ыҥырыллыбыт 480 киһиттэн Тардаяровтаах Сүлүгасовтартан уонна уонча босхоҥ инбэлиит оҕонньортон уратылара килэччи дьиэ эргиннээҕи оҕо-дьахтар мустубут. Онон баара-суоҕа биир киэһэ Тардаяровтарга сыбаайбаҕа диэн улаханнык бэлэмнэммэтэх дьиэлэригэр аһыллыбыт бүөлээх шампанскайдара тоҕо эрдэ аһыллыбытын кэлин истибиттэрэ шампанскайдарын үксэтээри сухой арыгынан уулаабыт этилэр. Онтон киэһэ өссө сорох дьон ситэ тарҕаһа илигинэ Дарбыан Тардыяров харааччы итирэн баран күтүөттээх кыыһыгар улахан үтүөнү оҥостор. Оҕолорум барахсаттар дьэ өйдөөҥ, биһиги урууга ол аата эһиги сыбаайбаҕытыгар олус элбэх дьону ыҥырбыппыт Биэрэллэрин, бэриктэрин бары биэрбиттэрин эрээри, кэлиитин үксүлэрэ кэлбэтэхтэр. Чэ, ол үчүгэй, аска атас аҕыйаҕа ордук. Көрөөрүҥ ити икки хос барыта эһиги сыбаайбаҕытыгар киирбит бэлэх. Толору сэптээх сэбиргэллээх ыал оҥордубут, ону таһынан ити ийэҕит Клара барахсан уу, сэгэттэйим эргитэр өйдөөҕүм сыыһа диэн диэн баран Дарбыан эмээхситтэр ортолоро олорор Кларатыгар бараары хас да олох маһы түҥнэри көппүтэ, Дарбыан тарбаҕын чоноччу туппут эй эрэйдээхтэр аҥардас харчынан 2 2 9 мөһөөх кэйдэ мала-сала үс тыһыынчалаах көр-көр ол тардыйаартар кыыстарын сыбаайбатын тардыыт ха-ха-ха от от оттон аһа бу аһа Сүлүгасовтар гиэннэри көр аны аныгы сыбаайба ол иһин ки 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 киэҥ ыҥырыктаах саа-саа саатыахха наада. Итирбит аҕа ити иһин ити иһин эриэнин Туох баарынан тиэрэ уурбутуттан дьон бары кэлэйбитэ. Ол түүн эдэр Сүлүгээсэптэр кырдьаҕас Сүлүгээсэптэргэ тахсан хоммуттар этэ. Сарсыныгар Тардыйааровтар ийэлии-аҕалыы ытыы-ытыы көрдөспүттэрин үрдүнэн кыыстаах күтүөт аны эһиэхэ эргиллиэхпит суоҕа диэн баран сааттарыттан түргэн үлүгэрдик Дьокуускайдаабыт сурахтара бөһүөлэги биир гына тилийэ көппүтэ. Тардыйааровтар баар-суох кыыстарын таттарыылаах сыбаайбата итинник хомолтолоохтук түмүктэммитэ. Онон оҕолоргут кэскиллэрин тэринэр умнуллубат урууларыгар олус улаҕалаахтык ылсыбат буолуҥ. Эрэ илдьитэ сор суолдьута кэпсээн Аана эмээхсин барахсан бүгүн хаһан да хараастыбатаҕын хараастан, муус килээ буолбут суолунан дойдулаан иһээхтиир. Бу суолунан син элбэхтик айаннаабыта. Эдэригэр Куду нэһилиэгин чулуу ыанньыксыта, ньирэй көрөөччүтэ аатыран уонна оччотооҕу хомсомуол, хомуньуус актыыба буолан аллаах ахтама быылатынан төттөрү-таары тиэллэрэ. Бастыҥнар мунньахтарыгар улахан бырааһынньыктарга Аанна ахтыллыбатах, чиэстэммэтэх, бэлэх-туһах ылбатах түгэнэ сэдэх буолара. Ол да курдук бэриниилээхтик, үтүө суобастаахтык үлэлиирэ. Сарсыарда 5 чаастан киэһэ 10-11 чааска дылы тэппит атаҕын кубулуппакка сүөһүлэрин барахсаттар ырбатыннар, дьүдэйбэтиннэр эмис эти өлгөм үүтү биэрдэллэр диэн кыһыннары-сайыннары этиргэн бэйэтэ иҥиир да уҥуох, эдэр бэйэтэ былыр эбэтэ эмээхсинниин аатын эрэ алтахтаан хаамар сирэйэ Сирэйэ элбэх төрүөҕү биэрбит хортуоппуй ийэтин курдук мүччүччү тардан киһи көрүөн түктэрийэн иһээхтиир. Аана эдэригэр ол үлэ үгэнигэр уонна холкуос, сопхуос фермаларыттан атын сиргэ мээнэ быгыахтаабакка 40-чатыгар дылы кэргэн тахсыбатаҕа. Онон ыаллар оҕолорун көрө ымсыырара. Онуоха эбии ийэтэ Боккуойа эмээххин «Тукаам, бу хотун үлэтиттэн ордон кэргэннэнэр дьылҕаттан матар киһи буолан эрэҕин быһыылаах. Арыый мин тура сылдьарбар ыалтан оҕо ииттэн көрүөххүн, кырдьар үлэни-хамнаһы кыайбат буолар күннэриҥ тиийэн кэлиэхтэрэ эбээт. Онно чороҥ соҕотох хааллаххына ити, ол-бу дойдуга харайааччыта суохтары көрөр-харайар дьиэлэригэр диэннэригэр ыытаайаллар диэбитигэр Аана этин сааһынан тымныы сүүрээн төбөтүн оройуттан уллуҥаҕын хараҕар дылы дьарылаабыта. Өйдөөҕүн өйдөөх Аана 200 сылынан ханыылаах оҕолоох, уу чуумпу олохтоох ыалларыттан уоллаах кыыс оҕолору ииттэргэ ылаттаабыта. Кыыһын ийэтин аатынан Паша онтон 4 сыл балыс муҥунан көрбүт уолчаанын Айсен диэн аатталаабыта, ааттаталаабыта. Пашата биир дьаҥы алҕаска да аһарбат иринньэх буолан эрэй бөҕөнү көрбүтэ. Ыал оҕотун киһи хара гыныам диэн ииттэ ылан баран дьүдэ дьүдэтэриттэн, ханыыларыттан, итэҕэс гына иитэриттэн олус диэн дьиксинэрэ. Онон кыыһа иккитин ааһыар дылы кыра ууруутугар уонна аҕыйах сүөһүтүгэр эрэнэн өссө үлэтиттэн уурайан сылдьыбыттаах. Онтон кыыһа төрдүн туолбута, үһүттэн детсад киһитэ буолан өрөбүлүгэр кэлэн ырыа-тойук кэпсээн-ипсээн бөҕөнөн ийэлээх эбэтин үөрдэн-көтүтэн барара. Оччоҕо эмиэ 5 хонукка чуумпура чуҥкуйа түһэллэрэ. Оннук биир киэһэ иккиэйэҕин ферма уопсай дьиэтигэр биир муннугар чэйдии олорон Аана «Ийээ, ити нуучча Уйбааннаахха 11-истэрэ уол оҕо төрөөбүтэ. Били Уйбаан оонньуутугар тэптэрэн дуу хайдах дуу, ол да уола суох дьоруой буолан турабыт. Хата Аана, эн ылаҕын дуо, оҕоһуккун, дьон бары сөҕөр дии» диирэ. Тыый, тукаам, биэрэр буоллахтарына ылыый, оҕо барахсан ханыылааҕа үчүгэй. Пашаҥ харчыта мунньан Быраатта атыылас диэбиттээх дии, быһайын. Ааналаах ийэ сүр истиҥник бэйэ-бэйэлэрин көрсөн ылбыттара, онтон Боккуойа кыыһын кэнниттэн төрөөн өлбүт оҕолорун санаан хараастыах курдук буолан иһэ Уйбаанньаҥ Уйбааннааҕыҥ оҕолоро хаан буккаастаах буолан доруобайдар, сырдык баҕайы хааннаах буолаллар. Онон бука диэн уолла ыла сатаа. Мин ол Эн соҕотоххуттан төһөлөөх эрэйи көрбүппүн көрөрбүн бэйэҥ билэҕин. Миэннэрэ да баар буолуох этилэр ээ, олох билиҥҥи курдук эбитэ буоллар. Ону бу сут-кураан сэрии, эн дарыычча ордубутуҥ, оччотооҕу үлэ бөҕө, оҕону көрөн олор диэбит диэбэт этилэр, өстөөҕү кыайарга турар-турбат бары үлэлиэхтээх диэн буолара. Уонна Үлэлээбэтэххинэ олорбутунан хоргуйан өлөр үлүгэрэ эмиэ суоһуура, оннуктар да суох буолбатахтар. Онон Ааналаах уоллаах кыыс оҕоломмуттара. Уоллара Айсен бааһынайдыы сырдык ыраас хааннааҕа барыта маннык буоллун диэбит курдук дьүһүннээҕэ-бодолооҕо, дьукаах ыаллара эмиэ Айсен эрэ диэн буолаллара. Онон биэстээх Паша сороҕор күнүүлээн Айсен кусаҕан кини тэллэҕэр ииктиир ытанньах диэн буолара. Онтон дьонноро дьалты буоллахтарына эбэтэр утаттахтарына кэлэн таптаан, утуттахтарына кэлэн таптаан, сыллаан, алҕаска уһугуннаран кытаанахтык көрүллэн ылааччы. Кытаанахтык көрүллэн ылааччы. Анна Кирилловна дьоҥҥо-сэргэҕэ оннук күлэн-үөрэн илэ илэмэ-салама да түспэтэр өйдөөх, үтүө тылынан-өһүнэн, дьоҥҥо наар үчүгэйи эрэ баҕарарынан чугастааҕы дьонугар Кирилэ Аана тыл диэн дэппит аҕай аххан бэйэлээҕэ. Оттон оҕолонуоҕуттан үлэтэ-хамнаһа өссө улууска эрэ буолбакка республика республикаҕа кытта биллэр буолан барбыт. Урут сайынын бүонча ньирэйи, кыһынын отучча борооскуну көрөр бэйэтэ аны сайыҥҥы сайынын аҕыһуон, кыһынын бүонча төбөнү көрөрө. Онтулара ким да сүөһүтүттэн уратытык улааталлара, төлөһүйэллэрэ, онтуларын имэрийэ имэрийэ кытаатыҥ, улаатыҥ, уойуҥ, Кыра оҕолорум, кырдьаҕас ийэм тустарыгар мин билигин соҕотох буолбатахпын биһиги түөрпүт Айсен, Паша, ийэм Бокуойа, Боккуойа уонна бэйэм диэн ботугуруура уонна бэйэтэ да сонньуйара. Дьиэтигэр киирдэҕинэ ийээ, ийэбит кэллэ дии-дии сууннара бокуой биэрбэккэ эймэлэһэллэрэ оччоҕо сылаата тута ааһан хаалар. Сайынын оҕолорун кытта бары бииргэ түмсэллэрэ оскуолаҕа киирэн үөрэнэр буолуохтарыттан сайын аайы ийэлэринээн ураты кэрэ айылҕалаах кулуһуннаах тиитигэр титиигэр бииргэ сайылыыллара, иккиэн ийэлэрин өйдөөх сүбэтинэн илии-атах буолаллара, күнүс күлүккэ киирэн күөл кытыытыгар мустар сүөһүлэрин ийэлэрин аттыгар олорон көрө-көрө үөрсэллэрэ. Оччоҕо ийэлэрэ үлэ-хамнас өттүгэр олорор уоллаах кыыһын хардарыта сыллыыра уонна бары бэйэ-бэйэлэрин көрсө-көрсө күлэллэрэ. Ол түгэҥҥэ кинилэргэ тэҥнээх, ураты дьоллоох ким да суох курдуга. Оннук иккис сайыннарыгар кинилэртэн чугас алааска орто уҥуохтаах, куударалаах баттахтаах саас ортолоох, сүрдээх эйэҕэс Уйбаан диэн ааттаах Ленскэйтэн кэлбит киһи 30 ньирэйи көрө балаакканан түһүүлэнэн олорбута. Уйбаан аҕыйах хонон баран Ааналаахха ону-маны ыйыталаһа, сүбэ-ама ыла сотору-сотору кэлэр буолан барбыта. Дьиэлээхтэр манныгыттан сүрдээх айаҕастык көрсүбүттэрэ. Аана ийэтэ Боккуойа эмээххин сүөгэй тумалаах быырпах иһэрдэрэ. Уйбаан онно хардаран ньирэй аһылыгын бэлэмниир оһохторугар мас хайытара. Ньирэйдэр турар сарайдарын алдьаммытын абырахтыыра, быыһыгар оҕолору кытта оонньуура, онно убанан Пашалаах Айсен киниэхэ бараллара эмиэ чаастатыйбыта. Киэһэтин аҕалан чэйдэтэн баран ыыталлара. Уйбаан оннук сылдьан Аана өйдөөх оттомноох тылын-өһүн, намыын-намчы быһыытын өйдөөх хара хараҕын улам сөбүлүүр буолан испитэ. Ньирэйдэрин аһатан мэччирэҥнэригэр ыытта да, кинилэргэ кэллэҕинэ эрэ сатанар курдук буолбутун бэйэтэ да сөҕүнэрэ. Оттон Ааналаах ийэтин кытта Уйбааны эмиэ кэтэһэр буолбуттара. Ис кирбэх дьүһүнэ сытыары сымнаҕас майгытан оҕолорго амараҕа ийэлии ийэлии кыыска инникигэ эрэммитин үөскэтэрэ. Боккуойа биирдэ кыыһыгар «Тукаам, Аанаа, ити киһи эйиэхэ тугу да эппэт дуо? Арааһа эйигин сөбүлүүр быһыылаах, эйигин көрөр-истэрэ улам истиҥирэн иһэр курдук көрөбүн ээ». «Эчи суох эйээ, миигиннээҕэр буолуохтара элбэҕи көрбүтэ чахчы, хайа уонна сааһынан эдэр эбит» диэн баран үөһэ тыммыта. Оҕолорго сыстаҕас баҕайы, арааһа кэргэннэнэ, оҕолоно сылдьыбыт хотоку быһыылаах. Аана ийэтэ ити этиитигэр тугу да хардарбакка тиитигэр барбыта. Уйбаан матасыыкыллаах уолаттары кытта бөһүөлэккэ баран иһэрин көрбүтэ. Киэһэ Уйбааннара кинилэргэ саҥа чэйдээн эрдэхтэринэ оҕолорго хампыт, бичиэнньэ кэһиилээх кэлбитэ бары бииргэ үөрэ-көтө чэйдээн тарҕаспыттара. Ааналаах сарсыарда чэйдэригэр ийэлэрэ бокуойа турбатаҕын, тоҕо турбатаҕын ампаарга оронугар тиийэн көрбүттэр хайы-үйэ тымныйан хаалбыт этэ. Оҕолор ытаһыы-соҥоһуу бөҕө буолбуттара. Аана да аймаммалаата эрээри оҕолоруттан кыбыстан туттуммута. Уйбаан үс күнү быһа сүүрэн-көтөн эмээхсинин көмүс уҥуоҕун көтөхсүбүтэ уонна Ааналааҕы кытта бииргэ кэлэн кинилэргэ киэһэ чэйин иһиспитэ. Балааккатыгар бараары гыммытын оҕолоро оҕолор ыыппатахтара, эбэбит ороно баар онно утуй, биһигини кытта олор диэн баран ийэлэригэр кэлэн «Ийээ, ыытымаарый» диэн үүйэ-хаайа туппуттара. Иккиэннэригэр иитиэхтэммит санааны оҕолоро этэ охсон Уйбааннаах Аана холбоһууларын түргэтэппиттэрэ. Кыһынын иккиэн сүүс борооскуну тутан бииргэ үлэлээн улуус үрдүнэн бастаан республикаҕа тиийэ бириэмийэ бөҕөнү ылбыттара. Уйбаан онтун быыһыгар кэргэнигэр отун-маһын бэлэмнээн биэрэн баран ойуурга тахса сылдьара. Онно сороҕор куобахтаах, сороҕор андаатардаах кэлэн дьонун үөрдэрэ, сайынын илимнээн собо бөҕө сиэтэрэ, ортоту ортоҕуйа ыалларыгар кытта өҥөлөһөл ортоҕуна ыалларыгар кытта өҥөлөһөллөрө. Аана биир партийнай мунньахха сылдьан кэлэн баран чэйдии олорон «Сылгыһыт Байбал, кырыйдым, ыҥыыр аты тулуйбат буоллум, уурайабын» диэн муос-таас аккааһын биллэрбит диэн буолта. Син этэ диэн этитэ барбатаҕа. Киһи быыс-арыт гынан бултаныах да этэ диэн буолта. Киһим сыырыах ол үҥкүрдээх үрэҕин диэки сылдьар сылгыһыттар наар булт этинэн аһыыллар, тииҥи, андаатары туттараллар аххан диэн Аана киһитин өссө көҕүлээбитэ. Хопуостар кулун сүһүөҕэр сылдьар сүрэх-бэлэс киһини Уйбааны сонно тута сылгыһытынан ылбыттара, биир кыһын сылгыга сылдьан булт-алт ортотугар олорор ыал буола түспүттэрэ. Аҕалара тииҥнээн, оҕолор бэргэһэлэнэ охсубуттара, сааска дылы Пашабар андаатар хонун тириитин булуом диэн буолбута. Оннук биир киирэ сылдьыытыгар ыкса киэһэ Уйбаан өлөр итирик дьиэтигэр кэлбитэ. Сирэйэ илиитэ кыра хааннааҕа, Аана сыт утуй уоскуй диэн көрдөспүтүн иннинэн истибэтэҕэ. Уоллаах кыыһа кууһа сылдьан «Аҕаа, аҕабыт оҕото бука диэн утуй ааттаһабыт» диэбиттэрин үлтү күргүйтэлээбитэ. Айсиэнын окумалыттан ылан баран ороҥҥо бырахпыта. «Эн мин оҕом буолбатаххын, мин да оҕолордооҕум, ону арыгы хаайыы» диэн үлдьү хаһыытаан бытарыппыта. Мин Сонтой уолун кытта бу киэһэ аахсыам, киэбирбэтин кини эбэтэр мин диэт таҥнан таһырдьа ыстаммыта, Аана истибэтэҕин истэн күүппэтэҕин көрөн-истэн остуолугар бүк түһэ сытан уйа-хайа суохатаабыта. Оҕолор икки өттүгэр кэлэн эмиэ ытаспыттара. Кэмниэ кэнэҕэс оҕолорун утуталаан баран ол сонтойдоругар тиийбитэ, дьонноро иккиэн суох этилэр. Ийэлэрэ Ылдьаана икки хараҕа дьолтуччу иһиэр дылы ытаабыт этэ уонна эн эрин киирэн күлүгээннээн онно биһиги аҕабыт уотарсыбытын милиция атыллаабыттарын оройуоҥҥа тутан киллэрдилэр. Уйбаанын дьэ киһи бөҕө эбит сүгэтэ диэн быһаҕа диэн хаайыы мин дойдум куттаммаппын диир диэтэ. Бэй ол гынан быһаарыстылар дуо? Эриҥ мин киһибин сүгэнэн охсубута илиитэ тоһунна быһыылаах, балыыһаҕа киллэрдилэр, эйиэнин ама хаайаллар ини, дьэ сүрдээх да киһи эбит, тыҥыраҕын өр да кистээн сылдьыбыт дии-дии хараҕын уутун соттубута. Уйбааны күлүгээннээбит сиригэр кудуга таһааран сууттаабыттара. Аана ол сууттан истибитэ. Уйбаана Өлүөхүмэ токотун киһитэ эмиэ арыгылаан күлүгээннээн икки сылга Ленскэй хаайыыга сырыттаҕына икки оҕолоох кэргэнэ эрдэммитин истэн манна кэлбитин. Уйбааны урут хаайыыга сылдьыбытынан уонна киһи оҕоҕор кутталлаах дьайыыны оҥорорго холонон улахан эт-хаан эчэйиитин таһаарбытын иһин түөрт сылга үлэнэн көннөрүнэр лааҕырга уураахтаабыттара. Аана көрдөһүүтүнэн кинини дьиэтигэр чаас устата сылдьарга көҥүллээбиттэрэ. Онно Уйбааны оҕолоро, кэргэнэ бары ураты истинник көрсүбүттэрэ. Уйбаан хаста төгүл Аанатыгар киниэхэ урукку олоҕун аһаҕастык кэпсээбэтэҕин, дьэ толору кэпсииргэ көрдөспүтүн ылымматахтара. Бары аһата-аһата тулу көтө сылдьан, үчүгэйдик сылдьан түргэнник төннөн кэлэригэр элэ-была тылларын барытын эппиттэрэ. Арахсалларыгар бары эйигин эрэнэбит, кэтэһиэхпит дэһэ хаалбыттара. Уйбаан эмиэ Ленскэйигэр барбыта, онно дьоно эппиттэрин толорон тутууга үтүө суобастаахтык үлэлээн болдьоҕун икки сыл олорон кэлбитэ. Уйбаан кэлэригэр оҕолоро улаатан ийэлэрэ өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтигэр ЛУАЗ массыынанан көрсүбүтэ. Кудуга Аананы билээччилэр уонна убаастааччылар бары түмсэн Уйбааны үөрэн-көтөн көрсүбүттэрэ киниэхэ уонна кини дьиэтин кэргэттэригэр бары үтүөнү баҕарбыттара. Ыаллара дьонноро бары орто соҕустук аһаабыттар да, Уйбаан арыгыны уоһугар эрэ тириэрдэ-тириэрдэ букатын испэтэҕэ. Онто Хас да сылларга салҕанан Аана уонна кини оҕолоро муҥутуур дьоллоох курдук сананан олорбуттара. Пашалара 17-18 сааһыгар силигилээн ситэн уолан уолаттар харахтара хатанар кырасаабыссалара буолбута. Уурбут-туппут курдук уҥуоҕар хаҕа тутуҥ-хабыҥ диэтэххэ айылаах томтоҕоркоон түөһэ эһиэхэ оттому хайдаай диэбиттии хаамтаҕын аайы элэктээбиттии эргичиҥниир этиргэн имиллэҥниир самыыта күлүм мичийбит харахтара тэтигэркээн имнэрэ уолаттар дуолан сүрэхтэрин долгутар буолан барбыта. Ол дьолго ыаллыы Сата нэһилиэгин элбэх оҕолоох ийэтин уола Толя тутуукап тиксибитэ. Сатаан да саҥарбат көрсүө сэмэй уол Пашатын кытта булсубутуттан Аана Кирилловна бүтэйдии үөрбүтэ аххан уонна онно кыыһа холбоһоругар үүйэ-хаайа да туппатар үксү оҥорбута. Кинилэр көрсүһүүлэригэр бары услуобуйалары тэрийбитэ. Уол кэллэҕинэ дьалты буолара. Толяҕа диэн анаан ас арааһын бэлэмниирэ, күтүөтүн билэ таарыйа кыратык амсайар уолаттар кэллэхтэринэ кыыһа боборун үрдүнэн бытыылка кытта туруорара. Оннук да түгэҥҥэ Толя тумсун да тириэрдибэтэ. Толя аҥардас ийэтэ оҕотун Арыгыны да испэт, табаҕы да тардыбат, аҕата бокуонньук табахтыырын кыратык амсайарын өлөрдүү абааһы көрөр диэн үрүт үөһэ кэпсиирин истэ итэҕэйбитэ. Анна Кирилловна Уйбаанынаан Пашалара таптыыр сэмэй уолугар кэргэн тахсарыгар үһүгэр үктэммит кунаны өлөрөн кулуга өтөрүнэн буолбатах сыбаайбаны тэрийбиттэрэ. Ол күн кинилэргэ тэҥнээх дьоллоох, өрөгөй үөрүүлээх ийэлээх аҕа бука чугаһынан суоҕа буолуо. Аана дьон үөрэрин-көтөрүн көрөн, мэктиэтигэр холуочуй бу курдук буолбута. Буолуо да суоҕа дуо? Ычах кыра уу кыһыл, иринньэх кыысчааны улаатыннарын көрбүт барыта үөрэ, астына көрөр кийиит кыыһы иитэн, ыаллыы нэһилиэгин мааны дэнэр уолугар кэргэн оҥорбуттара оҥорбутуттан. Ийэҕэ, аҕаҕа бастакы оҕо кэргэннэниитэ диэн уруйдаах-айхаллаах улахан үөрүү. Ол дьолун Ааналаах Уйбаан аан бастаан билбит үөрүүлэрин сыбаайбаҕа кэлбит куду бары олохтоохтору уруйдаабыттара. Оннук уруйдаабыттара Сата нэһилиэгин Куоттума бөһүөлэгин олохтоохторо. Куоттумалар сыбаайба икки күннээх үөрүүтүгэр-көтүүтүгэр туттуммут Уйбааны үһүс аттанар күнүгэр тулуппаккалар арыгы иһэрдэ охсубуттара ортолуу испит Уйбаан сыбааттан улахан ыал буолбут кыыстарыгар киирэн өссө эбиммитэ уонна дьэ сөп буоллум диэн айаҥҥа туруммута. Күһүҥҥү сылаас күҥҥэ сыа хаар түһэн үллүктүү турара. Уйбаан сүрүн трассаҕа киирээт массыынатын гааһын улам эбэн испитэ. Ол иһэн суол кытыытынааҕы кумахха тартаран аньыы Анньыы суол дириҥ дьаамаҕа баран эрэрэ баар да, массыыната эргийэн түҥ-таҥ киирэн барбыта. Онтон балыыһаҕа сытарын түүл-тамах курдук өйдөөбүтэ, хараҕын аһан көрөөрү гыммыта хараҕа кыа-хаан курдуга. Онтон эмиэ тугу да өйдөөбөт буолбута. Биирдэ эмиэ өйдөнөн кэлбитэ кэргэнэ Аана саҥата «Күтүөтүҥ үчүгэй, Пашаҥ төбөтүн эчэппит, өйдөнө илик» диэн ытыырын быыһыгар эппитин кулгааҕар истэн хаалбыта. Уйбаан өрө уһуутаабыта, эмиэ көрө сатаабыта. Сорбуун, эмиэ көрбөт эн өйдөөх хараххын көрбөккө эрэ өлөөхтүүр буолбуппун, ол сорум да буолар эбит, хара дьайдаах аһы көтүүн аһаан, бука диэн Айсеҥҥин Толяҕын арыгыттан тумуннара сатаар, оҕом Паша бырастыы гыннын, уолланнаҕына мин ааппын биэрээриҥ диэн иҥиир ситин тартаран онтон үөрдьү кэргэнин илиитин ыга туппутунан босхо ыыппыта. Аана Уйбааны тымныйан эрэр сирэйин өлүмнэспиттии сыллыырын быыһыгар Уйбаан Уйбааным сыыһа, биһигини быраҕаахтаатыҥ дии-дии уйа-хайа суох ытаабыта. Онтон өйдөнөн Уйбаанын өһөх хаан буолбут халыҥ халтаһаларын ыпсары тутуталаабыта. Хара дьайдаах аһы амсайбатах да бэйэтэ Аана олоҕун ситэ туран сиэн эрэр. Били испэт-аһаабат аҕай дэппит күтүөтэ унньутаан Уулуур буолуоҕуттан түптээн да утуйбат буолан сылдьар. Кыыһа массыына авариятыгар төбөтүн дэҥнээбит сотору-сотору таарымтайарыгар эбэн эрэ буолуохсут итирдэ да күнүүһүтэ, онно киирэн Пашатын сытыар дылы кырбыыра улам чаастатыйан барбыта. Ону көмүскэһэн ааны бэйэтэ эмиэ сутурук атах суолугар түбэһэтэлээбитэ. Ол иһин Айсиэна онуска үөрэниэҕиттэн эмиэ хайдах буолар диэн икки оҕолоох кыыһы кыыһын харахта симнэ туспа көһөртөөбүтэ. Аана эдэр сэнэх эрдэҕинэ икки чааска билэн көрбүт кудутугар аттаммыта түөрт чаастан орто да билигин да ыраах атахтара улук буолбуттарын иһин аны тиийбэт үлүгэрэ буолуо диэн суол кытыытыгар баар дүлүҥҥэ тахсан олорбута. Бөөлүҥҥү күтүөтүн кэбин санаан куйахата ытырбахтаабыта. Сааланан баран кэргэнин үлэтиттэн үүрэн аҕалан кырбаан сордообут. Ол иһин ыалга тахсан оҕотунаан хоройоохтообут тун кэргэммин кистээтигит дии-дии хас-хас ыалы аймаабыт түннүктэрин алдьаппыт, онтон балтыгар тиийэн күтүөтүн сыыйа күтүөтүн сыыһа-халты саанан ытыалыы сырыттаҕына милициялар тутан барбыттара. Аана уолун Айсены армияҕа ыыттарымаары улууска көмөлөһүөхтэр да диэбит тойотторугар барыларыгар сылдьан Пашаттан көрс Пашатын көрсүбэккэ да иһэр. Хонуо да этэ буолла, ону кыыһын улахан оҕотун көрө ылбытын ыалга хаалларбыта Айсены субу сотору барыахтаах оччоҕо ыарыһах кыыһын кытта хайдах ыал буолан оҕолорун иитиэхтииллэр иитээхтииллэр. Дьэ иэдээн, Айсенын эмээхсин Кыыстаах өссө күтүөттээх эбиккин, онон хайаан да армияҕа барар диэбит военком. Саатар нуучча тоҥо буолан аана эрийэн эрэйин кыһалҕатын кыыһа инбэлиитин күтүөтэ хаайыга барар дьыаланы оҥорбутун толору этиэҕин нууччалыы билэр үһү дуо? Сахалар үөрэнэллэр-үөрэнэллэр да саатар бу саха нэһилиэнньэлээх улууска биир военком буолар киһи суоҕа дьэ сүрдээх. Баҕар саха киһитэ эбитэ буоллар истиэ кырдьаҕаһа ыһыныа өйүө этэ буоллаҕа. Все бүттэ дии-дии остуолу охсор ол нууччабыт. Аана уола Айсиэнэ барда да хайдах ыал буолан сүөһү ииттэн олоруон өйө хоппот, өссө кыыһа ити баҕайы өлөрбөккө ол хаайыга дьүгэлийдэҕинэ хайдах үлэлээн оҕолорун иитэр киһи оҥорор. Туома миигиттэн аны туһа суох буолан эрэр быһыылаах. Оҕом Айсиэн урукку курдук эйэ дэмнээхтик олоҕо эбитэ буоллар икки сылы сулууспалаан кэлиэх да этэ буоллаҕа. Ону итиннэ-манна сэрии үлүгэрэ, кыһын ыалын уола Охоноо муҥнаах Чечняҕа урааҥхай Урааҥхай тулуйан көрбөт үлүгэрдээх кэбилээбиттэрин көрүөҕүттэн санаата аймана сылдьар. Сулууспалыы сулууспаҕа барыахтаах оҕолоох ийэлэр бары да Охоноону көмүүгэ харахтарын уутун кыамматахтара, Аана эмиэ онтон ыла хараҕын уута кэлбитин билбэккэ хаалар, сороҕор онтон күтүр тугу биттэммитэй диэн бэйэтигэр кыыһыра саныыр. Аана дүлүҥүттэн турбут аны атахтара көһүйэн нэһиилэ хоҥнубута, хара дьайдаах ас аһаабыты да алдьатар уһун кутуруктааҕын Аана эмээхсиҥҥэ ситэрэн биллэрдэ. Аҕаламмыттара арыгыттан өллө, көмүс иһит курдук көрбүт-харайбыт кыыһа эрэ аны иһээччи буолан сутурук сэлээппэтэ, ыарыһах буолла. Өссө эбиитин икки син сии кырбас оҕолоох аҥардас хааларыгар тиийдэ. Аана Кирилловна иһин түгэҕиттэн иҥсэлээхтик үөһэ тыыммыта. Онтон саҥа таһааран арыгыны эрэй илдьитэ, сор суолдьута алдьархай аргыһа дииллэрин этинэн-хаанынан билэр кыһалҕаҕа кыһалҕата тирээтэҕэ ини. Кэргэннэнии да араастаах, эбэтэр Харри Харич хайдах кэргэннэммитин туһунан кэпсээн. Бу орто туруу аан дойдуга киһи эрэ барыта кэргэннэнэр. Эдэркээн кыыс эрдэнэн эмээхсин, уола хаадаттар ойохтононнор оҕонньор буолаллар. Ону сорохтор эдэрдэригэр икки өттүттэн харахтарынан хайҕаһан, сүрэхтэринэн сөбүлэһэн, ото сорохтор имэҥнээх эдэр саастарын уолҕамдьытыгар бииртэн биир бэрт диэбиттэригэр уҥа-хаҥас сүүрэн баран, ханнык эрэ да соҕустар капкааннарыгар хаптарааччылар эмиэ баар буолааччылар. Онтон биирдэстэригэр Хари Хариш кэргэннэниитэ киириэн сөптөөх. Хари Хариш да таптал албаҕалаах алыбыгар хаптарбатах киһи буолбатаҕа. Буолуохтай ыйыта булумахтааҕар моһуоктааҕар түбэһэн, күн өйдөөҕөр өссө дьахталларга өйдөбүлэ тобус туора, түбүс түҥнэри буола сылдьыбыттааҕа. Арай Арай ол били адьынаттаах аһыы аһа амсайдаҕына ол ас атахтарыгар түстэҕинэ хайаан да дьахтарга тиэрдибит буолан иһэрэ. Ол тиийэн онто да суох омук омун-төлөн киһи дьэллигирдэр, дьиибэрдэр дьикти ас эбииликтэммитэ барытыгар да балбааччы тылланан-өстөнөн илиитэ-атаҕа эмиэ мээнэ тутуо суоҕун тутан, харбыа суоҕун харбаан үүрүллүбүт, үөҕүллүбүт эбиитин эмэһэҕэ тэбиилэрэ үҥсүүнэн түмүктэнэн иһэрэ. Онон да буоллаҕа оҕотук сааһыгар биир сиргэ түптээн үлэлээбэтэҕэ даҕаны, олорботоҕо даҕаны. Тэбиллэн-тэбиллэн бэрт кытыы сиргэ Тимирдьин орто оскуолатыгар учууталынан ананан биир бэйэтин саастыыта уһурумаҕай киһилии дьукаах олорбута. Дьукааҕа да субуотаҕа арыгы аһы антах аспат, кутуллубуту төһө да утары куурдан истэр, онно-манна быгыалаабакка утуйар эрэ адьынаттааҕа. Ону билэн Харри Харич бэйэтигэр төһө да хамаҕатын иһин киһитигэр тото хото соҕус кутан иһэрдэрэ уонна хайдах нуктаата да бөһүөлэк бүтэр уһугар олорор биэс оҕолоох огдообоҕо айанныыр буолбута. Кыра дэриэбинэҕэ ким ханна сылдьара өр-өтөр буолан тарҕаныа дуо? Тимирдьин ыалларыгар ыалларыгар эрэ буолбакка оскуола директорыгар, нэһилиэк сэбиэтин председателигэр, кини секретарыгар барыларыгар сонун сурах буолан тарҕаммыта. Харри Харис биир оннук уочараттаах айаныгар аттаммытын сэбиэ председателэ, оскуола директора хонтуора түннүгүнэн көрбүттэр уонна Чаас кэриҥинэн барыахпыт, эн маҕаһыҥҥа таарыйар мин докумуоммун ылыам диэт сэбиэт председателэ хонтуоратыгар ойбута. Болдьоспут кэмнэригэр иккиэн Огдообо Шура дьиэтигэр көтөн түспүттэрэ чочумча соҕус буолан баран хаһаайка хоһуттан тахсан ыалдьыттарын кытта кэпсэтиһэн барар. Оҕолор үөрэхтэригэр үчүгэйдэр, ону бэйэҥ да билэн эрдэҕиҥ бу сааскы өрөбүллэригэр оҕолор ферма хотонун хаарын түһэртэриигэ ыҥырыахпыт диэн директор кэпсэтии аанын аһар. Бэйэбитигэр да үлэбит элбэх ээ, дьиэбитин өрө тардыныахпыт, маспытын эрбэннэхпит диэн былааннаах этибит ээ, диир хаһаайка Шура. Итини кэпсэтэ олордохторуна хоско Хари Харич ытырдан тоҕо барар. Кистэнэн кирийэр кыаҕыттан ааһан үлдьү күлэ-күлэ хостон тахсан кэлэр. Бай, хата бу үчүгэй көрсүһүү буолла Хари Харич, манна баар эбиккин дуу, бу үчүгэйин. Ээ, үчүгэй, маннабын. Хаһаайка диэки кылап-халап көрөр. Чэй иһэҕит дуо? Ыйытыылаах буолуо дуо, остуолгун тардан кэбис, Шура, бачча үчүгэй көрсүһүүгэ, диир сэбиэт председателэ. Хаһаайка таһырдьаттан тоҥ сылгы этин көбүөр киллэрэн, тойор килиэп быһан чэй кутуталыыр. Үчүгэй көрсүһүү буолла, дии-дии директор остуолга олорунар уонна хаарый-хаарыйы сэргэ олорорго ыҥырынар. Ыҥырар, мулук-халык буолбут хаарый-хаарый саҥата-иҥэтэ суох олорунар. Чэйдээн иһэн директор вешалкаҕа ыйаабыт сонугар ойон тиийэн, били водкатын аҕалар. Бу киэһэ оройуонтан кэлиэхтээх хоноһобор ылбыт аһым этэ. Ону бу Шураҕа уонна кини тапталлаах хоноһотугар туруорарбын чиэспинэн ааҕынабын. Ааҕабын хоноһо хоноһоҕо дылы хоноһоҕо анаммыт аһы аһыыбын. Ээ, үчүгэй ыалдьыттар буоллулар диир Харри Харич. Үчүгэй бөҕө буоллахпыт эбээт, үчүгэй дьыалаҕа биир водка харыстабыллаах буолуо дуо дии-дии директор хаһаайка аҕалтаабыт үрүүмкэлэригэр кутуталыыр. Чэ, барыта үчүгэй иһин диэн баран бастакы үрүүмкэни түһэрэн кэбистилэр. Үчүгэй дьоллоох, иллээх, эйэлээх олох иһин дэнэр иккис үрүүмкэ. Сибилигин аҕай сааммыт санаатын сиппэккэ турбут уонна билигин бу дьон таҕыстылар да онтун ситиһиннэрэ оронугар төннөөрү олорор Харри Харич барытыгар ээҕи кытта тугу куппуттарын кэтэрдэн испитэ. Бүтэһик үрүүмкэ тутуллубута, онтон директор тыл ылбыта. Бу маннык дьоллоох түгэҥҥэ түбэһиэм да диэбэккэ истэхпинэ бу табаарыс суол ортотугар сиппитэ, аргыстаһыах диэбитин ылынан киирсибитим эчи бу үчүгэйин. Харри Харич аны манна баар. Баар эрэ буолуо дуо, баар буолардыы оҥостубута, тулаайахтарга дурда-хахха буолаары үтүө санаа аргыстанан киирбитэ чуолкай. Биһи да кыыспыт Шура диэн киһи киһи саҕас киһи, ийэ саҕа иҥэтэ биллибит ахан киһи. Оттон Хари Харич диэн үөрэх, өй-мэйии киһи бөҕө буоллаа дии, көтөҕүөҕүҥ. Оттон мин өссө үнүр үчүгэй битим тардан манна эр-ойох буолуу туһунан сибидиэтилистибэни уктубаттаахпын ээ диэн баран уолугун сиэбиттэн кумааҕыны ылан остуолга тэниппитэ. Бээ-бээ олус быһымах буолууһуктуу бээ-бээ оттон Шура биһи бэйэбит дии-дии Хари Харич туран кэлбитэ. Хари Харич чэ-чэ туох да бээбэтэ суох. Шура сөбүлэһэн хоһугар киллэрбит буолуохтаах. Онон эн бука сөбүлээн хоонньоспуттун чуолкай диэн баран председатель эр-ойох буолуу туһунан свидетельствоны толорон барбыта. Һөө, хөп учуутал киэхэ мээнэ сурах-садьык тарҕана илигинэ бэрт быһаарыныы барда диэн баран туоһу суруктарын тустаахтарга туттаран бары илии тутуһан кэбиспиттэрэ. Хаарый Хааричтаах билигин сэттэ кындыа кылыс кыргыттардаах, сэттэ уолан чолуу уолаттардаах, тимирдьин сис ыаллара буолан ньиргийэн олороллоругар мин эмиэ биһирэбил бакаалын көтөхпүттээхпин. Иккис эр Ян бастакы омунугар кыайыы-хотуу курдук санаммыта хотторуунан түмүктэммититтэн хомойон бүтээт да улаҕа диэки хайыһаат утуйан хаһыҥыраан барбыта. Оттон Улята саҥа таптаһардыы санаан эрдэҕинэ киһитэ өрүү итинник үлүгэр мурун тыастаах утуйарыттан абаран аанньа утуйбакка эрэйдэнэр үгүс этэ. Эрэйдэнэрэ. Бу сырыыга Уля имик-самык сырдаан турар лаампатын муҥутуурунан сырдаппыта уонна хомуотун тардарыгар кистээн сылдьар бастакы кэргэнин Гришатын хаартыскатын ылан көрөн олордо. Гриша билигин ханната биллибэт. Бастаан киһини кырбааһыҥҥа түбэһэн биэс сылга хаайыыга барбыт сураҕа баара, онтон өссө эбиммит үһү диэн буолта. Уля кини холуочук олорон эн мээнэнэн көрбүт харахтарынан Бүгүн эрэ көрбүттүү, эрэйдээҕим манна да өйдөөх түһээхтээбэтэх диэбитин кулгааҕар истэн хаалбыта. Өйдөөх сылдьан түһүтэлээбит хаартыскаларын барыларын итирэн кэллэҕин аайы хайыта тыыталаан, алдьаталаан бүтэрбитэ. Бу маны да Уля кумааҕы быыһыттан булан маннык истээбитэ ордубут. Уля кинилиин сааһыра баран иһэн көрсө түһэн таптаһа охсон холбоспута онуоха дылы эҥин бэйэлээх уолаттар эрбэттэрэ харахтара хатаммыт бэйэлээхтэр этэ. Дьүһүнэ кэрэтэ уҥуоҕа арҕаһа көнөтө суһуоҕа уһуна чоҕулуйбут хап-хара хараҕа саха кыыһын саараны кинитэ. Ону кимиэхэ да дьиэк биэрбэккэ оттомнооҕо кырата суох мэһэйдээбитин бэйэтэ да билинэрэ. Уля бэйэтэ хас да киһиэхэ хараҕын хатаан санаата аараан ааспыттара. Онон рааҥылара ити бэйэлээх биһигини хантан чугаһатыаҕын диэн дьулайа сылдьан санаалара хотоллорун булан кэргэннэнэн билигин ньир-бааччы ыаллар. Кыыс оҕо дьэ оннук аҥардастыы аатырына сырыттаҕына уус-уран самодеятельность фестивала улуус киинигэр үс күн тэбэн туран барбыта. Онно хоһоон ааҕыытыгар уонна хас да патриотическай ырыалары толорууга Быһыттаах кулуубун директора диир хара куудара баттахтаах муннун анныгар тор курдук бытыктаах искэл көрүҥнээх Григорий Тусахов диэн эмиэ бэйэтин курдук отуччатыгар чугаһаабыт эдэр киһиэхэ уулаах хараҕа хатаммыта. Түмүктүүр концерт кэнниттэн улахан таансыны биллэрбиттэрэ. Уля атыттарга көстүбэтэрбин диэн муннукка саһар кэриэтэ кирийэн олорбута. Хас да байаныыстар Амур долгуннара вальс уйулҕаны уһугуннарардыы оонньоон киирэн барбыттара. Кыһыл, күөх, ардыгар араҕас лаампалар уоттара кими да таба көрдөрбөттүү элэҥнээбиттэрэ. Онно күлбүт-үөрбүт уолаттар наадалаахтарын чуо булуталаан бүтэһиккэ кэриэтэ Григорий Тусахов кэлэн күлүөҕүнэн күлэн икки илиитин нэлэтэн көрдөспүтүгэр Уля хапсапар туран илиилэрин хапсаҕайдык хабан ылбытын бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалбыта. Эргичийбэхтээн иһэн киһититтэн арыгылаах табах ыарахан сыта аҥылыйарын билэн киэр соҕус туттубута. Гриша Тусаахап диэммин холостуойбун сааһым сүүрбэҕиһим, идэм культура үлэһитэбин, дуоһунаһым директор. Онтон Кимҥиний диэххэ айылаах утары көрөн ылбыта уонна эргийдэҕин аайы Уля томтоҕор түөһүгэр улам сыстан, синньигэс билииттэн илиитин сыыйа аллараа самыытын диэкинэн сабардыы тутан барбыта. Уля ол аайы идэстэрэ итийэн этэ-хаана барыта урут хаһан да билбэтэх иэйиитинэн сэргэхсийбитэ, сүрэҕэ тиргэҕэ иҥнибит кус оҕотунуу тилигирии мөхсүбүтэ. Гриша ону билэн өссө кимэн өссө эпсэри ылан сытын биллэримээри санныгар иэдэһин өйөөн, сүрэҕин тыаһын истэрэ. Онтун быыһыгар долгуйбутун биллэримээри умса тутта сатыы сылдьар Уляны умсугуйбуттуу килэбэчиспит харахтарынан уора көстө көрөрө, байыныыстар кинилэргэ усулуобуйа тэрийбит курдук вальсы бэрт өр оонньообуттара. Гриша түксү сөп буолуо итиитэ бэрт диэн Уля сибигинэйбитэ киһитин илиитин ыһыктыбакка туран атаарабын ырааҕа өссө бэрт буолуо этэ дии-дии Гриша Уля илиилэн имнэнэрдии ыыта туппахтаабыта гардеробтан Уля саһыл саҕалаах сонун ылан кэтэрдэригэр түөһүн имэрийбитэ шарфик симнэҕэ буолан сылдьан эмиийдэрин ыгыта туппахтаабытыгар Уля хайдах эрэ туймаарыйбыта өй-мэй буоларга дылы буолбута киһитин илиилэрин түөһүгэр өссө сыыһыра туппутугар Гришата эрдийэн урут хаста билсиилээхтэригэр биһирэппит ньыматынан имэҥирэн туран имэрийэ-имэрийэ ыгыта туппахтаабыта Уля хараҕыттан уу хаара баспыта, уҥуохтара халыр босхо барбыта, урут хаһан да долгуйбатаҕын долгуйбута, этэ-хаана барыта сылаанньыйан нукаай курдук буолбута. Күнүһүн тымныы турбут халлаан ураты чуумпу нуурал киэһэҕэ кубулуйбута, бэрт өр хаамсыбыттара, хаста да тохтообуттар, онтон биир тохтобулга Гриша утарсыбат буолбут ууланы бэйэтэ ырыга тардыбыта уонна бокуойа суох убураабыта. Иккиһигэр Уля бэйэтэ эмиэ үйэтигэр сөбүлээбэтэх табахтаах арыгы сыттаҕын үрдүнэн харсыс хабыра суох хардарсан өссө бытыгар сигэнэ-сигэнэ хаста да убараспыта. Дьиэҕэ киирсэбин, диэбитин Уля ийэлээх аҕатыгар эппэккэ эрэ киллэрэриттэн туттунан «Кэбис, дьонум олус соһуйуохтара» түөһүттэн туттарар баҕаттан кэннинэн турбутугар Гриша тымныы илиилэрин уолугунан көтүтэн түһэрбитэ. Уля туймааран ылбыта, онтон эргиллэ биэрээт киинэҕэ көрө-көрө сиилэһэр бэйэтэ Гришатын олус иҥсэлээхтик киһитин уоһун эмэ эмэ убураабыта, онтон эмискэ киһитин түөскэ сыппыта: «Түксү, эн бар, сөп буолуоҕа бүгүн» диэт күүлэ иһигэр мэлис гынаат аанын хатаммыта. Ийэтэ Даайыс эмээхсин кыыһа уолугар нэлэккэйдэммитин, имнэрэ-тэтэрэ кыыспытын, долгуйа үөрбүтүн көрөн, бастаан дьиксинэ, онтон оҕом дьолун көрүстэҕэ дуу дии санаан сонун устубута, Уля эргийэ түһээт ийэтин түөһүгэр суунаҕалаабыта. «Ийээ, ийээ» диэн баран балачча моонньуттан кууһан саҥата суох турбахтаабыта. «Ийээ, эт эрэ, аҕабын кытта төһө өр билсибиккитий?» «Өр тукаам, өр, сылтан ордук этэ быһыыта. Ийээ, оттон эн хаһан төһө өр билсэн баран сыллаабыккыный? Ээ, тукаам, биһиги саҕана сыллаһар-убураһар суоҕун да кэриэтэ этэ, холбоһон баран ини. Чэ, сөп ийээ, мин эйиэхэ хойут кэпсиэҕим, утуйдум» диэт хоһун аанын саптыбыта. Уля сыгынньахтаммыта түөһүн сыбыдахтаабыта, бэйэм туттахпына хайыыр эбит диэн түөһүн кытаанахтык көрө таҥнары имэриммитэ да, Гриша туппутугар курдук иэйии иэйиэ баара дуо, онтон Гришаҕа барыта оннооҕор тыбыс-тымныы тарбахтарынан убахтаабытыгар уҥартаалар истиҥ иэйии имэҥ биллибитэ. Атын уолаттар да сыстаҥныыллара да итинник уйадыйбытын, долгуйбутун өйдөөбөт. Анала этэ-хаана сөпсөһөр киһитэ дьэ түбэстэҕэ дуу. Утуйа сатаабыт да уута кэлэн биэрбэтэҕэ, дьиэтигэр бу хоһугар киллэрбэтэҕиттэн кэмсиммитэ, кыбыстан чугастан саатар сирэйин сириэн үчүгэйдик көрбөтө, бадаҕа хараҕа киэҥ, муннуһун көнө үрдүк, саамай сөбүлээбитэ баттаҕа хара, өссө куударалаах, илиитэ улахан, тутара-хабара эр киһилии кытаанах, сарсын хантан булан көрөбүн, саатар болдьоспотубут диэн санаалаах сытан минньигэс уу кынатыгар көтөхтөрөн утуйан барбыта. Түүнү быһа Гришаҕа бэйэтин чугаһа сатыырынан араҥата чугаһаппакка эрэйдээбитэ. Сарсыныгар уон чааһа өр да кэтэспитэ, онтон культура үлэһитэ хайаан да кулуупка кэлиэхтээх диэн онно тиэтэйэ-саарайа тиийбитэ. Киһи элбэх этэ да Гриша эрэ суоҕа. Онтон ити бириэмэҕэ Гриша кинилэргэ тиийбитин ийэтэ эмээхсин «Уляҕа кэллиҥ дуо? Кини билигин кэлиэҕэ, киһи кэллэҕинэ көһөттүн» диэн көрдөспүтэ диэт чэй кутан Гришаны остуолга ыҥырбыта. Гриша бытыгын хорунан маҥан сорочкаланан эриэн хаалтыстанан быһата манекен курдук бэйэлээх эр бэрдэ. Эйэҕэһин киллэрэн Уля ийэтин кытта ирэ-хоро кэпсэппитэ. Кини ийэлээҕин, биир бырааттааҕын уонна балыстааҕын, бэйэтэ үлэтин-үөрэҕин, тыаҕа олорорун, улуус киинигэр дэҥҥэ сылдьарын билиһиннэрэ охсубута. Көҥүллэтэн саҥа табахтаан эрдэҕинэ Уля киирэн кэлбитэ да, «Ой, Гриша, хата эн манна кэлбит эбиккин дии, мин эйигин көрдүү культура дьиэтигэр баран кэллим», диэт сонун да устар бокуойа суох Гришаҕа кэлэн сыста түспүтэ. Онтон Үлдьүө хоһугар киллэрэн кириэһилэҕэ олордубута, сыгынньахтанан халаатын кэтэн кэлбитэ да киһитигэр көтөхтөрөн олорон убураспытынан барбыттара. Ити дьоллоох күн уһуна-кылгаһа биллибэккэ ааспыта, киэһэ аҕалара Самсон кэлбитигэр Улялаах Гриша хостон тутуспутунан тахсан толору астаах остуолга олорбуттара. Самсоннаах Даайа сэмэйинэн биллибит Уляларыттан көһүппэтэхтэрин көрөн мэктиэтигэр сирэйдэрэ уһаан баран кылгаабыта. Улялара имэ кэлбитэ, сирэйэ-хараҕа сырдаабыта, иэйбитэ-куойбута ураты этэ. Дьүрү Ийэлээх аҕата баалларын ончу аахайбакка Гришатыгар субу сыстан сыллаан ылара, хойуу баттаҕын өрө таҥнары имэрийэрэ, хата онно Гриша кыбыстыбыттыы туттара. Самсон остуолга ууруллубут коньягы, шампанскайы арыйтаан үрүүмкэлэргэ кутуталаабыта уонна туос көтөҕөн баран, тугу этиҥэн булбакка турдаҕына Улята «Күндү дьонум күн көмүс ийэм амарах аҕам, мин дьолбун бу Гришаны көрүстүм, Гриша биһикки холбоһор ыал буолар буоллубут, биһиги дьолбут туһугар» диэт, Гришалыын үрүүмкэлээх илиилэрин хатыйа тутаат арыгыларын иһэн кэбиспиттэрэ. Самсоннаах Даайыс көрөөт, кинилэр эмиэ түһэрэн кэбиспиттэрэ. Ол киэһээҥҥи маҥнайгы хоонньоһуу олоҕун устата умнуллубат бастакы түүн. Уля хаһыытыах курдук буолан Гришатын күүскэ да күүскэ быһыта туппахтаабыта, онтон тута өй-мэй буолаат улуу манньыйыттан нукаай буолбута. Гришата бычыах-бычыах үөһэ аллара тыынаат уҥа өттүгэр түһээт, үөһэттэн аллара аллараттан үөһээ имэрийэрин быыһыгар харса суох убураабыта сыллаабыта. Уля баҕатын аахсыбакка Улаҕа диэки хайыһан нухарыйан барбыта. Онтон сарсыарданан Уля сүрэҕэ көбөн сүһүөхтэрэ босхо барыар дылы долгуйан Гришаттан бэйэтэ уһугуннарарга күһэллибитэ. Кини Гришатын. Кини бу түүн билбитэ үрдүк чувство дьайыытынан барар очото суох оонньуу орто туруу аан дойдуну ойор күннэри да умнарарын күүстээҕин. Уля ити уолҕамдьытык көрсүбүт омуннаах таптала уостуута да оннук түргэнник түмүктэммитэ. Таптаабытаххан Гришатын Ыйтан ордук эрэ кэмҥэ арыгылаабатаҕа, онтон истэ да уйа-хайа суох үргүлдьү баран устунан сүтэн хаалар идэлээх эбит этэ. Истэҕинэ итирэн кэлэн эн бэйэҥ булбутуҥ, бэйэҥ тыл көтөхпүтүҥ диэн тыллааҕа. Өссө Уля ийэлээҕитигэр эһиги кыыскыт диэхтээн, кинитээҕэр буолуохтары күөнүм анныгар уктубут бэйэлээхпин, үүрэҕит быһылаа үчүгэй, хата санаам хоту сылдьан сарыыссар аан булуоҕум, билигин да биэс-алта кыыс дьахтары аймыыр, айбардыыр кыах баар уол оҕотобун диэн күлүү-элэк оҥосторо. Онтон биир сарсыарда өйдөөҕөр түбэһиннэрэн Уля ыарахан буолбутун эппитигэр киһитэ букатын аахайбатах курдук туттан олорон үлүгэр эбит үлдьү барар сылтах дьэ көстүбүт дии санаабыта. Гриша тусаах ол санаатын толорон этэрин курдук көҥүл олоҕор көччүйэ барбыта. Уля кэлин истибитэ олус өр көччүйбэтэх этэ дойдутугар баран арыгы хаартайы дааныгар түбэһэн онтулара киһи өлүүтүнэн түмүктэнэн хаайыга барбыт этэ. Онтон аҕыйах ый ааһыыта Уляҕа эн миигин таптыыбын диэн тыллаах этиҥ Онон оҕоҥ уол буоллаҕына туһах эбэтэ Гриша диэн ааттаа, быдан дьылларга быраһаай диэн кылгас сурук буолан биэрбитэ. Онон Гриша диэн уолламмыта уола балтараатыгар кинилэр оскуолаларыгар Ян Иванович Кылахов диэн Уляны кытта барыл саастаах биология учуутала кэлбитэ. Кини сытыары сымнаҕас майгылааҕа, аҕыйах саҥалааҕа, дьүһүнэ да онно сөп түбэһэр ис киирбэх сэбэрэлээҕэ, арыгыны да испэт, табаҕы да тардыбата. Оннук дьон сүрэхтэрэ сөбүлээтэҕинэ этиҥнии түһэр үгэстэринэн Ян Иванович Уляҕа кэлээт да хараҕа хатаммыта уонна өрүү кинини кытта кэпсэтэр атаарар сылтаҕы дэбигис буларынан сөхтөрбүтэ. Кэллэҕин ахс иккис нэдиэлэтигэр Улялаахха баран чэй иһэ олордоҕуна Гришка эбэтиттэн мүччү туттаран Ян Ивановичка көтөхтөрө охсубута. Көр бу маладьыаһа диэн баран Ян уолу бэйэтигэр ыга тардыбыта. Харахчаана баттаҕа үчүгэйиин, миэхэ оҕо буолуоҥ дуо? Аатын кимий? Оҕо буолуом, аатым Крешкабын, сааһым балтараам диэн баран Ян Ивановиһы моонньуттан ыга кууспута уонна үрүт үөһэ сыллаабыта. Дьиэлээхтэр бары сөҕөн бэйэ-бэйэлэрин өрө көрсөн бэйэ-бэйэлэрин эрэ көрсөн кэбиспиттэрэ. Уля кыбыстан сирэйэ итийэн сүрэҕин үөлүйэн ылбыта уонна уолун бэйэтигэр ыҥырбытын уола кэлбэтэҕэ. Гришкаҕа кэллэҕим аатыран Ян Иванович Улялаахха ааннарын саппат буолбута. Онтон үдьү Яннаах Уля холбоспуттар үһү хата бэрт пааралар булсубуттар диэн биһириир, сэҥээрэр сурахтар бөһүөлэги толорбуттара. Ян Иванович көнө көрсүө сэмэй киһи этэ, таптала да оттомнооҕо, илиитин-атаҕын мээнэ ыыппат барытын наһаа түспэтэрбин ханнык диэн сиэрдээхтик, сэрэхтээхтик нарыннык таптыыра. Оттон Уля Гришатыгар үөрэммитинэн омуннааҕа, харса-хабара суох туттууну-хабыыны, өссө ону ааһа баран арыгы, табах сыттаах бастакы кэргэнин хатыылаах бытыгын кытта суохтуурга дылыта. Онон да буоллаҕа өссө Яанын кытта сытарын хайдах эрэ сороҕор дьахтары кытта сытардыы санаталаан ылара. Бастаан утаа холбоһон хоонньоһорун саҕана сылайан утуйаары сытар Яаны араастаан дьээбэлиири утуппат буола сатыыр. Ону киһитэ «Чэ, мин утуйдум, һээп» диэн эмиэ бу киэһээҥҥитин курдук үөс батааска биэрбэккэ утуйан хаалара. Уля ол да буоллар Яанын киһи быһыытынан оҕотугар ураты амарах сыһыанын улаханнык сөбүлүүрэ, убаастыыра, киһи киниэхэ туохха барытыгар эрэнэр, итэҕэйэр киһитэ диэн бүк эрэнэрэ. Ол эрээри Уля кэргэннии буолан олоҕу дуоһуйа астына олорорго хайдах эрэ тапталы, өй, бэрээдэк салайар татым курдуга. Кини таптал чувствотун маҥнай билбитинэн төлөннөөҕү, омуннааҕы харса-хабара суоҕу өссө ону ааһан сороҕор бырыкааһы ордорор диэн курдук өйдөбүл бастакы кэргэниттэн хаалбыт этэ. Онон да быһыылааҕа Яанын кытта икки сыл Син бииргэ олордулар да тоҕо эрэ Уля ыарахан буолан биэрбэтэҕэ. Уля Гришатын хаартыскатын хаста да имэрийэн ылбыта, онтон өссө түөһүгэр ыга туттубута. Муннугар тиэрдэн иһэн хайдах буолабыный диэн баран хаартыскатын хомуутугар төттөрү илдьэн саамай түгэҕэр умсар гистии уурбута. Уотун хараҥардыбыта уонна Яанын хоонньугар киирэн уһугуннараары баттаҕын сирэйин кыдьыгылаппыта. Онуоха киһитэ «Уля, тоҕо утуйбаккын?» диэбитигэр «Уум кэлбэт дьэ эрэ, уйгурдубуккун утут ээ» дии-дии сыгынньах түөһүн киһитигэр сыллатардыы суунаҕалаабыта бокуойа суох сыллаан убураан барбыта уонна аллара буолар балаһыанньаны ылан киирэн барбыта. Мин да тайахтаспыттаахпын. Биирдэ күһүн алтынньы ортотун эргин дойдубар Дьаҥнаахха уоппускабар муҥхаҕа да сылдьыам диэн хас да хоно тахсыбытым. Бырааппар Араанньанабыска тиийбитим, киһим атын кэпсээннээх көрүстэ. Дьэ, доҕоор, бу дружогум биир сиргэ түптээн сыппат буолбута хаһыс да хонуга. Таһырдьа таҕыстаҕына атым ыҥыырыттан арахпат, атын баара буоллар өссө ол диэки тииһинэн соһуох эбит да, аппын ыалым илдьэн баран бу киэһэ аҕалара дуу, оччоҕо сарсын күрэхтээх үрэҕин тыатыгар тахсыах этибит. Эн да барыс, баҕар баардыҥ, таптаҕына тайах түбэһи, уол оҕо хараҕа туолар булда диэн дьэ ол тайах буоллаҕа дии. Ээ, кэбис доҕор, кутуйаҕы да бултаабатах сааны да иэдэстээбэтэх киһиттэн байанайгыт киэр хайыһа кэлэйэн, өлөрдөххүтүнэ бачча кэлбит киһиэхэ биирдэ иккитэ сиир эти биэрэргитигэр мунаарбаппын диэбитим. Бу да киһи тылын. Сылдьыһан айылҕата көр, ыраас салгынынан тыын, баҕар тайаҕа тыыннааҕын көрүөҥ, хайаан да барыс диэн буолла. Оннук кэпсэтэ олордохпутуна киһим аргыстара унньуйбут уһун уһунун кистээбит курдук нүксүччү туттубут, хаһан да түргэтээн көрбөтөх курдук аа дьуаргый аҕай наҕыллык атыллаабыт Ньукулай Марыынабыс эмиэ киниттэн эрэ мэнэкэ хаҥкыйбыт Чуускун Баһылай сэрэхтээбит курдук туттан киирбиттэрэ. Хамаандабытыгар үрдүнэн үрүҥ чыычааҕы көтүппэтэх, аннынан сүр күүлээҕи аһарбатах улуус улахан булчут аны убайбыт бу Уйбаан тиийэн кэллэ. Бай, дьэ үчүгэй эбит, ама, аты сатаан миинэр ини, киниэхэ сыччах онто эрэ наада. Мин сааһырбыппын умнан ити тылтан испэр кыһыйа санаабытым, дьиҥэ эдэрбэр кинини кытта атынан айаннаабытым син элбэх этэ, ону эттэҕэ кыһыытын көрөрө. Күбүҥдэҕэ от мустарар саҕана аты баҕас сиэллэрэр этибит дии, онон саатар иҥнэр ини. Ол эрээри ол отучча сыллааҕыта буоллаҕа дии, онон сымнаҕас ат наада киһитэ эбит. Бостуук Ньукулай атын биэриэхпит, Ньукулай кыннын атын ылыаҕа, тайах сибиэһэй этин сиэри оҕонньор биэриэҕэ. Дьэ, Онон били көххө ким эрэ ыйаммыт дииллэригэр дылы мин кэлээт да тайахтаһа барар киһи буолбутум. Быраатым хаамарыгар чэпчэки буоллун диэн кынна Уйбааннаахтан этэрбэс киллэрэ охсубута тииҥнэһиэ да диэн Тозовка саалаабыттара. Сарсыардатын кыырыыта туран таһырдьа тахсыбыппыт дружокпут аттарбыт ыҥыырдарын аттыларыгар хайы-үйэ таспыт этэ үөрүүтүттэн тоҥуй киҥнээх бэйэтэ киһиэхэ барытыгар өрө тура-тура эккэлиирэ ордук иччитигэр утары өрө туран эрэн салыыра сытырҕалыыра онтон аттаныахпыт быдан иннинэ барар аартыкпыт диэки икки ыты кытта торҕо бөтөрөҥүнэн түһэ турбута чэ оҕолоор үчүгэй буолсубут дружокпут турбута олорбута сүр диэн баран аттанар аспытын курууска быһаҕастыытын түһэрээт аар тайҕабытыгар аттаммыппыт. Уолаттарым уйуһуйбут аттара сэриинэн түспүттэрэ. Мин атым эрээт аат аҕай салбыр илбир айаннаан иһэрин Бостук Ньукулай ойоҕолуу кэлэн кымньыылаабытыгар эмискэ ойбутугар охтуох киһи ыҥыырым хоҥсуоччутуттан туттан охтубатаҕым. Үс-түөрт километр баран Куоҕастаахха тиийэрбэр атаҕым ыыра түһэн, Олорор сирим ыалдьан тохтооҥ, сынньаныаҕын диэн бастакы тылбын ыһыктыбытым. Ама доҕоор, ити ыккардыгар ыарыйдаҕына хайдах бүгүн үс-түөрт көһүк түһэбит, убайбыт аһыан баҕардаҕа ини диэн баран Марыынабыс ынзылаах бэрэмэдэйин хаһыспыта. Массыынаҕа самолекка үөрэммит киһи дьэ тулуйбатыҥ да буолуо, бу мин ыҥыырым сыттыгын ыл диэн буолта чуускун баһылай. Өссө иҥэһэтин быатын кылгатыҥ, атаҕа ыыра түһэригэр көмөлөһүөҕэ. Баҕар көмөлөһүө да диэн баҕарбатарбын да били астарыттан иһэргэ күһэллибитим. Ол сыттыым да, иҥэһэм да быатын кылгааһыннара, водкам да өр абыраабатахтара сааппыттан күнүскү омурҕан аһылыгар дылы сур тыыным эрэ ордон тиийбитим. Аппыттан сууллар кэриэтэ түһэн өр соҕус тиэрэ сыппытым. Оо, ол үчүгэйин! Бу маннык сытан утуйан хаалбыт баар ини. Көтүүн кэлсэн олох да маннык буоллахпына дьиэбэр да тиийэрим саарбах буолсу. Ол сытан көрдөхпүнэ эчи дьонум тутталлара-хапталлара сылбырҕатын, эчи кинилэр обургулар мас кыралаан, уот оттон уу баһан оллоон туруоран чэйдэрин оргуппуттара түргэн. Эмэһэм ыарыыта, атаҕым ыыра түспүттэрэ ыалдьалларыттан аанньа аһаабат да буолбут этим. Барар сирбит өссө төһө хаалла? Тайах ханна сылдьар да оччо хааллаҕа дии, ол кыылым биһиги хаайбыт сылгыбыт ынахпыт буолбатах ээ диэн баран Марыынабыс элэктээбиттии күлэн кыҥсыйбыта. Тиийэн хонор сирбитин этэбин ээ. Ханна киэһэ бултуйабыт да онно хонуохпут дии, бары күлсэн тоҕо барбыттара. Убайбыт хонор сиригэр кэлбит тайахтары тутан туран кэйэр санаалаах иһэр эбит дии дэһэн көхтөнөн, күлүөх курдук буолан иһэн буорайбыт сирэйбин-харахпын сөбүлээбэтэх дьүһүммүн көрөн тохтообуттара. Аппын миинээри гыммытым, холуммун кыайан тардыбатаҕым, ыҥыырым атым өрөҕөтүгэр сулбуруйан түспүтэ. Ону атым кэлэйбит курдук көрөөт сиэхпиттэн ытыран ылбыта. Быраатым кэлэн хат ыҥыырдаабыта уонна аппар үтэн биэрбитэ. Марыынабыс уонна Бостук Ньукулай туспа хайысханан түһүүлэнэр сирбит диэки араҕан барбыттара. Биһиги үс буолан балачча өр барбыппыт. Хаар кыыдамныыра, иннибитигэр кэлэ-бара сылдьыбыт ыттарбыт эмискэ сүтэн хаалбыттара. Онтон биир от үрэх киирбиппитигэр от үрэххэ киирбиппитигэр Арыынньабыс атыттан ыстанан түспүтүн уонна суолу көрөөт, бай оҕолоор, ыттарбыт субаҕай түөртээх тыһы тайаҕы эккирэтэн барбыттар. Суола сып-сылаас. Па, ол аата куоттаҕа дии, тымныы хаарга ол сылааһа хайдах биллэрий, хойутаатыбыт буолбаат диэбиппин кулгааҕым истэн хаалла. Сырыһыннардыбыт, диэт дьоннорум субу түһэ турар сылбырҕа хаар устунан ойуттулар. Мин атым эмиэ түһүннэ, тарда сатыырбын истибэт. Олорор сирим атаҕым ыарыыларын тулуйа сатаан иҥэһэбэр үктэнэн айанната сатыыбын. Санаабар өр баран борук-сорук буолуута ыттар үрэллэрэ бу кэллэ. Ол ыккардыгар үрдүк тииттэрдээх ыккый ойуурга киирдибит. Ыттар үрэр саҥалара букатын бу кэллэ, иннибитигэр ол бөлкөй ойуурга тыас барчаланна. Быраатым кэлэн тоҕу түһэн куотуо кытаатыҥ диэтэ. Мин аппыттан бултаһыах аххан курдук туозапкалаах түһэн аттаммыт тыһаҕас курдук хааман иһэн аны этэрбэһим халтарыйан субу-субу охторум саҥа чугаһыах курдук буолан истэхпитинэ ыттарбыт ити бу арбур буолаат саҥалара быдан ырыых диэки түһэ турда. Араанинабыс кэлэн хомойбуттуу туттан туран, «Эйигин саа тыаһаатаҕына мээнэ ытыалаан киһини дэҥниэ диэн ыппакка хааллыбыт. Тутан туран куоттардыбыт, мин атахпынан эккирэтиһэн көрүөм. Өскө үчүгэйдэттэхпинэ саанан иккитэ ытыаҕым, эһиги аттаргытын ылан оччоҕо миэхэ тиийээриҥ» диэт эрэс гынан хаалбыта. Биһиги тайҕа өлөрсүөх аҕай дьон буолан истээх соннорбутун устан аттарбытын ойуур түҥ ортотугар хаалларан барбыппыт. Халлааммыт им балай хараҥа буолбута. Хаардаах самыыр түһэ турар буолан ый да сулус да суоҕа. Сиргэ үөрүйэх чуускуммун батыһан аттарбытын түҥ ойууртан көрдөө да көрдөө буолбуппут. Мин этэрбэһим уллуҥа түүтэ таһыгар сылдьар буолан үксүн кэтэхпитин айанныырым. Дэлби сытыйбыппыт, испиискэлэрбит, фонариктарбыт телогрекаларбытыгар хаалан хас чаас буолбутун билэр кыах суоҕа, оттон киһибит сотору-сотору кириитэ ыта тохтуура. Эрэбит эстэн, былабыт быстан, тамахпытын инчэҕэй хаарынан илитэрбит, онтон киһим саҥатын охоо охтон баран тураары тииккэ тайанабын диэн хата атым атаҕын тутан ыллым. Өлбөт дьон буоллубут диэн күлэн сатарыйар саҥатын диэки барбытым. Аттарбыт хаалбыт сирдэриттэн харыс да хаалбарайбакка тураллара. Булка ыксаабыт аҕай дьон соннорбутун, соннорбутун устаат тиэрэ бырахпыппыт уу-хаар буолбуппутун тэбээн кэтээт барбыппыт. Онно сэтии аппыт быатын ити-бу маска сөрүү кэтэн, ону араара сатаан баран тэһиинин үөһэ быраҕан үүрэн арыый түргэтээбиппит, фонарбытын сырдатан чаһыыбытын көрбүппүт 11 чааһы ааспыт этэ. Ол истэхпитинэ чуускунун Моойторугу утары кэлэн, онтон киһибит кутаатынан сирдэтэн түүн биир чааска Ранинабыспытын дьэ булбуппут. Киһибит тайаҕын сүлэн эттээн, эт бөҕөнү үсэҕэһээҕэ үөлэн, быарын кырбаан, буһарар этин кырбастаан, бэйэтэ тайаҕын тириитигэр сууланан баран күлэ-үөрэ көрсүбүтэ. Эһигиттэн араҕас чаас аҥарын курдугунан дружогум миэхэ утары үүрэн аҕалбытын сүүһүн ортотугар түһэрэн өлөрдүм. Мэхээлэ Ранинабыс ыта эккэлээн кэлбитин имэрийэ-имэрийэ, сэгэрим дружогум баар буолан сыллата тайаҕа талбыппынан бултаан элбэх дьону аһатан-сиэтэн кэллим. Ол иһин этэбин, бу бэйэлээхпин биэс да ынахха биэҕэ да биэрбэппин диэн. Эһиги эргиэн бөҕө кэллигит, быһата чугас, хата ааттар, аттаргытын булбуккут, сылгы бэлиэ биллэрбитинэн иэдэйбит биллэрбэтинэн иэдэйбит баай. Хайа бутугунан барытын эттээтиҥ бу манан диэн баран быһаҕын ылан көрдөрбүтэ. Бултаммыт дьон быһыытынан күө-дьаа үөрэн-көтөн аһаан-сиэн кутаабытын оттон баран тайахпыт тириитигэр уонна сорох таҥаспытын тэлгэнэн ууга тааһы бырахпыттыы утуйбуппут. Сарсыарда уһуктубуппут хаардаах самыыр түһэрин тохтоппотох этэ, кутаабыт умулла быһыытыйбыт, бэйэбит ыпсабыт буола ыпсыбат буола титирэспит этибит. Чуускуммут илийбит сирин сотто-сотто хайан охолоор халаабыс айаҕым толору уулаах хаар буолбутун нэһиилэ ыйырдым диэн күллэртээтэ. Туран уотун оттон күөдүпчүлэппитэ. Онно көрбүтүм сатыыр дьон инчэҕэй да маһы саҕаһа курдук түргэнник күөдүпчүлэтэ уматалларын. Солуурга алах-былах хаары тарбахпытынан хомуйан чэй өрүммүппүт барыта мутукча буолан харахпытын быһа симэн баран ыйыстарбыт да сир Аһаа, син биир күндү курдуга. Аһаан бүтэн эппитигэр араҥас оҥороннор онно эппитин кыыл, көтөр сиэбэтин курдук оҥорбуттара. Дьэ ол кэннэ балай да айаннаан халыҥ ойууру хайа түһэн алааска киирэн күөлтэн уу бастан чэй өрүнэн, эт буһарынан астына аһаабыппыт. Эмиэ үрэхтэри маардары сис ойуурдары быһыта түһүтэлээбиппит. Ыттарбыт бэҕэһээҥҥи тайах иһин сыатын сиэн моҥкурдаан аат аҕай харата бэдьэһэллэрэ. Онтон Дружок эмискэ суол кытыытыгар ойон тахсаат ньук-ньак диэт суолу батан иһэн үргүдьү түһүнэн кэбиспитэ. Атыттар эмиэ кинини кэнниттэн түһүммүттэрэ. Аранинабыс кэнниттэн биһиги эмиэ саппай уопсубутунан барбыппыт. Онтон биир оттоох толоон киирээппитин кытта ыттарбыт саҥалар өрө оргуйа түспүтэ. Аранинабыспыт аттары манна хаалларабыт тугуттаах тайах эбит эн аттаргын көр биһиги сырсан көрүөхпүт диэт дьоннорун ыарҕа быыһынан дьоннорум ыарҕа быыһынан эрэс гыммыттара киэһэҥҥи борук-сорук түһэн хараҥаран барбыта хотугулуу арҕааттан тыал хахсааттарбыта түүнүн аһаабатах аттарым үрэх өлгөм отугар үлүһүйэн миигин таптаабыт сирдэригэр соһоллоро. Өр буолбатаҕа ыттарбыт буруйдаммыт курдук туттан аҕылаһан аххан кэлэн үрүт үөһэ күөлэһийбиттэрэ. Онтон дьоннорбут санньыйбыт көрүҥнээх кэлэн быһа түһэн баран хааллылар дружок эрэ барсаахтаата да соҕотоҕун тугу гыныай төннөөхтөөн эрдэҕэ дэспиттэрэ. Мин үөрбүппүн испэр туттуох бэйэлээх буолуом дуо хата эрдэ хонук сирбитин булар дьон буолбуппут диэбиппэр дьонум дьэ бултуох киһи булсубуккун ол иһин да булт тохтообот дэспиттэрэ уонна аттарын үөһэ түһэн айаннаабытынан барбыппыт Тарай сирэ диэн ааттыыр түүкээн элгээннэриттэн биирдэстэрин үрдүгэр турар өтөххө тиийбиппит Марыынабыстаах бостуук Ньукулайбыт куобах бөҕө буһаран биһиги булбуппутун истэн үөрэн-көтөн көрсүбүттэрэ. Сарсыарда үс байанайдаах кыанар-хотунар булчуттарбыт Араанньабыс, Араанньынабыс, Марыынабыс уонна Чуускун бултуу барар буолбуттара. Икки кыаммат онуоха эбии мин эстэ-быста сылайбыппын учуоттаан киэһэҥҥи аһылыгын хааччыйар сорудахтаах үүтээҥҥэ хаалбыппыт. Дьоннорбут дружоктара аат эрэ хамныырыттан оччо көҕөн эмэ суох барбыттара. Биһиги Ньукулайбынаан киэһээҥҥи аһылыгы буларга бэрт эрдэттэн туруммуппут. Киһим икки уостаах саалаах, аттаах атыырдаах хаттаммыта. Мин тииҥнэри ытар, тириитин туһанар этин киэһэ эбиилик оҥостор сана санаалаах ойуурга тахсыбытым. Саҥардыы хааман эрдэхпитинэ биир тииҥ тииккэ куһугурайан тахсыбыта. Тиит туора мутугар олорон миигин эн эрэйдээх тугу гыныаххыный диэбиттии көрө-истэ ойуоккалыы сылдьыбыта. Мин туран Тозовкабын маска ойоон туран ыт да ыт. Тииҥим ону кумаардаан да көрбөт, тоҕуста ытан тугу да гымматым. Ону сытыыбар кэлин атаҕынан тэбиэлэннэ, ол да буоллар ойуоккалыыр өссө да уурайбата. Онтон өссө үстэ ыттым, билэн да көрбөтө. Онтон өссө иккитэ ыппытым дьэ тииттэн курулаан түстэ да куотан истэҕинэ бэлэм илдьэ сылдьыбыт маспынан сырса сылдьан кырбаан дьэ тыыным салҕаатым. Ботуруоммун аан көрбүтүм оруобуна 16-та ытан ылбыппын. Тииҥмин ылан суумкабар уктубутум кэннэ доҕоор киһим саатын тыаһа хаста да түптэ саалынна. Лоп курдук аҕыста ыппытын кэннэ киһим улахан булду өҥнөстөҕө диэн тиийбитим Ньукулайым доҕоор, биир курупаасканы кынатын тоһутан баран ону өлөрөөрү сырсан мадьыктаһа сылдьар эбит. Мин ыппынаан онно саба сырсан тиийэн төрдүөн бултааһын бултаһан курупааскыбыт эрэйдээх сырдык тыыныгар дьэ тураахтаатыбыт. Сар түспүт көлөһүммүтүн сыыһа-халты соттоот киэһэ аһылыкпыт өҥүгэр өнүгэр салгыы бардыбыт. Ол күһүн сэдэх да буоллар куобах син баар этэ. Биһиги баҕайылар ити охтон, бу туран аҕылаан-мэҥилээн да сырыттарбыт икки-үс куобаҕы көрдүбүт да ыттарыахтара баара дуо, элэгэскэ өрө көрөн хаалбыппыт. Онон ыкса киэһэҕэ дылы элэбит эстэн, былабыт быстан биир курупааскалаах, сэттэ тиҥнээх киэһээҥҥи аһылык бэлэмигэр туруммуппут. Курупааскыбытын үргээн, тииҥнэрбитин сүлэн, маспытын бэлэмнээн уоппутун отто сырыттахпытына өтөхпүт аттынааҕы харыйа ойуурга тураах бөҕө кэлэн олорбуттара. Мин туран киһибэр «Доор, Ньукулай, ити тураахтартан киэһээҥҥибитигэр эбинэбит дуо? Кэбис, биллэхтэринэ киһини кыайыахтара. Этиэхпит суоҕа буоллаҕа. Уонна сорох соҕурууҥҥу омуктар ааттаах бүлүүдэлэрэ үһү ээ, сатаан астыахха эрэ наада. Эн сөбүлэһэр буоллаххына, давай ытыахха, хата ону өлөрөрбүн өлөрөрбүт биллибэт диэтин кытта иккилии уостаах сааларбытынан хойуутук олорор тураахтарбытыгар үөмэн чугаһаан бүтэй сиэрдийэтигэр сааларбытын ууран баран иккилии уостарынан утуу-субуу түһэртээтибит. Өс киирбэх икки тураах сири булбуппутуттан биирэ дайан куотан эрдэҕинэ эмиэ тылбытын былас соһуохпутугар дылы сырсан маһынан кырбаан өлөрбүппүт. Үргээбиппит сыата диэн бүтэй буолан биэрдэ, атахтарын төбөлөрүн быстыбыт, эттээн күөспүтүгэр укпуппут, курупааска барахсантан чыҥха атын күтүр буолан биэртэрэ. Уоппут умайан эрдэҕинэ барыта уон төбөлөөх булпутун эттээн күөскэ уган буһара уурбуппут. Өр буолбатаҕа күөспүт сылластан эрдэҕинэ булкуйан көрбүппүт тураахпыт этэ хап-харата, түөһэ, уҥуоҕа курупааскыттан чыҥха атына хайыахха дьоммут билииһиктэр сүрэ бэрт улахан булчуттарга турааҕы бэйэтинэн дыраатытан сиэтэ олорор дабай сүгэнэн кырбыахха диэн баран сирэйдии хайытыллыбыт икки хардаҕаһы аҕалан биэрбитим киһим сөбүлэспитэ уонна туох курапааскылыын тураахтыын тииҥниин барыларын үөрэ оҥорбуппут да тураахпыт этэ харата син биир биллэрэ өссө хайыыбыт рожки уонна кыһыл борщ кутуохха Мургун этии диэт Ньукулайым биир бааҥка борщу, биир миискэ рожкины куппута. Дьоммут кэлэллэригэр уон литрдээх биэдэрэ аһылыгы битириччи бэлэмнээн тоһуйдубут. Дьэ маладьыастаргыт күөскүт сыта көстөөх сиртэн билиннэ, биһигиттэн ордубуккут иккитэ туруоран куоттардыбыт. Хайа бу эһиги тугу өлөрөн буһардыгыт? Кытаран-наҕаран көрүөххэ үчүгэйин, дэһэ-дэһэ миискэлэригэр толору куттубуттара. Үс курупааскы бэрдин сэттэ тииҥ кэрэмэһин. Үөрэлээбиккит өссө үчүгэй, эттээн, уҥуохтаан бадьыыстаммаккын, баһарыҥ эрэ быраап, оройуон киһитин уопута бадахтаа диэн өссө миигин хайҕаан аһардылар. Сарсыарда тобохпутун сиэн дьоммутун аттарын ыҥыырдыы сылдьан ыттар тураахтарбыт төбөлөрүн, атахтарын көмнөх анныгар көмпүппүтүн хостоон таһааран дьоммут ону көрөөт «Көрүҥүтүй дьоммут курупааскалара хара тураах эбит буолбаат» диэн чуускун тураахтарбыт атахтарын дьонугар көрдөрбүтүгэр ара Араанньынабыс «Аа, ол иһин да, бу хара ойуурга хантан кэлбит курупааскалары өлөрдөхтөрө диэбитим ээ» диэт кэлэ кэлэйбиттии сиргэ чыыр гына силлээбитэ бэрт дьон киэһэ ыттаргытын куобах диэн буһаран сиэтэр инигит. Ол күн Ньукулайбынаан куобахта Аатахпыт аатыран, күнү быһа хаампыппыт да дьөрү көрбөтөхпүт даҕаны. Онон кэнсиэрбэ буһараары уоппутун отто сатыы сырыттахпына дьоннорбут бу тиийэн кэлбиттэрэ. Хардарыта бултарбытын ыйыталаспыппыт да кинилэр эмиэ көннөрүлэрэ биһигини истэн баран Марыынабыс Ньукулай саҥата-иҥэтэ суох ойуурга тахсыбыта. Өр буолбатаҕа иккитэ тузовкатын тыаһатан икки куобахтаах кэлбитэ. Дьэ итинэн үс күн сылдьан баран биир тайах таахпытын араҥастаан баран суолтан туората бэрт буолан дьиэбитигэр кырбас этэ суох көннөрү төннүбүппүт. Онтон ыла улууска тыыннаах тайаҕы харахтаан да көрбөтөх киһи тайахсыт Уйбаан дэнэр буолбутум. Арыгыһыт өлүүтэ. Кэпсээн. Сөдүөт Хаппараалап күн аһын ыйырбатаҕа бэһис, алтыс сууккатыгар барда. Туран олорбот буолбута үһүс күнэ. Аҕалыырыттан, Уоһа быһыта барарын илититтэр уута эмиэ бүтэн эрэр. Икки хонуктааҕыта ыала Ылдьаана эмээхсин үөхсэр мөҕөр ыккардынан саҥара-саҥара биир ыстакаан ууну киллэрбитэ баранан түгэҕэр эрэ хаалла. Ылдьаана эрэйдээх үөхсээхтиэ да суох этэ буоллаҕа. Иһэрин аһыырын саҕана Сөдүөт сүгүннээбэтэҕин, үөхпүтүн, түрдэрбитин туох ааҕан ситиэ буоллаҕай, өссө өр ыаллыы олорбутун киһи курдук эрдэҕинэ кээтиис диэн көстөр дьүһүннүүн, быһыылыын-майгылыын мааны бэйэлээх кэргэннээҕэ. Ол бокуонньук үһүс оҕотун көмөн баран эмиэ эрэ буолуохсуту кытта тэҥҥэ исиһэр буолаахтаабыта. Аҕалара бүтэһик үлэтиттэн уһуллан баран өйө-төйө суох арыгылыы сылдьан мечта электроплиткаҕа оргуйа турар күөһү тоҕу түспүтэ. Аҕатын батыһа сылдьар үстээх уолун үрдүгэр тохтон этин бүө уһун бырыһыаныттан ордугун буһаран өй-мэйдээх тулуйбат эрэйин көрөн өлөөхтөөбүтэ. Арыгы дьаарыгар ылларбыт Сөдүөт онтон да этин тартаран буруйданан оҕотун көрсөр өлбүтүгэр бүтэһик оҕом өллө диэн аһыммыт аһыйбыт көрүҥэ суоҕа. Хата онон сылтааҕыран билэр билсэр иһээччилэринээн өссө тэптэн испитэ аһаабыта. Оҕотун дьаһаллыытыгар охто сылдьар итирик кэлэн иннигэр көмүүгэ да кыайан барсыбатаҕа. Кэргэнин аймахтара ыаллара уонна оҕо өлүүтэ хомолтото бэрдин иһин Кэтирииһи аһынаннар син сиэр быһыытынан буору булларбыттара. Икки улаханнара, уоллара Гелий сэттискэ үөрэнэ сылдьан бүөрэ аккаастаабыта, ортолоро Уля эрэйдээх букатын да төрүөҕүттэн ыарыһах, кэлин эмиэ бүөрэ ыалдьан өлөрүн эргин убаҕаһа этигэр тарҕанан этэ-сиинэ барыта дэлбэритэ барыахтарыгар дылы иһэн дарбайан сүһүрэн өлбүтэ. Оҕолоро өлүүлэрин барытын аҕалара иһэриттэн бүөр ыарыһах төрөөн, онтон кылгас үйэлэммиттэрин эмчиттэр уонна арыгыны утары охсуһааччылар бэйэлэрин лекцияларыгар холобур туттар буолбуттара. Ол эрээри Хаппараалап да хаһан эрэ күннээн-күөнэхтээн сылдьыбыттааҕа. Учуутал үрдүк үөрэҕин наар үчүгэй сыаналарынан бүтэриэҕиттэн наар номенклатураҕа сылдьыбыта, бастакы дуоһунаһа үөрэх салаатын сэбиэдиссэйэ этэ. Онно тэрийэр дьоҕурдааҕынан билиниллэн сотору райсовет солбуйааччы председателинэн буола охсубута, сахалыы-нууччалыы иҥнигэһэ суох араатардыырынан, дьоҥҥо тылын ылыннарарынан бастаан райкомҥа пропагандаҕа секретардаабыта, онно да өр гыммакка обкомҥа үөрэх, наука отделын сэбиэдиссэйинэн быыбардаммыта. Ол сылдьан куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар бэрэбиэркэҕэ бара сылдьан Кэтирииһэ Кирикованы көрсө биэрбитэ сырдык ыраас эбэрэтэ, киэҥ сылаарҕаабыт курдук унаарыччы көрбүт хараҕа, уһун суһуоҕа нарынан амчыта барыта Сөдүөт сүрэҕин сонно тута сүүйбүтэ. Оскуолаҕа нуучча тылын үөрэтиини бу оскуолаҕа хас да сыл үлэлээбит преподаватель киин буолан биэрбитэ. Онтон кинини кытта Сөдүөт хас да түһүмэхтээн кэпсэппитэ. Кэпсэттэҕин аайы Кэтирииһэ олохтоох тылын-өһүн бэйэтин дьыалатын чахчы баһылаабыта Сөдүөт болҕомтотун өссө тардыбыта. Дьэ итинтэн ыла Кэтирииһи балтараа сыллаах эккирэтиитэ саҕаламмыта. Хайа-хайалара билсэр уоллаах кыыстаах этилэр. Кэтириискэ уруккуттан тэйэн Сөдүөккэ сыстарыгар кини арыгыһыта суоҕа ордук сыанабыл ылбыта. Онуоха эбии балаһыанньата тыла-өһө чахчы да Кэтириискэ ураты табыллыы курдук көстүбүтэ. Дьоно, билэр дьүөгэлэрэ бары Сөдүөтү эрэ мүччү тутума, ыйытар түгэннээх эрэ буоллар икки илиигинэн сөбүлэһэр, быһата эн дьолуҥ Федот Кирович дииллэрэ. Оттон Федот Кэтириискэ тэҥнээҕи урут көрбөтөх, инникитин да көрдөөн ордугу булбатым чахчы диэн хас көрсүһүүтүн аайы ыал буолуу, ону хайдах саҕалыахха сөбүн туһунан таайтарар курдук кэпсэтэр буолан испитэ. Кэтириис ону барытын сэҥээрэрин билэн сылтан ордон баран дьээ биирдэ дьиҥнээхтик ыйыттарбыта. Оо, улахан да сыбаайба буолбута. Кэтириис ийэтин дьоно Орто Халыматтан балык арааһын, кыһыл анды, хаас бөҕөнү, таба тылын хас да биэдэрэ чооҥку силиитин аҕалбыттарын бэл аһы-үөлү талбытынан булар-талар аһыыр-сиир обкомнар, совкомнар сөхпүттэрэ, махтайбыттара. Сыл кэриҥэ олорбуттарын кэннэ Федот Кирович Москваҕа икки сыллаах үөрэххэ барар буолбута. Обком секретара кэпсэтиитин бүтүүтүгэр дьэ кытаатын үчүгэйдик үөрэн сырыт, кэллэххинэ өссө үрдэтиэхпитин сөп. Ол да иһин секретариат эйигин рекомендуйдаата диэн баран этиргэн баппаҕайын туттарбыта. Итэҕэлгит иһин баһыыбаларын кыһана сатыам диэбитэ. Москваҕа тиийээт да бэрт элбэх дьону кытта билсэ охсубута, араас уобаластартан кэлбит бэйэтин саастыылаахтара сотору-сотору араас рестораннарга киэһэ ахсын бараллара, онно тиийэн ресторан сиэринэн сөп буолуохтарыгар дылы арыгылыыллара. Федот бастаан утаа үөрүйэҕим суох диэн утарылаһан аҕыйахтык үрүүмкэ көтөхсөрө, онтон киэһэ ахсын эбэн дьонуттан итэҕэс испэт-аһаабат киһиэхэ киһиэхэ кубулуйбута. Онуоха доҕотторо дьэ ити сөп партийнай үлэһит барытыгар дэгиттэр буолуохтаах, онно биир сүрүн ирдэбили тутуһарга үөрэниэххэ наада дииллэрэ. Ол тугуй? Ирдэбилгэ туох бастакынан турарый? Ну, Федот, олох да оҕо курдук ыйытаҕын ээ. Бу үөрэҕи биһиги урут да билбит дьоммут институт институт, университет, марксизмы, ленинизмы үөрэппиттэрэ. Политэкономия, статистика төрүттэрин эмиэ билэбит. Билиэхпит, билиэхпит акаары буолбатах дьоммут. Манна сүрүн үөрэх бу арыгы. Арыгыга элбэххэ да итирбэт буоларга үөрэниэхтээхпит. Онно эппитин-хааммытын эрийиэхтээхпит. Партийнай улахан салайааччы буолан баран бэйэҥ эрэ итирин бэллэйэн олоруохтааххын дуо? Сөө, суох, ол сатаммат. Биһиги улахан тойоннорбут бары иһиттэххэ топпот иһээччилэр. Ол сөп. Боростуой дьон дьиҥ ис санааларын итирдэхтэринэ эрэ этэр үгэстээхтэр. Эн онно итирбэккэ олорор буоллах буолуохтааххын. Дьэ онно бэлэмнэнии оскуолата Быыпаша диэн баран баһылаан, көһүлээн илдьэ сылдьар киһилэрэ Григорий Иванович Тыынап Сөдүөтү санныга охсубута. Быыпыша быыпыша диэн. Оттон ону мин итирэрим дөбөҥө бэрт ээ. Бытыылкаттан ордук истим да тугу да өйдөөбөт буолан хаалабын дии. Үөрэниэҥ, үөрэниэҥ. Мин былырыын эмиэ оннук этим. Быйыл иккини билэн көрбөппүн, онуоха үөрэх наада. Арыгы иһиитэ эмиэ үөрэхтээх, туспа наукалаах. Ол аата Ол аата ээ, эн олох оҕоҕун. Арыгыны бытааннык сыыйан иһиэххэ наада, ол барыта үчүгэй аһылыгы кытта аргыстаһыахтаах, оччоҕо ас итириэхтээх, эн өйдөөх хаалыахтааххын. Тойоттор хаһан куруусканан түһэрбиттэрин көрбүккүнүй? Кинилэргэ ананан 15-20 граммнаах көмүс үрүүмкэлэр оҥоһуллубуттара. Кинилэр ону да быһаҕастаан, чиэппэрдээн иһэллэр. Ол арыгы иһиигин күннэтэ көтүппэккэ улам эбэн-эбэн иһиэхтээххин. Көр, оннук бэлэмнэнэр партийнай кадры. Эн оскуолаҥ бу ресторан. Федот Кирович ити үөрэтиини бастаан утаа сөбүлээбэтэҕэ. Онтон сорох киэһэлэргэ рестораҥҥа бултуйа кэлэр дьахталлар утарыта олорор остуолларыгар кэлэн кыттыһаталыыр идэлэммитэ. Дьахталлар кэргэҥҥэ үөрэммит дьоннор тардар сыстаҕас тылларыгар эбии үллэн, тохтон эрэр үрүҥ бурдук тиэстэтин курдук толору түөстэрин быгыалатан бычалытан көрдөрөр аһаҕас уолуктаах платьелаах буолаллара, аһаан-сиэн уостара аһыллан, илиилэрэ-атахтара босхо барыыта Сөдүөккэ ордук суунаҕалыыллара. Киэһэни быһа иһэн үҥкүүлээн махтара буолан баран даамаларын дьиэлэригэр атаараллара, онно тиийэн эбинэн баран утуйталыыр түгэннэрэ чаастатыйбыттара. Хаппараалап бастакы сылын бүтэрэн кэллэҕин сайын биир да киэһэни арыгыга арыгыта суох атаарбат адьынаттаммытынан кэргэнэ Кэтириис бастаан дьиибэргээбитэ, онтон улам дьиксинэр буолбута, саатар ол сайын маҥнайгы оҕотун ыарахан буолбутун билбитэ. Биир киэһэ онтун кэргэнигэр этэн баран бэйэ эн куһаҕан дьарыкка ыллараа гыммыккын ээ, эрдэ сылла тохтоттоххуна сатаныыһы диэбитигэр Катя букатын санаарҕаама, мин билигин сынньана сылдьабын, үөрэхпин бүтэрэн кэллим да дьиҥнээх Федот Кирович буолуоҕум, он соло чыын да оннукка сөп түбэһиэҕэ. Эн онно эрэн. Хаппараалап тыла биир диэн баран үрүт үөһэ убураабыта сыллаабыта. Ийэҕэ буолалларынан эҕэрдэлэспиттэрэ. Федот Кирович үөрэҕин бүтэрэн кэлээтин кытта өссө үрдүкү дуоһунаска бэлэмнээн уобалас биир улахан улууһугар райком бастакы секретарынан быыбардаппыттара. Федот Кирович ол-бу көрсүһүүлэргэ, биэчэрдэргэ, юбилейдарга сылдьан иһэрэ-аһыыра, итирэрэ-кутурара үгүс этэ да, оройуон маҥнайгы сирэйин ким утары көрөн саҥарыа буоллаҕай? Биллэллэр да билбэтэх, көрдөллөр да көрбөтөх курдук буолаллара. Арай Кэтирииһэ этэн көрөрө да, биһиги үлэбитигэр арыгыны кытта алтыспакка эрэ сатаммаккын, хаһаайын аһаабат, көрүлээбэт буоллаҕына ким да аһаабатын, испэтин өйдөө. Өссө сорохторун аны дьиэбэр кытта аҕалар буолуоҕум. Дьиҥнээх эн-мин дэһэн билсиһии дьиэҕэ буоллаҕа дии. Миигин бары ыҥыран ыалдьыттыыллар, ыалдьыттаталлар ини. Онно мин хардарыах тустаахпын. Ылар-биэрэр хардалааҕын билэҕин, куораттан уобаластан кэлбиттэрэ хатарга, ыалдьыттыырга хата бэлэм сырыт. Оннук гыннахха үөһээ үүннэриннэр куораты буларбытын умнума диирэ уонна кэргэнин бэйэтигэр ыга тарда-тарда үрүт үөһээ сыллыыра. Хаппараалаптарга эппитин курдук хоноһо ыалдьыт хойдубута, ол аайы тирии-кутуруу уу ньамаан уруйдаһыы, быыһыгар үөхсүү, үтүргэхтэһии да үксээбитэ, онтон утум-ситим обкомҥа үҥсүү суруктар кииртэлиир буолан барбыттарыгар миэстэ уларыттаҕа аатыран биир кыра министерствоҕа куоракка көһөрбүттэрэ. Сөдүөт Хаппараалабы уобалас үрдүкү сололоохторо уруккутун курдук уруйдуу-айхаллыы көрсөллөрө улам сөҕүрээбитэ. Солбуйа кэлбит министерствотын хотуна Хаппараалап итириктээн хас да күн үлэтигэр кэлбэтэҕэ, ол иһин министр дьиэтигэр кэлбитэ, Сөдүөтэ хааһы курдук итирэн баран муостаҕа тиэрэ таһылла сытарын көрөн обкомҥа үҥсүбүтүгэр үлэтиттэн өссө түһэрэн, өссө биир управлениеҕа кадрга начальнигынан ыыппыттара. Оннук өрүттүбэккэ сырыттаҕына аны уола өлбүтэ, Хаппараалап онтон аһайан өссө өйө-төйө суох барбыта, өссө сыл ааспытын кэннэ кэргэнэ Кэтириис оҕотун Уляны ыарыылаан балыаҕа сыттаҕына малын-салын атыылаан иһэ-аһыы сырыттаҕына кыыһа көрүөхтэн түктэри дьүһүннэнэн өлбүтэ. Онтон аҕалара уолун ууга буһаран кэрэгэй дьылҕаламмыт кэргэнэ Кэтириис кэлин бэйэтин кытта тэҥҥэ исиһэ-исиһэ ытаан-соҥоон киһи көрөн киэр хайыһар киһитэ буола сылдьан кислотаны алҕас дуу соруйан дуу иһэн өлбүтэ. Кэргэнин тиһэх суолугар атаараат Хаппараалап тутан буойан олорбут киһитэ суох буолан түөрт хостоох таас дьиэтин атыылаабыта уонна ол аттыгар баар мас дьиэттэн биир хоһу атыылаһан ылан баран бу быар ыарыыта буолан тиһэх суолугар аны бэйэтэ аттанаары сыттаҕа. Сытар ким да кинини киһи бааргын диэн киирэн кэпсэппэт киһитэ буолан бэл бу охтуор дылы эн-мин дэсиһэн иһиспит-аһаспыт итирикситтэрэ да быкпаттар. Саамай бүтэһик сылдьыбыт ыалдьыта буолуохсут аны күөстэнэр иһиккэ хомуоска наадыйбат дойдуга барар буолбуккун диэт электрочайнигын хаһыытаппытынан тутан тахсыбыта. Оронун улаҕатыгар кистэнэ сыппыт водкатын тобоҕун уҥуох-тирии буолбут илиитинэн ылан айаҕар куттубутуттан чачайан эбии иэдэйбитэ. Абабыын, бу кэбилээбит сордооҕум да саатар барбат буолбутуун, өлүү суолугар үктэнэрбит, сурпар кириэһэ уох хааларбыт сордооҕум эн бааргын диэн баран бытыылкатын бырахпыта, кэһэй оннук эбит дуо диэбиттии оронун анныгар төкүнүйэ турбута. Сөдүөт туох баар күүһүнэн хараастан ытыы сатаабыта да, хараҕын уута да кэлбэтэҕэ. Өй-мэй ыытар быарын ынырык ыарыытыгар эбии сылыт сылытыллыбыт буолбут тоҥ хаһаа дьиэтин тымны сылытыллыбат буолбут тоҥ хаһаа дьиэтин тымныытыттан тоҥон эбии титирэстээбитэ. Ыарыытын аһары сатаан тыбыс тымныы илиитинэн быарын туһунан имэринэ сатыыр да, илиитэ ититэрэ суох буолан тохтообута. Кураанаҕынан өҕүйэн мэрэ өҕүйэн мэрэ эбии эстибитэ. Онтон эмискэ хотуолуох санаата кэлэн умса туттан өҕүйбүтүгэр туох да тохтоло суох ириҥэлээх хара өһөх хаанынан хотуолуу сытан үлдьү муостаҕа сууллан түспүтэ. Хараҕа хараҥарбыта, өй-мэй буолбута уонна тыынын былдьаһан хардырҕаабыта, хардьыгынаабыта. Ыала Дьаана эмээхсин санаата биллэрбэккэ били сордоох ууһун илитэр уута бүттэҕэ диэн киэһэ куруускаҕа уу киллэрбитэ. Сөдүөтэ өһөх хаан ортотугар сытарын көрөн, куорат коммунальнай хонтуоратыгар тыллыы сүүрбүтэ. Олоххо туох суоҕай? Ол күнтэн бу күҥҥэ диэри улуустартан Дьокуускайга ити-бу мунньахтарга мустар тойоттор Лена рестораҥҥа көрсүһэр көрүлүүр, аһыыр үгэстээхтэр. Семен Никитич дойдутугар сиригэр додо курдук тойон, биир оннук көрсүһүүгэ иннин-кэннин билбэт ааты-суолу араарбат буола итирбитин атастара Дьокуускайдааҕы дьиэтигэр үҥүлүтэн кэбиспиттэр. Онуоха хас да оҕолоох кэргэнэ Тася аттыгар кэлбитин атаҕыттан кууһан ылбыта уонна тардыһан туран бокуойа суох ыллаа да ыллаа, убураа да убураа буола-буола «Муся, Муся, күнүм-ыйым миэнэ, тапталым таҥарам, дьэ баалаама, итирдим дуу тугуй баалаама, нарыным намчын үөһэттэн аллара сыллаан түһэниэн, бэй бу хантан бачча сонуу оҕустуҥ, ээ арба били күнү-ыйы көрүөхтээх көмүспүт Уолбут дуу, кыыспыт дуу бачча хоноттоҕо, аллараттан үөһэ ыһыллыы-ыһыллыы. Ээ, хамныыр өссө тыынара иһиллэр дии, тыынар ээ, тыынар. Дьэ, ол аата холбоһобут, букатын санаарҕаама. Мин, мин эйигин хайаан да ойох ылабын. Ээ, кэргэн диириҥ кэрэ диир этиҥ дуу. Эрэн, куһаҕан дьахтары Тасяны таас дьиэтигэр лаглатабыт. Ээ, лаглатан бөҕө. Дьэ, онно кини бэйэлээх ньамайан олорон көрдүн. Көр, мин эйигин өрүү бу маннык тап тыам дии-дии Тасятын сыллаан эрдэҕинэ атаҕар аат аҕай Уйуттан турбут Ниловыһы кэргэнэ түөскэ кэтилиннэрбитэ, кэтэҕэ паркет муостаҕа лаһыгырайа түспүтэ. Нилович сыппахтыы түһэн баран «Муся, Муся, куһаҕан дьахтары Тасяны быраҕабыт, эн биһиги холбоһобут, Тасяны лаглаттаабыт, дьэ көр, киэбирэ олордун кини онно ынайа сытыйан баран ырхай бэйэлээх». Тася эрин иһинээҕи кистэлэҥин истэн баран өй ылан, Нилович уһун киэһэни быһа наар итинник лахсыйбытын барытын магнитофоҥҥа суруттарбыта, Семен Нилович үҥэр-сүктэр үрдүк сололоох тойонугар илдьэн биэрбит. Тойоно ону барытын истэн дириҥээбит дьыала ис дьиҥин билэн баран Семен Ниловиһы дуоһунаһыттан ууратан логлотон кэбиспит. Ылдьаалаах Ыстапаан ыаллыы нэһилиэктэргэ үөскээтэллэр да бэрт чугастык билсэн, үйэлэрин моҥоон, үлэлэрин түмүктүүр биэчэрдэрэ улуус киинин остолобуойугар бииргэ барбыта. Онно көрбүт дьон бары иккиэн баттахтара кэтэхтэриттэн көрөн, киһи араарбат гына маҥхайбытын бэлиэтээн тыл эппиттэрэ. Онтон нөҥүө сылыгар Ылдьаа Ыстапаанын көрбүтэ киһитэ баттаҕа эрэ буолбакка, хаастыын бытыктыын кытарымтыйар кугас буолбутун көрөн, «Хайыы, Ыстапаан эбиккин дуу? Саҥаҕыттан маарыннатан нэһиилэ биллим. Туус-маас нуучча курдук буолбуккун дии. Буолбаккабын доҕор, былырыын күһүн биһиэхэ оскуолабыт кэлбит оскуолаҕа кэлбит нуучча дьахтарын кэргэннэммитим дии диэн баран киэбирэ соҕус туттан турара. Онтон икки сыл буолан баран уулуссаҕа көрсүбүтэ. Ыстапаан аны хап-хара баттахтанан баран хааман-сиимэн хаайбалдьыйан иһэрин көрсөн, «Хайа, Ыстапаан, аны баттаҕын уолан саҕанааҕын курдук чох хара дуу Бу да киһи туохтан соһуйдаҥай, нууччам дьахтара быраатын кытта саха эдэр дьахтарын кэргэннэммитим дии диэт тэбэнэттээхтик көрөөт ааһа турбута. Ол саагар куска пенсияҕа таҕыстахтарын сыл туттубут сэһээккэлэригэр түбэһэ түһэн көрсүбүттэрэ. Ыстапаана ыыстыйбыт маҥан баттаҕын одуулаан турарыгар ыйыппатаҕын да үрдүнэн огдообобор төннөн баттаҕым да оннугар түһэн турар доҕор. Кырдьыбыты кырааска да эдэрин эргиппэт эбит. Аппанаас атаһа Атаахап тымныы гостиницаҕа түһэн иэдэйэн эрэрин көрсөн, дьиэтигэр аҕалан кэргэнин кытта сэдэмдьэ аһата олорбут. Атаһа Атаахап ортолуу иһэн-аһаан истэҕинэ Апанаас уоллаах кыа хосторуттан аһыыр хоһунан саалаҕа ааһан иһэллэрин көрөөт, «Бай, бу эн курдук бүрэ сирэйдээх киһиттэн хайдах маннык кыраһыабай оҕолор төрөөтүлэр? Барахсаттар бу ис киирбэхтэрин ийэҕититтэн эмиэ атын курдуктар дии». Апанаас киһибэр аһа дьайан эрэ дуу диэн саҥата суох аһарбата аһарбыта. Өссө эбиниилэрин саҕана өссө биир уола кэлэн ааһар. Онуоха Атаахап «Эс, доҕор, бу оҕо эмиэ дьүдэх дьүһүҥҥүттэн өссө букатын чыҥхатын, үчүгэй бэйэлээх оҕо буолан биэрдэ дии». Аппанаас киһитэ аны кини сирэйиттэн арахпакка иҥнибитигэр «Уйбаан, Онто тоҕо соһуйдаҥый? Эн эмиэ үчүгэй баай сирэйдээх киһи хонон эрэҕин. Эһиил эмиэ үчүгэй сирэйдээх оҕо төрүөҕэ, диэн хардарбытыгар Атаахап алҕаһы айахтаппыттан дьэ өйдөөн көннөрөр аатыгар барбыта. Айахтаппытын. Аппанаас дьүдэх дьүһүннээх эрээри ис киирбэх сэбэрэлээх оҕолоро ити биирдэрэ Хассаахтаах эппиэтинэн куоттарбатахтара. Икки уолун батыһыннаран ыаллыы нэһилиэгин кулуубугар кэлбитигэр дьахталлар утары көрөн туран, «Бу олус үчүгэй дьүһүннээх уолаттар чахчы бэйэҥ киэннэрэ дуу?» диэн баран сэнээбиттии туттан турбуттара. «Бу да оҕолор, оттон тугун мунаахсыйдаххытый? Оҕолорбун сирэйбинэн оҥорбоппун ээ. Эһиги да көрдөстөргүт өссө үчүгэйдэри, кыраһыабайдары оҥоруом этэ буоллаҕа. Онно билиэ этигит мин туохпунан үчүгэй оҕолору оҥорорбун» диэн хардарбыта. Айдаар аҕата хас да хонукка бултаан кэлбитигэр көтөхтөрөн олорон көөчүктүүр курдук кэпсээннээх буола олордо. Аҕаа, бөөлүүн ийэм атаҕа түөрт буола сырытта ээ. Икки атаҕа улахан да улахан, кирдээх да кирдээх. Аргыый-аргыый ким хоммутай? Кэрэ киһи Киргиэлэйэ. Тайах этэ аҕалбыта дуо? Аҕалан, ийэбиниин иккиэн ампаарга өөр да өр укпуттара, элбэх баҕайы быһыылааҕа. Киргиэлэй ампаартан аҕалаан аххан таххыбыта. Тэбэнэт тэрийэн күнүскү чэйиттэн киирэн күллэрэр-үөрдэрэр үөлээннээхтэрэ үлэлэригэр бары кэлбиттэригэр дьабылаттаар аатырар аҥхаады холбо күрдьэх холоонноох соботун баһаар баһаартан атыыластым. Ол собобун бу өрөбүлбэр буһартаран сиэм. Бырылыы түһэн баран онус оҕобун дьэ оҥоруом. Онуоха сааһыра барбыт хотун ама көрүҥнээх кумааҕыларын дьаарыстыы олорбут Өлөөнө Уйбаановна өс саҕа буолан олорон. Бырылыыра бырылыыр ини, бырылаабата тугу да сиэбитин иһин бырылыах быһыыта суох дии диэн баран сүр тыастаахтык үктэнэн хостон тахсан барбыта. Онуоха баар эрэ эр дьоннор тугу-тугу этэрий дэспиттии бэйэ-бэйэлэрин көрсүбүттэрэ. Онуоха Өлөөнө Уйбаанабына кэргэнин кытта биир дойдулаах Дороппуун Сүөдэрэбис «Оо, убайбыт Баһылай бүтээхтээбит эбит» диэн түмүктүүр тылы ыһыктыбыта. Уопсай үлэҕэ-хамнаска төрүөххэ-ууска хоһулуйар кэмнэргэ ынаҕы буоһатыыга специалистар, боломуочунайдар саас аайы учаастактарга, фермаларга сыбыытыыр буолаллара. Биир оннук компания биһиги хас да буолан сылдьыбыппыт. Эмиэ хаһан да ыарахан кыстыктардаах кыстыктартан биирдэстэрэ этэ. Учаастак сэбиэдиссэйэҕэ сүөл иҥмитэ сирэйиттэн көстөр. Аҕам саастаах управляющай оҕонньорго киирэн муус устар ортотугар дылы биэс сүүсчэ ынахтан биэс эрэ саптарыллыбытын Ону ситиһиннэрэргэ суһал дьаһалы ылалларыгар оройуон управлениетын зоотехника Баһылай Постников оҕонньору ууга тыаҕа киллэрбитэ. Хаалыыны ситиһиннэрэргэ уталыппакка ынахтарга, оҕустарга станок оҥорон саптарыыны түргэтэтэргэ дьаһайбытыгар управляющай Дьэ үлүгэрдээх да дьоҥҥут доҕор ол аата күүһүлээһин миэтэдинэн буоһаттара сатыыр буоллаххыт дии. Күүһүлээһинтэн оҕо да Ньирэй да үөскээбэтин учуонай зоотехник буолуохха диэри хайда өйдөөбөтөх бэйэҕиний диэн баран оҕонньорбут барыбытын сымнаҕас бэйэтэ кэлэйбиттии батарыта көрүтэлээтэ. Нөҥүө күнүгэр өссө биир нэһилиэк олус ырыганнаабыт сүөһүлээх ферматын хотонугар киирбиппит. Зоотехник Баһылай ферма старсайа ыанньыксыты ыҥырбыта уонна Анна Ивановна субуокка айан фермаҕар биир да ынаҕы саптарбатаххыт тиэһитэ хайдаҕый диэн баран ыйытардыы көрөн баран турбута. Бэйи бу эһиги хайдах буолбут дьоҥҥутуй? Сапсыы таптаһыы диэн тоттор уонна эмистэр дьарыктара буолбатаҕа дуо? Бу айылаах нэһиилэ иэҕэһэн турар сүөһүлэр онон эрэ дьарыктаныы суохтарын өйдөөбөккүт дьэ сүрдээх. Командировкабыт бүтэһик күнүгэр Хачаҕалаах ферматын биир уопсайыгар киирбиппит биир саас ортолоох аҥардас ыанньыксыт оҕотун эмиийдии олороруттан Баһылай Уйбаанабыспыт «Татыйаас, дорообо, сүөһүгүт аскыт хайдаҕый? Оттоох буолан үүккүт үчүгэйинэн Оройуоҥҥа биллэр, дьэ ол гынан баран ынаҕы саптарбакка олороҕут дии, ити хайдаҕый? Ынах элбэх, оннооҕор соҕотох бэйэм саптарбатаҕым сылтан орто диэн чаҕылыннарбыта. Баһылайбыт аһары бэрдэрэн күлсэ олорор дьону уоскутан атыны кэпсэх кэпсэппэхтээбит онтон эмиэ Татыйааска кэлэн боччумура-боччумура бэйи Татыйаас эһиэхэ баҕас ынахтары саптарбалаатылар ини диэн баран эппиэт күүтэн өҥкөччү көрөн турбута. Эттим буолбат дуо, ынах элбэх, оннооҕор бэйэм диэн баран оҕотун өрө туппута. Бу, Лилиям биирин ааста, да көннөрүбүн, диэн элэктээбиттии хардарбыта. Агроном Уйбаан Аммосович ахтыы Уйбаан Аммосович диэн улахан агроном доҕордоох этим. Кини чахчы да оннук улахан агрономунан бэл правительство билинэн Саха Республикатын үтүөлээх агрономун бочуоттаах аатын иҥэрбиттэрэ. Оттон кинини кытта үлэлээбиттэр бодоруспуттар биһиги Уйбаан Аммосович баарын саҕана хайдах да дьылга буору булбут сиэмэ оҕурсуу, бурдук, хаппыыста, хортуоппуй буоллун барыта үрдүк буолбатаҕына орто үчүгэй үүнүүнү хайаан да биэрэрин тус бэйэбитинэн билбит-көрбүт дьоммут диэн кэпсииллэр. Оччолорго райком секретаря билиҥҥи Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Егорович Николаев биир улахан мунньахха биһиги оройуон Уйбаан Аммосович Ласточкин курдук икки агрономнаахпыт буоллар, үүнээйибитинэн бүтүн республика аатырыах этибит диэн турардаах. Уйбаан Аммосович кырдьык да бэйэтин үлэтигэр, идэтигэр киһи сөҕүөн курдук ураты бэриниилээҕэ. Сааскы ыһыыга, күһүҥҥү үүнээйи хомууругар күннэри-түүннэри массыынаҕа, тракторга утуйа-утуйа сылдьар буолара. Ол кэмҥэ көрдөххүнэ, омурда уолуор, хараҕа хойууруор дылы ырбыт дьүдэйбит буолара. Дьиэтигэр дэҥҥэ кэлэн барара. Үлэҕэ үлүһүйэн бэйэтэ этэринэн бириэмэтэ суох буолан өргө дылы кэргэннэммэтэҕэ. Онон сезоннаах үлэ саҕана үксүн отууга үлэһиттэри кытта хонор аас аһара күн-дьыл ардахтарын биллэҕинэ өссө ордук сатайан туран үлэтигэр хоһулайара. Кини 1956 сылтан биир да күнү көтүппэккэ Владимир Ленин сочинениетын үс туомугар күннэтэ бэлиэтэммитинэн күнү-дьылы сылыктаан хайдах күн-дьыл буоларын эндэппэккэ билэр үгэстэнэн испитэ. Уйбаан Аммосович оҕо эрдэҕиттэн кулгааҕа мөлтөх, тыла бэрдиргэс, былдьыры соҕус этэ. Онон ордук салайааччылар ити итэҕэһинэн киирэн киһи аахсыбат киһитэ диэн күлүү-элэк курдук сыһыаннаһаллар да үгүс этэ. Кэнники кини үлэлээн ааспыт бириэмэтигэр дьон билиҥҥи олоххо хабааттан салайааччы, специалист сиэрдээх да этиитин толорбот буолбут кэмнэрэ саҕаланан эрэрэ. Оттон Аммосович үүнээйигэ тоҕоостоох кэми мүччү туппат баҕаттан эппитин толотторор туһугар төһөлөөхтүк Директордар, управляющайдар, советтар председателлэрин, паркомнар секретардарын сирэйдэрин-харахтарын кэтэспитэ, көрдөспүтэ, эппитэ, этиспитэ буолуой? Бука элбэҕэ чахчы. Исидор Барахов аатынан сопхуос саамай элбэх бурдук ыһыылааҕын саҕана Ороһуга эмиэ 400 гектарга ньэчимиэн ыһыллара. Ол саҕана Николай Захаров ферма биригэдьииринэн үлэлиирэ. Киниэхэ да эмиэ улахан ыгааһыннаах кэм кэлэн турара. Сайылыктарга комбикорманы уонна тууһу тиэйтэрээри управляющайга хас да күн үҥэн-сүктэн биир самосвалы киэһэ көҥүллэтэн ыытаары ыскылааччытын кэтэһэн олороро. Ол бириэмэҕэ биригэдьиир Захаров көҥүллэппит эдэр шоферун илиититтэн туппутунан Уйбаан Аммосович айдааран киирбитэ. «Куока, бу уолуҥ миэхэ биир ириэскэ сиэмэни кустукка илдьэртэн аккаастанар. Бука диэн көҥүллээ, баара-суоҕа балтараа чаас буолуохпут. Икки сиэйэлкэ дьону кэлэн бурдугу тиэйээри кэтэһэн бэлэм олороллор» диэбитэ. Захаров «Мин эмиэ ыксаллаах наадабын толоттороору субаҕай көҥүллэттим, биэрбэппин. Эн сарсыарда далалаар, куруук эн эрэ эппитиҥ тойон буоллаҕай, олус дурнуойгунан өттөйүмэ» диэн буолта. Сааскы биир хонук бүтүн сылы аһатар, биир хонук хойутаабыт бурдук үүнүүтэ төһө бытаарарын билбэккин. Мин бурдукпун хайаан да бастаан илдьэҕин, эбэтэр икки трактор, түөрт киһи биир сменатааҕы хамнастарын эн төлүүгүн. Захаров ынахтара син биир ол уотурбаны бу түүн сиэхтэрэ суоҕа диэт суоппары аан диэки соспута. Миэхэ көҥүллэммит массыына, миигин кыайдаххына ылыам диэн баран Захаров Иван Аммосович уолугар түспүтэ. Балачча өр талкайдаан хардарыта миэнэ буолуохтаах дэһэн баран тиэритэ баттаспыттара. Ыһыы үлэтэ саҕаланыаҕыттан сынньаммакка сылдьар Иван Аммосович эрэйдээх аллараа буолбут, ол да буоллар эппитин кубулуппатаҕа. Захаров киһитин көрбүтэ киһитэ элэ сэниэтэ эстэн, кыайан утарыласпат да курдук буолбутун билбитэ уонна киһитин туруору тарпыта. Чэ-чэ, бу Уйбаан муҥнаах бурдугар бар нохоо диэн баран күлбүтэ уонна Уйбаанын аһынан кууһан ылбыта. Эрэйдээх сылайан эстээри гыммыккын бурдуккун тиэйтэрэн баран манна кэлээр уонна утуйа түһэн ылаар диэбитэ. Уҥуоҕа халыр босхо барбыт Уйбаан Аммосович киһитин сыллаан ылбыта. «Куока, Куока, эн маладьыаскын» диэн баран үөрүүтүттэн ытамньыйан ылбыта. Ол Уйбаан Аммосович биһигиттэн барыа икки сыл иннинээҕи саас этэ. Онтон кинини оройуон салалтата туура тутаннар, Үөдүкэйгэ ылбыттара да үүнээйини биһиэхэ Ласточкин курдук сонордоон дьулуһан үлэлиир киһибит да суох буолта, үүнээйибит да мэлийбитэ. Ол оннугар урут үүнээйинэн эстибит Үөдүгэй кини барда да оҕурсуута, бурдуута, хортуоппуйа, сиилэһэ бөҕө оройуоҥҥа үүнээйитинэн биллибитинэн барбыта. Уйбаан Амусович бэйэтин дьиэтин уһаайбатыгар улахан теплицалааҕа, луук уонна хортуоппуй ыһыылааҕа, олорун барытын сопхуоһун ыһыытын кэнниттэн олордоро, ыһара да, киниэнэ эрэ ыаллар оҕуруоттарыттан хортуоппуйдарыттан үрдүк үүнүүлээх буолара. Ол оҕурсуутун, луугун сайын устата быста да дьоҥҥо кыаммат, бэрт ырааҕынан да аймахтарыгар сөҕүмэр элбэхтик биэрэр, үллэрэр буолара. Манньатын бэл чэй да куттахтарына дэҥҥэ иһэр буолара. Биирдэ сайын оҕурсуу үүнэн биэрбэккэ ыраахтан ыалдьыт кэлбитигэр уолбар харчы туттаран баран рюкзак сүктэрэн оҕурсуутун ыыттын диэн ыыппытым. Аҕаҥ хармааныгар харчылаах да киһи эбит доҕоор, онон ороһуттан баран атыыластын диэн баран үүрэн ыыппыт этэ. Онтон киэһэлик Уйбааным куулу ортотунан оҕурсуу уонна 5-6 киилэ луук аҕалан биэрбит уонна паапаҕытыгар этээриҥ, байымсыйбакка эрэ сиэтин, бу муҥнаахтарга тото-хана сиэттин диэн баран тирк гынан хаалбыт этэ. Онтон биир күһүн хортуоппуй хостонон бүппүтүн кэннэ дьахталлар күннэрэ да дэнэр күҥҥэ киэһэлик телефонум өрө тырылыы түспүтэ. Сүрэҕэ суох атаһым, кэлэ сырыт эрэ бэҕэһээҥҥэ дылы хортуоппуй атыыласпакка олоро сатахтааҕыҥ. Икки холуурдаах кэл хортуоска бэрсиэм, элбэх ыамайгын тугунан тотороҕун диэбитэ. Дьиэтигэр тиийбитим дьиэтэ тиэргэнэ барыта хортуоппуй, күүлэтигэр куулламмыт хортуоппуй бөҕө, мас тыыга эмиэ куппут этэ. Дьэ көрөн кэбис, биһиги сирбитигэр, сирбитигэр сүрэх, сиэмэ баара тойон. Бу үүнүүбүн сууйуохпун чэйдэс уонна бу бытыылканы иһистэххинэ биир куул талыы хортуоппуйу биэрэбин диэт остуолуттан илиибиттэн сиэтэн остуолугар илиибиттэн сиэтэн олордубута. Биир бытыылканы оҕуруот аһын арааһын кытта өр гымматахпыт, киһим үлэлиир хаһаайыстыбатыгар эмиэ дьиэтигэр эргиччи үрдүк үүнүүнү ылбыттарыттан оҕолуу үөрбүт этэ, киһим сонно тута массыынатыгар таһааран биир куулу укпута. Онтон ыксаабыттан ыскаабыттан иккис бытыылкатын ылбыта уонна бу маны иһистэххинэ өссө биир эмиэ биэрэбин суох да суох аккаастыаҥ да мин эмиэ аккаас кэбис Уйбаан бырастыыгын холуочуйан хаалыам чэ оччоҕо мин эмиэ кэбис бырастыыгын хортуоппуйу биэрбэппин дии хаалта. Ол дьыл кыһыныгар хортуоппуйум умуһахпар үлүйэн эмиэ атаспар хортуоппуйда атыылаа диэн тахсыбытым. Кэбис бырастыы гын, билигин аны ол эн арыгы туруорбутуҥ да иһин биэрбэппин. Күһүн онно ол иккис бытыылканы иһиспитим буоллар өссө үс куулу биэрэрдээҕим. Ол биэрэр аҕарымым ааспыт диэн кыккыраччы аккаастаабыта. Уйбаан Амусович сороҕор олус киһи соһуйуон да, хомойуон да курдук судургутуйан ылара. Биирдэ оройуоҥҥа тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар райком секретара кэлбитигэр кабинетыгар киирбит, киһитэ бокуойа суох телефоҥҥа эппиэттии олорбут. Онтон бүтэн кэтэһэн олорор киһитин диэки көрбүтүгэр «Пээ-пээ, ити гынан эн идэҥ тугуй?» диэбит Амосович. Зоотехникпын, Омскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтун бүтэрбитим. Онуоха киһитэ сапсыйан кэпсэтэ. Оччо эйигин кытта кэпсэтэ да барар наадата суох эбит. Сир туһунан син биир тугу да билбэт киһи эбиккин диэт, кабинеттан тахсан барбыт. Тахса турбут, секретарь көрүдүөргэ батыһан тахсан, «Киир-киир, доҕор, кэпсэтиэх» диэбитин өссө сапсыйан кэбиспит уонна киирэн бара турбут. Ол секретара Уйбаан Аммосовиһы иккитэ ордеҥҥа түһэртэрэ сатаабыта табыллыбатаҕа. Партия райкомун бюротугар агроном табаарыс Ларшецкин ИАС сыллата туруктаах үүнүүнү ылар өр сылларга үлэлээбит кырдьаҕас уопуттаах агроном диэн партия обкомугар иккистээн ыытар. Онуоха аҕыйах хонон баран ол секретары обком бастакы секретары ыҥыртаран ылбыт уонна тоҕо эн дьаныһан туран Ласточкиҥҥа эрэ орден бэрдэрэ сатыыгын кини хаайыла сылдьыбытын билбэккин дуо диэбит. Ону кэлин секретарь билбитэ атын оройуоҥҥа үлэлии сылдьан биир айдааннаах баҕайы ыалга олорбут киэһэ Ласточкин үлэтиттэн кэлбит ойох эр охсуһа сылдьаллар эбит ону быыһаары гыммытыгар кэргэнниилэр тоҕо биһиги дьыалабытыгар орооһоҕун диэн тиэрэ баттаабыттар уонна Уйбаан үрдүгэр дьахтар саба олорон тыынын хаайаары гыммытыгар дьахтары кымаахтаабыт ону дьахтар буутун ытырда диэн хаайтарбыттар. Сайын үүнээйини көрүү-харайыы үгэнигэр кылаабынай агрономнара хаайыллыбыт, оччотооҕу хоһуланньа Хоһуланньаҥ тыа хаһаайыстыбатын министерствота кырдьаҕас кылаабынай агрономнарын дьыала ис хоһоонун биллэрэ ыыталлар. Представитель сайын куйаас буолан пиджагын кыбынан чараас кофтаны эрэ милиция начальнига киирбитигэр «Ол эн Лассачкын тугун буолан көмүскээҕин букатын да оҕоҥ саастыыта ээ» диэбит начальник тэбэнэттээхтик күлэ-күлэ. Онуоха представитель эмээхсин өһүргэнэн райкомҥа үҥсэр. Суһал райком бюротун ыҥыран республика үрдүнэн Совет депутатын социалистическай үлэ геройун үөхпүт диэн милиция начальнигар кытаанах быыгабар биэрэллэр уонна Ласточкины сонно тута босхолотоллор. Ону салгыы үҥсэннэр Ласточкин 5 ый күһэлэҥ үлэҕэ түбэһэ сылдьыбыта соһуллан хайа өлүөр дылы чиэһинэй үлэтигэр сыанабыл биэрбэккэ эрэйдээбиттэрэ. Уйбаан Амусович тапталыгар эмиэ табыллыбатаҕа. Бэйэтэ кэпсииринэн эдэригэр хаһан миигин кыргыттар туох үчүгэйбин көрөн таптыахтара диэн тулаайаҕа үөс тулаайаҕа үөскэппит сэнэниитинэн кыргыттарга чугаһаабатаҕа. Кыргыттар бэйэлэрэ чугаһыахтарын тир-тар курдуга дөйүҥҥүтэ олус көнтөрүк судургута сыһартаабатаҕа. Биир нуучча кыыһыгар хас да сыл иҥэриммит тапталын биир киэһэ кулууптан тахсан иһэрин көрсөн кууһа түһээт «Я тебя табыным табыно тюблю тюблю» диэт сыллаары гыммытыгар кыыһа соһуйан түөскэ кэппитэ хаарга олоро түспүт онтон хомойон тоҥуор дылы хаарга сытан тоҥон балыыһаҕа киирэн кулгааҕын бэргэппитин биирдэ кэпсээбиттээх. Онтон кэлин сайын ыһыахха фоторужьенан хаарыскаҕа түһэрэ турдаҕына биир учуутал кыыс кэлэн суумкатын сиртэн ылбыт уонна «Ваня, суумкаҕын мин тутуум эрэ, эн ол ат сүүрүүтүн дэлби түһэр» диэбит. Уонна күнү быһа батыһа сылдьыбыт кыыһа суумкатын биэрэ туран «Ваня, хаартыскан таҕыстаҕына бука диэн миэхэ аҕыйахта бэлэхтээр» диэбит. Уйбаан кыыһы миигин таптаан батыһар өссө «Ваня» диир диэн хаартысканы киниэхэ анаан бэрт элбэҕи оҥорбут уонна кэллэҕинэ биэриэм уонна иһиэхпит диэн биир советскай шампанскай ылан уурбут. Кыыһа кэлбэтэх, кини да илдьийбэтэх. Кыыһа биирдэ көрсөн ыйыппытын, дьиэбиттэн баран ылаар диэбитин кыыһа кэлбэтэх. Онон ол хаартыскатын уонна шампанскайын Алям кэллэҕинэ киниэхэ анаабыппын кимиэхэ да иһэрдибэппин диэн хара өлүөр дылы ууран сылдьыбыта. Бэл өс киирбэҕэр түбэһиннэрин кэргэннии эмиэ сылдьыбыттара. Уйбаан Амосович эдэриттэн элбэхтик хаартыскатын, ыстатыйатын бэчээттэтэр улууска биллэр селькор этэ. Кыһын бытархан тымныыга аатырбыт аатырбыт, элбэхтик кинини хаһыаттарга хайҕаабыт, хаһыакка суруйбут механизатора төрөөбүт күнүгэр ыҥырбыт. Бырааһынньык ыкса түүн бүппүт Уйбаан холуочуйан баран дьиэтигэр бараары оһоҕун оттоору ыксаабытын кэбис, сээкэйгэ түбэһиҥ аны кырбаныаҥ диэн дьиэтигэр ыыппатахтар уонна диваны тэнитэн онно сытыарбыттар. Онно кини Утуйбутун кэннэ биир огдообо дьахтары эмиэ тас таҥаһын таҥныбыт дьахтары бииргэ туппуттар. Сарсыарда уһуктубута дьахтары кытта хоонньоон сытар эбит. Дьахтар кууспутун араара турдаҕына дьиэлээх хаһаайын турбут уонна «Эҕэрдэлиибин, бэҕэһээ киэһэ кэргэннэнэбин диэбитиҥ, онон бастакы түүҥҥүт үчүгэйдик ааспытынан эҕэрдэлиибин» диэн буолбут дьахтар утарбатах. Уйбаан ол аата сөбүлэстэҕин бииргэ утуйбуппут да дьыала бүтэр диэн ол күн дьахтарын дьиэтигэр илдьэн кэргэннэнэр. Саллар сааһыгар дьахтар сылаанньытар, сымнатар истиҥ сыһыанын билбэтэх эрэйдээх дьол, дуоһуйуу диэн тугун дьэ билэн, дьахтары тугу гыммытынан биир сыл тутар, тугу тыыммытынан биир сыл тутар. Арай Аалятыгар уурбут шампанскайын эрэ иһэрдибэтэх этэ. Иһэр-аһыыр, уҥа-хаҥас сылдьар дьахтары кытта өр олорботоҕо, киэһэ үлэтиттэн кэллэҕинэ билэр-билбэт дьонун кытта аһыыра элбээбитин иһин арахсыбыта. Бэл оннук да түгэннэргэ Иван Амосович ол кэргэнэ буола сылдьыбыт дьахтары мөхпөтүн, тыыппатын ыаллара сөҕөн кэпсииллэрэ. Өссө сороҕор мин оччоҕо кэлиэҕим, онно дылы тарҕаһыҥ диэн баран дьиэтигэр хааллартыыр эбит. Онтон өр буолбатаҕа, кулгааҕын сыыһа-халты эмтээннэр тугу да истибэт таас дьүлэй буолбута, ону эмтэтэбин диэн ырааҕынан-чугаһынан сылдьан өрүттүбэккэ букатын да таптыыр, олоҕун бүтүннүүтүн анаабыт идэтиттэн агрономуттан уурайбыта. Ол үрдүнэн сайынын Ороһу, Нам, Үөдүгэй теплицаларыгар сылдьан үлэһиттэргэ аҥардастыы бэйэтэ үүнээйини хайдах көрөргө-харайга сүбэлиир, хатыы сылдьан таарыйа бааһыналар үүнүүлэрин көрө сылдьар буолара. Бааһыналарга сүөһү киирбитин көрдөҕүнэ хайаан да таһааран эрэ баран тэйэрэ. Өлөр сайыныгар биир киэһэ элэтэ эстэн биһиэхэ кэлэн чэйдээбитэ. Дьон уопсай баайга-дуолга букатын кыһаммат буолан иһэллэрэ сүрэ бэрт. Кыһын аайы Сүрэҕэлдьээн көрбөккө-харайбакка тыһыынчанан ынаҕы, сылгыны өлөрөллөр. Сайын аайы күрүөтэ бүтэйэ суох бааһынаҕа сир барахсан элэктээн тоҕо бурдук ыһан сүөһүгэ сиэтэллэр тэбистэрэллэрэ буолуой. Икки үрэх икки ардыгар атыыр бастаахха бурдук бөҕө үүммүт да эбит, ону ынах сылгы үлтү кэһэн хомуллубат оҥорон эрэллэр. Үөдүгэйдэргэ эппиппин харабыл баар буолуохтаах уонна хайыыр да кыахпыт суох дэһэллэр. Бөдөҥ астаах бурдугу буораппыттар, үөдүгэйдэр оҕурсуулара барыта сэбирдэххэ былдьаппыт, ыспыт лууктарын быһан баран хонтуораҕа сытыаран сытытан эрэллэр. Сиргэ итинник сыһыаннаах буолуу эстииттэн атыҥҥа тиэрдиэ суоҕа диэн сөҥ түһэн эппитэ. Агроном Уйбаан ити биһиэхэ тиһэх сырыыта этэ. Ыарыыта төбөтүгэр охсон онтон икки өттүнэн оҕустаран сотору өлбүтэ. Улууска үлэлээн сылдьыбыт кырдьаҕас агрономнартан бастакынан республика үтүөлээх агрономун бочуоттаах аатын ылыан ылбыт, дьиҥнээхтик сиргэ бэриниилээхтик үтүө суобастаахтык үлэлээн, сир быйаҥынан улуус бар дьонун аһаппыт-сиэппит Иван Амосович Ласточкины уутуйан оҥорторбут, ол да курдук быйаҥ бастыҥын бурдугу дуоһуйа үүннэрбит үҥкүүлүүр хонуута диэн бааһына ортотугар баар кылабыыһаҕа аймахтара, үлэлээбит хаһаайыстыбатын салайааччылара, специалистара бука бары мустан, Уйбааммыт барахсан күһүн аайы манна үүнэр быйаҥҥын тыыннааҕын курдук көрөн, үөрэ сыт диэн онно көмпүттэрэ.